Sou, léif Kolleegen a Kolleeginnen, ech géing Iech biede Plaz ze huelen. Voilà. Mir hunn haut hei als éischte Punkt vun eisem Ordre du jour d'Assermentatioun vun enger neier Kolleegin. Mir hu virun der grousser, huhu. Mir hu virun der grousser Vakanz dem Claudie Reyland Au revoir gesot. Mir hunn him Merci gesot fir säi laangjäregt Engagement hei um Niveau vun der Gemeng Lëtzebuerg. An haut soe mer hirer Remplaçante e ganz schéine Bonjour. Mir soen der Madame Ludmila Vanira Cande Giovanni Branca wëllkomm bei eis. Mee ier datt si wierklech hei Member vum Gemengerot gëtt, muss si awer fir d'éischt nach eropkommen an den Eed ofleeschten, ofleeën. Madame Branca, kommt Dir wannechgelift erop. Madame Branca, Dir hutt, Dir hutt akzeptéiert, d'Successioun vun der Madame Reyland ze iwwerhuelen. A fir datt Dir wierklech Member vun dësem Conseil communal gitt, liesen ech Iech elo de Serment vir, esou wéi en am Gesetz virgesinn ass. An ech géing Iech dann dono bieden, déi rechts Hand ze hiewen an ze soen, Je le jure. Ech liesen Iech also de Serment, esou wéi e virgesinn ass am Gesetz vum 13. Dezember 1988, an deen ass folgenden, Je jure d'observer la Constitution et les lois et de remplir mes fonctions avec intégrité, exactitude et impartialité. Dites je le jure. Domat ginn ech Iech Akt vun Ärer Prestation de serment a mir sinn allegueren ganz gespaant fir och Iech ze héieren. Dir hutt d'Wuert. Madame la bourgmestre, Mesdames et Messieurs les échevins, chers collègues du Conseil communal, chers concitoyens. C'est avec une profonde émotion et un immense sens des responsabilités que je prends la parole aujourd'hui pour m'adresser à vous en cette occasion solennelle de mon assermentation en tant que conseillère communale en remplacement de ma collègue Madame Claudie Ryland. Je tiens avant tout propos à exprimer mes remerciements sincères à Claudie pour son engagement et le travail accompli au service de notre commune. Merci Claudie. Tu as toujours été une voix forte dans la défense de l'égalité des chances, de la justice sociale, de la citoyenneté active et de l'environnement. C'est vraiment un honneur pour moi de continuer ton travail et je me forcerai de poursuivre ce chemin avec la même énergie et le même souci de l'intérêt général. Je remercie également le Parti des Grains pour la confiance accordée en me désignant candidate sur la liste en ville et en me soutenant. Je suis consciente de l'honneur que vous me faites, ainsi que la confiance que les électrices et les électeurs de notre commune m'ont accordée. Cette confiance m'oblige à travailler avec sérieux, intégrité et transparence requise dans le respect de nos engagements en tant qu'élus des Verts, dans l'intérêt général du service public. Ainsi, je porterai avec détermination les valeurs qui nous unissent et nous animent, telles que la protection du climat et de la biodiversité, car il est de notre devoir suprême de transmettre aux générations futures une planète vivable et un environnement sain. Une société où la justice sociale favorise une transition écologique qui ne laisse personne de côté et qu'elle soit une opportunité de progrès partagé. Promouvoir l'égalité des genres et des chances, la solidarité et l'ouverture, enfin de renforcer la cohésion sociale. Je sais que les défis auxquels nous faisons face, qu'ils soient climatiques, économiques ou sociaux, exigent du courage politique, mais aussi de l'écoute et du dialogue. C'est pour ça que je m'engage à travailler avec tous les groupes au sein de notre commune, dans un esprit constructif et respectueux, pour que nous puissions toujours trouver ensemble les meilleures solutions possibles. Mesdames et messieurs, permettez-moi de parler un peu de mon expérience et de mon parcours personnel et aussi de mes convictions politiques. On m'a souvent demandé, Ludmila, pourquoi fais-tu de la politique Ma réponse est toujours la suivante. Je suis mère divorcée de trois belles filles. Je ne suis pas luxembourgeoise. Encore J'habite au Luxembourg depuis 13 ans. Par conséquent, je me sens luxembourgeoise dans mon âme. En outre, en ma qualité de présidente d'une association de la diaspora, Guinendad SARL, j'ai vécu la problématique du logement, j'ai vécu la problématique scolaire avec mes enfants, le racisme, la stigmatisation et la discrimination. Et je reçois de nombreux signalements et des témoignages des difficultés de la part de personnes qui traversent des moments difficiles dans leur quotidien, tant familial, social que financier. Personnes qui vivent souvent dans des maisons déplorables à la limite de l'insalubrité. Beaucoup d'entre eux ont des enfants en bas âge. D'autres personnes dont le salaire ne dure pas jusqu'à la fin du mois. Souvent, ils doivent recourir à l'épicerie sociale pour joindre les deux bouts. Je suis sensible à tous ces problèmes et je porte une attention particulière aux réalités de nos quartiers et à la situation de nos concitoyens, celle que j'ai entendue avec attention durant la campagne et que je continue d'entendre encore aujourd'hui. Toutefois, la ville de Luxembourg reste une ville incroyable, multiculturelle, vivante, pleine de talents, pleine d'opportunités, mais malheureusement, il reste encore des voix qu'on n'entend pas assez, des liens à tisser, des barrières à faire tomber pour que tout le monde puisse profiter des innombrables opportunités de réussite offertes par notre ville. Certes, je reconnais les efforts déployés par la ville de Luxembourg au fil des années, mais malheureusement, certains problèmes persistent encore. Par conséquent, il va falloir continuer davantage à faire des efforts pour le bien-être et le bien-vivre de tous. Chers collègues du Conseil communal, en m'appuyant sur mes valeurs fortes, sur mon expérience du monde associatif, des médias et de la vie des quartiers, je m'engage solennellement à travailler en étroite collaboration avec l'administration communale et mes collègues élus. L'esprit d'équipe, la communication et la recherche du consensus seront au centre de mon action afin d'assurer un travail cohérent et efficace. Je m'engage à être un pont entre la ville du Luxembourg et vous, les citoyens, pour construire un avenir plus fort pour la ville du Luxembourg. Je suis impatiente de relever ces défis à vos côtés et je suis convaincue qu'ensemble, nous saurons faire preuve des engagements nécessaires pour faire de la ville du Luxembourg un lieu où il fait bon vivre ensemble et travailler, et surtout une ville d'inclusion et de solidarité. Le Luxembourg mérite une politique proche des gens, une politique qui donne envie d'y vivre et de croire en elle. Pour terminer, je tiens à remercier ma famille, ma mère Tomango, mes filles Alicia, Ciara et Aliara, mes proches et toutes celles et ceux qui m'ont soutenu tout au long de ce chemin. Mais surtout, je vous remercie chaleureusement les citoyens et les citoyennes qui ont voté pour moi. C'est pour eux, avec eux, que je m'engage en toute humilité dès aujourd'hui à donner de mon mieux. Je vous remercie pour votre aimable attention. Filmos, merci. Chère Ludmilla, je peux vous assurer que nous avons écouté vos paroles vraiment sincères et engagées et je suis sûre qu'ensemble, exactement dans le sens que vous venez de décrire, que nous allons œuvrer pour trouver encore de meilleures solutions pour que tout le monde, tous ceux qui vivent et qui travaillent ici à Luxembourg, se sentent bien et aient une vie la meilleure possible pour eux et leur famille. Soyez la bienvenue. Voilà. Après ces moments d'émotion, après ces moments d'émotion, je dois déclarer la séance non publique. Mais vous pouvez, vous pouvez euh, encore euh, vous voir dehors ou en bas. La, la maison est à vous. mer nees all do? Jo. Da géinge mer, da géinge mer direkt ufänke mat de Froe vun de Conseilleren un de Schäfferot. An do ass eng éischt Fro vun dem Här Wagener iwwert de Registre national des logements abordables an och de RENLA. Jo, merci villmools, Madame Buergermeeschter. Ech hu meng Fro eraginn, nodeems d'Madame Buergermeeschter an engem Interview vum Lëtzebuerger Land, dat war am August, sech opposéiert huet, engersäits wëlle beim RENLA nach matzemaachen an zweetens zemools och beim Registre national des bâtisses. Et ass selbstverständlech der Buergermeeschtesch hiert gutt Recht, eng Meenung zu deene Projeten ze hunn. Quitte datt et natierlech och erstaunlech ass, étant donné, datt awer och d'Madame Buergermeeschtesch sech géint Projeten ausschwätzt, déi vun hirer eegener Majoritéit an der Chamber gedroe ginn. Mee dat ass à la limite zweetrangeg. Mir als Lénk sinn awer der Meenung, datt dës Positioun net onbedéngt an déi richteg Richtung geet a mir wollten dowéinter Erklärungen hei am Gemengerot dozou hunn. An ech mengen, mir sinn net déi eenzeg, déi dat gäre wéilten. Mir wëssen, also zum Registre des bâtisses, mir wëssen, datt mer e Problem hunn an der Stad vu Wunnengen, vu Wunnengen, déi jorelaang, fir net ze soe joerzéngtelaang eidel stinn, an dat an engem Kontext vu gréisserer Logementskris. Dohier och déi Diskussioun, déi mir als Lénk och ëmmer gefouert hunn, fir Logementer, déi aus net erklärleche Grënn eidel gelooss ginn, staark ze taxéieren, fir d'Proprietären dovunner eben ofzehalen, des Wunnengen eidel ze loossen. Et goufe Versich, och hei an der Stad, fir Relevé ze maachen. Déi si gescheitert, wéi mer wëssen, leider. Et ginn och vill Ursaachen, firwat et an der Stad schwéier ass, genau ze wëssen, wéi Logementer occupéiert sinn. Et fänkt domadder un, datt mer kee Cadastre vertical hunn fir Wunnengen, déi virun 88 gebaut goufen. Et huet och domadden ze dinn, datt nach bis 2022 huet ee quasi keng Preuve missen uginn, fir sech hei iergendwou an der Stad ze domiciliéieren. Dann hu mer och deen anere Problem, datt d'Stad net beim SIGI matmécht. Dofir ass et ëmsou méi interessant, datt d'Initiativ, endlech vun der Regierung kënnt, respektiv souguer vun der viregter Regierung koum, fir wéinstens dee Registre opzebauen. Ee vun den Haaptargumenter dann, wann ech richteg verstanen hunn, mee ech kann dann korrigéiert ginn, vun der Madame Buergermeeschter, vun der Madame Buergermeeschter war u sech, huet doranner bestanen, fir ze soen, datt et eng Herkulesaarbecht wier, fir all déi Wunnengen, och deene Wunnengen eng national Nummer ze ginn. D'Gemeng misst dann quasi bei all Haushalt schelle goen. fir dat ze kontrolléieren. D'Fro ass awer déi, dass justement, deemno wéi esou e Registre national des bâtisses, deemno wéi wéi och d'Gesetzgebung jo och ausgesäit, et der Stad kéint zu Hëllef sprangen, fir méi prezis Relevéen ze hunn, also der Stad oder aner Gemengen d'ailleurs och, fir vun den Domiciliatiounen. Mir mengen, datt amplaz een ze soen, dat wier eng onméiglech Herkulesaarbecht, kéint ee jo och dofir suergen, datt Modalitéite virgesi ginn, fir de Gemengen ënnert d'Äerm ze gräifen, well soss bleiwe mer do stoen, wou mer sinn. An dat ka jo natierlech och keng Léisung sinn. D'Definitioun vun enger eideler Wunneng kéint jo och national festgehale ginn. Wat mir och manner verstinn, dat ass och déi Retizenz vun der Stad, fir beim Registre des logements abordables matzemaachen. Mir sinn an enger nationaler Wunnengsnout, wou d'Stad Lëtzebuerg dozou bäi ka bäidroen, fir déi ze léisen. A mir mengen och net, datt et richteg ass, fir ëmmer erëm mat der Autonomie communale, dat ass esou e magescht Wuert, ze kommen, fir ze soen, mir wëllen eis eege Regele festleeën. Mee dofir hätt ech dann eng Partie Froen. Fir d'éischt emol och entspriechend d'Aussoe vun der Madame Buergermeeschter, der Meenung och vum Schäfferot a vun dëser Majoritéit. Ass dës Positioun och innerhalb vum Syvicol och scho verdeedegt ginn, well doriwwer gëtt jo och geschwat am Syvicol? Huet dann de Schäfferot och Propose fir justement dofir ze suergen, datt d'Gesetzgebung der Stad kéint hëllefen, fir festzestellen, wat fir eng Wunnengen bewunnt sinn oder net? A wa mer dann eben net esou eng Regelung hätten, dat wësse mer jo nach net, wat gedenkt de Schäfferot dann z'ënnerhuelen, fir op eege Fauscht festzestellen, wat fir eng Wunnengen net bewunnt sinn an deemno wéi dann och eng eng defteg Taxatioun anzeféieren, well dorëms geet et jo um Enn, fir datt Wunnengen erëm kënne behaust ginn. Ech soen Iech Merci fir d'Nolauschteren. Merci, Här Wagner. Dir kënnt Iech net virstellen, wéi frou ech sënn, datt Der déi Fro gestallt hutt, well et mer effektiv d'Méiglechkeet gëtt, fir op eng Rei Saachen zréckzekommen, déi bestëmmt mat guddem Wëssen a Gewësse vun engem Journalist geschriwwe gi sënn. Ech muss hei dozou soen, ech hunn nëmme mat engem, et huet nëmmen ee Journalist mech och gefrot heiriwwer. Et sinn anerer, déi hunn driwwer geschriwwen, mee et huet nëmmen ee mech, et huet nëmmen ee mech iwwer Telefon, iwwer Telefon hu mer effektiv am Mëtt vun August e bësse geschwat. An datt dann do Saache vläicht net esou verstan gi sënn, wéi se op alle Fall gesot a gemengt waren, dat gëtt mer elo hei d'Geleeënheet, dorop zréckzekommen. Huele mer vläicht dat Einfachst, de RENLA. De RENLA, dee gëtt et. De RENLA gëtt et a mir schaffe mat deem. Dofir, Dir hutt gesot, ech wier do dergéint. Nee, nee, mir hunn, mir schaffen dermat. All eis, all eis Logements abordables, dat sinn also déi Logementer, déi ee fréier genannt huet Logements sociaux, lafen, wa se elo fräi ginn, wa se fräi ginn, lafen iwwert de RENLA. Also, fir dat do emol ganz kloer ze soen. Ech hunn och, mengen ech, dat Wuert, also Autonomie communale ass ganz einfach, da mer elo op de Registre, ech schwätze mol fir d'éischt vum Registre communal des logements et habitations, ze kommen. Et gëtt kee Registre national, ouni datt et Registre communale ginn, well de Registre national ka sech nëmmen opbauen op d'Registres communaux. A wat ech an deem Artikel gesot hunn, ass drop hinzeweisen, wéi vill effektiv Schwieregkeeten et ginn, an ech mengen, do ass d'Regierung sech déi jëtzeg an déi viregt, an déi viregt jo ganz bewosst, wéi schwiereg et ass, déi Termen ze fannen, fir dat ze erreechen, wat ee wëllt erreechen. Well mir wëllen och, mir wëllen och, an ech menge mir wäerten dat och kréien, ech schwätze elo mol fir d'éischt vum Registre communal des logements et habitations, well, wéi gesot, ouni Registre communal gëtt et kee Registre national, An ech hunn an deem Artikel, oder net am Artikel, ech hunn am Gespréich effektiv drop higewisen, wat déi Schwierigkeeten op eng Rei, mol nach nëmmen op eng Rei vun deene Schwierigkeeten, ech ginn awer gären op se zréck, dofir si richteg frou, fir dat kënnen ze maachen. Wéi gesot, déi viregt Regierung an dës Regierung wëssen, datt deen Text, deen de Moment virläit, datt deen esou net kann, esou kann net kann ëmgesat ginn. Mir hunn den Avis vum Conseil d'État virleien, do sinn dräi Opposition-formellen dran. Mir hunn, mir hunn den Avis vun dem Syvicol, mir hunn den Avis vum Syvicol, deen, effektiv och extrem kloer ass, ech brauch nëmmen e puer, e puer Wierder Iech dofir ze soen, e seet gewëss, d'Idee vun engem Registre communal an dono national, well deen ee baut jo op déi aner op, dat kann een, dat kann ee verstoen an novollzéien, mee il constate cependant que le projet de loi sous revue est très déséquilibré, très déséquilibré, well firwat, an dat ass effektiv en Haaptkritikpunkt vun dem Syvicol, mä net nëmme vum Syvicol, dat ass einfach Fakt, d'ganz Responsabilitéit, Hei, et wier effektiv gutt, wann een d'Dier géing awer zoumaachen, d'ganz Responsabilitéit, fir esou e Registre communal opzestellen, déi géing beim Buergermeeschter leien, net nëmme fir dës Gemeng, mee fir all d'Gemengen. An herno wieren awer, herno géing awer Wann da géinge Sanktiounen an Indemnitéiten erfalen, déi géingen dann awer vum Stat agezu ginn. De Syvicol mécht, mee ech maachen Iech elo net, ech maachen Iech net den Affront, Iech de ganzen Avis virzeliesen, mee e weist eng ganz Rei Punkten op, déi ebe wierklech esou net kënnen zréckbehale ginn. Dat heescht awer net, an dat wëll ech ganz kloer soen, dat heescht awer net, datt ee weider muss un där Idee schaffen. Well ebe vill Saachen, vill Saachen, déi bis elo net kloer sënn an déi musse kloer gemaach ginn, ass éischtens ze definéieren, wat ass d'Definitioun vun engem Logement, dee fräi ass, deen net bewunnt ass? Wéini ass e Logement net bewunnt? Ween kann dat feststellen? Kann een do op, kann een do op d'Rechnunge vun, vum Elektrizitéit zrëckgräifen? Ech mengen, wann dat esou eppes géing proposéiert ginn, da kriich mer, da kéim nach eng Opposition formelle. Kann een op Waasserrechnungen, jee, ech wëll nëmme soen, einfach emol ze definéieren, wéini ass eng Wunneng fräi, dat. Déi Definitioun an déi, an dat muss national sinn, do kann net all Gemeng dat maachen, dat muss eng national Definitioun ginn, a wou een all déi verschidde Méiglechkeeten an iwwerleet. Mir haten eng ganz interessant Diskussioun, an jiddwereen, dee e bëssen Zäit huet, dee ka sech dat noliesen, mir haten den siwenten Oktober 22 hate mer an der Chamber eng Diskussioun iwwert déi Propositioun, déi eben um Dësch louch, an do sinn déi do Saachen allegueren opgeworf ginn. Éischtens, wéi gesot, wat ass eng, wéini ass e Logement net, net bewunnt? An zweetens, och ganz wichteg, Wat, wéi, wat kann ee qualifizéieren als Logement? Wéini kann ee vun engem Logement schwätzen? An net méi spéit wéi dës Woch, Här Wagner, mir allenzwee waren an där Kommissioun, hu mer jo vum Observatoire de l'habitat eng extrem interessant Duerleeung krut, an deen drop hiweist, datt eben déi nei Forme vu Wunneng, dat heescht Co-Living, an Dir wësst, wéi vill mir där kaaft hunn am Kader vun eise VEFA-Projeten, wéini kann ee soen, dat do ass eng Wunneng, ass an enger Co-Living, wou 10 Chambres meublées, also Zëmmere sënn, ass do all Zëmmer eng Wunneng oder ass dat Ganzt eng Wunneng? Ech soe lo mol nëmmen déi einfachst Saachen, fir ze weisen, wéi schwéier et ass. An da kommen ech op, an da kommen ech op d'Situatioun vun der Stad Lëtzebuerg. A fir Iech ze weisen, wéi guddes Wëlle mir sënn, fir selwer eng Kéier, ech schwätzen ëmmer némmen elo mol vum Registre communal, well dat eben einfach d'Conditio sine qua non ass fir de Registre national, zënter 2014, ech War du hei? Zënter 2014 ginn all Bautegeneemegungen, déi erausginn, ginn digital opgeholl. Dat heescht, vun 2014 un si se all, gi se all digital opgeholl. Mir hunn och elo dëst Joer, am Fréijoer dëst Joer hu mer nach eng ganz neien, hu mer en neien, eng, eng, en Instrument ginn, deen ebe fir de Répertoriage, eben och fir den Archivage vun all deem, wat virdrun, vun all deenen Autorisatiounen, déi virdrun a vu virun 2014, kënnt Der Iech virstellen, dat sinn der vill, fir, fir dat opzehuelen. Dat ass, dat ass dat, wat een nennt eng Herkulesaarbecht, eng, nach de Moien huet ee vun eise Beamte gesot, eng Monsteraarbecht, mee déi iergend eng Kéier muss gemaach ginn an déi wäert och gemaach ginn. Mee do muss ee virdrun all déi Definitioune kloer hunn, vun deenen ech nach virdrun geschwat hunn. Well mir sinn eng Stad, dat brauch ech kengem ze soen, eng Stad, déi et schonn am Mëttelalter ginn ass, zwar nëmmen op enger klenger Op enger klenger Parzell, mee dat heescht, do sinn Haiser, wou iwwerhaapt keng Pläng wierklech esou an där Form sënn, wéi ee mengt, datt ee se misst hunn, wann net iergendwéi an entretemps do Renovatiounsaarbechte gemaach gi sënn oder esou. Mee wa wierklech dee Registre communal esou misst ausgeschafft ginn, wéi en am Fong, wéi e misst sënn, wann een e komplett gär hätt, misst een och déi Haiser, an déi missten dann also allegueren opgeholl ginn. Ech stellen dat net a Fro, ech wëll nëmmen drop hiweisen, an dat ass dat, wat ech versicht hunn ze soen, wéi eng enorm Aarbecht dat do ass. Mee déi gëtt, déi gëtt gemaach, mir sinn drop, mir sinn drop preparéiert. Mee da komme mer awer elo zu der Wichtegkeet, fir awer ze wëssen, Wou sinn da Logementer, déi net occupéiert sinn? An dat ass schonn 22 ugeschwat ginn vun engem Minister vun där deemoleger Regierung, deen, nodeems dat alles beschwat ginn ass, sech bewosst war, wéi komplizéiert et, wéi villschichteg et wier, ier een dat do hätt, dat Instrument hätt. An deen huet dee Moment proposéiert, am Fong d'Preuve, d'Preuve ëmzedréien, datt net misst d'Gemengen eng Preuve bréngen, datt eppes net occupéiert ass, mee datt ëmgekéiert de Proprietär misst d'Preuve bréngen, datt et occupéiert ass. Pardon, an net méi spéit wéi an där Reunioun, wou mer ware virun e puer Deeg, kënnt Iech erënneren, hunn ech dee Moment gesot, wéi den Observatoire de l'hôpital do, de l'habitat do war, Ween huet all d'Donnéeën, ween Proprietär vu wat ass? Dat ass de Stat. Dat ass den Enregistrement, dee weess, ween wou wat huet. An dat ass, dat sinn och d'Finanzen, déi wëssen, wat all Proprietär erakritt fir dat, wat en huet. Kënnt een se net, an déi Saache sinn do, déi Saache sinn do. Natierlech stelle sech dann all déi Froen, déi sech och scho gestallt hu bei deem Gesetz, wat 22 dohinner war, Ween huet oder wéi wäit dierf een an déi Saachen erakucken? Ween dierf erakucken? Mee wann ee kënnt do erakucken, da kënnt een, wann ech elo soe relativ schnell, schnell geet an engem Rechtsstaat net vill, mee da kënnt een, hätt een eng Basis fir festzestellen. An dann als Ofschloss, an do do war eng konkret Propositioun vun engem Minister, deen haut zwar elo net méi do an der Regierung ass, mee deen huet do eppes ganz Konkretes proposéiert gehat, et wier op d'mannst der Méi wäert, datt ee mol nees dat eng Kéier géing kucken, well do kënnt ee méi schnell eppes maachen, well ier een dat anert huet, wat ee muss eng Kéier kréien, Dat wäert awer nach eng Zäit daueren, egal wat deen een oder deen aneren decidéiert, well fir dat do alles esou opzehuelen, dat, dat brauch einfach Zäit. Ech kommen awer elo als Ofschloss, Wann een enger Gemeng kee Reproche ka maachen, datt se wollt, datt se wollt esou e Regëster opstellen, dann ass et der Gemeng Lëtzebuerg. Well d'Stad Lëtzebuerg huet 2008, nodeem de Pacte Logement 01 ugeholl ginn ass a wou d'Gemengen d'Méiglechkeet kruten, fir eben esou e Register opzestellen, war, mengen ech, déi éischt Gemeng, déi dat gemaacht huet, wou hei de Gemengerot dem Schäfferot en Optrag ginn huet, fir dann eppes fir all d'Proprietären unzeschreiwen an ze soen, se misste soen, wat se hunn, wou se hunn, wéi grouss an esou. Ech maachen et kuerz, dat ass ugefecht ginn an dat ass alles, krute mer 2011 an dem, krute mer 2011, ass alles annuléiert gi vun der Cour administrative, dat heescht net nëmmen éischten, den éischten Niveau, mee de vun der Cour administrative, well gesot ginn ass, an dat mussen déi, déi elo awer dodru schaffen, fir dat ze maachen, déi mussen dat gutt noliesen, an ech hu se och schonn dorop opmierksam gemaach, mir kruten do an deem Arrêt, do steet eppes, dat muss ee sech mol gutt zu Häerz huelen, do steet, ass dem Gemeng, ass dem Schäfferot virgeworf ginn, datt de Gemengerot him net den Optra, him net den Optrag ginn hätt, fir d'Leit ze froen, ob dann effektiv an hirer Wunneng och Wunnenge wieren oder aner. Do, do steet an deem, an deem Jugement vun der Cour administrative, datt de Gemengerot, il n'aurait d'ailleurs pas eu le pouvoir, en tout cas en sanctionnant la non-réponse à de telles questions de sanctions pénales, sous peine de violer le principe de l'interdiction d'obliger une personne de s'auto-incriminer. Voilà. Dat heescht, déi Efforten, déi d'Stad Lëtzebuerg schonn 2008 bis 2011 gemaacht huet, sinn zerschloe ginn. Bon, nichtsdestotrotz hätte mer allegueren, fanne mer allegueren, datt Wunnengen an engem Moment, wou mer Wunnenge brauchen, déi net occupéiert sinn an ouni, an ouni eng, eng, eng Explikatioun, Zum Beispill, et war, kann ech mech erënneren, och an enger, an engem aneren Artikel huet ee gesot, ech mengen, dat war ee vun de jonke Sozialisten, jo, mä et wier jo awer, d'Stad Lëtzebuerg selwer hätt zwëschent 8 an 10 Prozent vun hire Wunnenge géingen eidel stoen. Dat ass richteg, mee déi stinn net eidel, déi gi renovéiert. A bei engem, a bei engem, enger Zuel vun iwwer 800, jo dach, dach, ech kann Iech dat gär, also ech hunn alles, gleeft mer, a bei enger, bei enger Zuel vun iwwer 800 Wunnengen, iwwert déi mir musse suergen, ass et normal, datt zwëschent 8 an 10 Prozent all Joers versicht ginn ze renovéieren an natierlech dee Moment och net, natierlech net. bewunnt sënn. Dat nämmlecht wiere gutt, wa mer déi Zuelen och vum Stat hätten, mee vun der Stad Lëtzebuerg ass et op alle Fall. Als Konklusioun, Mir sinn hei, ech an de ganze Schäfferot, mir sinn hei, elo weess ech net, weem dat Freed mécht oder ween doriwwer traureg ass, mir sinn hei net op Konfrontatiounskurs mat kengem, au contraire, mir sinn hei op Kollaboratiounskurs an op Berodungskurs, fir wa méiglech Texter ze kréien, fir wa méiglech Texter ze kréien, déi, déi standfest sënn, déi standfest sënn, awer déi effektiv och deem Rechnung droen, wat do hannendrun als Aarbecht muss gemaach ginn, an deementspriechend dat och an Texter ëmzesetzen. Mir sinn op alle Fall do gewëllt, an net nëmme gewëllt, mir hunn och déi Rendez-vouse schonn, fir effektiv do ze kucken, fir e méiglechst gudden, awer och realisteschen, realisteschen Text ze maachen. Well wa mir e Registre communal vun eise Logementer hätten, dat heescht, wann ee géing wësse genau, haut gi jo nëmmen, haut ginn déi Leit, déi sech hei aschreiwe kommen, déi ginn op enger Adress ageschriwwen, esou wéi dat d'ailleurs och virgesinn ass, dat ass de Moment just dat virgesinn, Mee wann ee wéisst, datt zum Beispill, wa mer an enger Situatioun woren, wou eeler Leit an enger, mir hunn am Summer, wann et waarm ass an esou, wann ee wéisst, mä déi Leit, déi wunnen um drëtte Stack oder um zweete Stack oder um soss anzwuesch, wann een dat méi genau wësst, géinge verschidden Hëllefe méi einfach kënnte gemaach ginn. Dofir, mir schaffen drun, mir, mee et muss een, wéi gesot, de Realitéite Rechnung droen an, Komm mer versichen, en attendant datt een alles huet, vläicht scho Léisungen ze fannen, wou ee méi schnell kann detektéieren, wou Wunnengen eidel stinn a wa se dann ouni Ursaach eidel stinn oder fir déi falsch Ursaachen. Dofir nach eng Kéier Merci. An ech mengen, dat hei ass en Thema, dee wäert ons nach oft a laang beschäftegen an ech hoffen, mer schaffen alleguer an deem nämmlechte Sënn, fir richteg a gutt Léisungen, awer och durabel Léisungen ze fannen. Sou, entschëllegt villmools fir déi laang, mee ech mengen, et war der Méi wäert an et ass wierklech e ganz wichtege Sujet. Nächst Fro, déi vun der Madame Gaasch iwwer d'PFAS an d'TFA. Madame Gaasch. Jo, ech wollt just eppes froen. Ech wollt froen, firwat meng Fro net op net matgeholl ginn ass. Well déi net urgent ass a well ech och schonn, well ech jo scho gesot hunn, an dat hutt Der jo och gehéiert, datt den decidéiert ginn ass, datt vue an engem Moment, an engem Moment, wou een déi genau Chifferen net weess, Net elo, dach, jo, ma ech mengen, soss sidd der awer, soss sidd der ëmmer immens interesséiert, wa mer eppes soen ëffentlech. Dat hu mer gesot. Mir hunn, mir wäerten extrem, Dir wäert also gutt bedéngt ginn, mir wäerten extrem kloer a prezis soen, wat all déi Festivitéite kascht hunn, déi engersäits vum Stat, anersäits vun der Stad Lëtzebuerg a verschiddener zesumme gedro ginn. Do wäerte mer natierlech, wa mer déi genau Zuelen hunn a wann de genauen Opdeelung ass, wat déi eng a wat déi aner bezuelen, sidd Dir déi éischt hei, déi déi Zuele kritt. Mee dat si mer à ce stade, an dësem Moment, fënnf Deeg virdrun, kënne mer Iech net soen. An dofir huet, ass déi, déi Questioun guer net urgent. An ech hat virun enger Woch, mengen ech, dat kloer gesot. An dat ass an allen Zeitungen, komescherweis haten all d'Zeitungen hunn dat och Erëmgeholl a geschriwwen. Also am Lëtz. Voilà. Dat heescht, de Grond ass, dass Der just net wësst, dass Der d'Zuelen einfach net kennt. Se sinn definitiv a prezis à ce stade net ze soen, jo. Ok. Majo dann. Voilà. Madamm Gaasch. Merci fir d'Wuert. Jo, iwwert d'PFAS gëtt vill diskutéiert. Et handelt sech hei ëm Peri an Polyfluoralkyleen, dorënner och den TFA, den Acide trifluoracétique, sougenannten Éiwegkeetschemikalien. Si ginn notamment am Drénkwaasser fonnt. An wat speziell Suerge mécht, sinn do d'Effets d'accumulation, also datt se aus méi Sourcen an d'Ëmwelt oder och an de mënschleche Kierper kommen an deemno do méi Schued uriichten, wéi dat, wat an deenen eenzelne Grenzwäerter festgehalen ass. Dofir hei meng Froen, dat ass, Wat ass d'Konzentratioun vun de PFAS an den TFAen an dem Quellewaasser vun der Stad Lëtzebuerg? Wat ass d'Konzentratioun am Drénkwaasser? A wéi fern erlaabt den Traitement vum Waasser, fir d'PFAS aus dem Waasser erauszekréien? A sinn zousätzlech Mesuren, fir déi PFAS aus während dem Waassertraitement aus dem Drénkwaasser erauszekréien, virgesinn? Dann, a wéifern kucke mir, fir schonn ier d'PFAS an d'Quelle kommen oder an d'Waasser kommen, fir hir Verbreedung ze vermeiden, zum Beispill mat Alternativen zu Pestiziden, well jo an de Pestiziden oft PFAS dra sinn, Alternativen zum Single Use bei Evenementer, well jo am Single Use oft PFAS dra sinn, oder och wat zum Beispill d'Aarbechtskleeder vum Personal vun der Stad Lëtzebuerg ugeet, well jo a verschiddenen Aarbechtskleeder oder Kleeder generell och dës Chemikalien dra sinn. Et ginn do bestëmmt och nach aner Saachen, wou Der mat, dat géing mech alles interesséieren. An dann lescht Fro, Wéi eng Konditiounen imposéiere mir, wa mir Terraine verlounen oder verpachten, wou déi dann fir d'Agrikultur genotzt ginn? Wéi ginn dës Konditioune kontrolléiert a sinn do an deene leschte Joren Irregularitéiten opgefall? Wat waren do d'Konsequenten, Konsequenze, pardon, a wéi vill esou Verträg ginn et aktuell? Merci fir Är Äntwert. Merci, Madamm Beissel. Merci, Madamm Buergermeeschter. Merci, Madamm Gaasch. Komplizéiert Fro, breet gefächert. Dofir kritt Der och elo eng breet gefächert Äntwert, sou gutt wéi dat geet. Also, PFAS, 10.000 Elementer an de Kompositiounen. Dir hutt de komplizéierten Numm gesot, ech wäert dat net nach eng Kéier maachen. Grad esou wéi den TFA, deen Acide, déi Saier, déi ganz oft kënnt, wa Medikamenter degradéiert ginn an esou. Fir de Kollegen e bëssen ze soen, wat da PFAS ass, Dee sëtzt an der Production industrielle, dee sëtzt an de Kleeder, deen ass am Drénkwaasser, deen ass an Imperméable, deen ass alles an Antiadhésiv, deen ass an extrem vill Produkter, déi mir an eiser Konsumgesellschaft all Dag brauchen. Dofir ass en eng Famill vun 10.000 Elementer. Wat ass bis elo geschitt? Mir hunn eng Direktiv vun 2020 an mir hunn e Gesetz vun 2022. D'Direktiv vun deenen 10.000 hëlt der 20, déi identifizéiert sinn. Bei deenen 20, déi identiféiert sinn, hu se keng Limitte gemaach, mee si hu Parametere gemaach. Bei dem PFAS ass et an der Direktiv, an bon, d'Gesetz huet dat och geholl, vun null, wéi gesot, bis 350 hu mir hei zu Lëtzebuerg. Den FDA ass iwwerhaapt net an der Direktiv virgeholl, huet awer d'Lëtzebuerger Gesetzgebung ass virgeprescht an huet e Parameter fixéiert, eleng hei zu Lëtzebuerg vu 500 bis 1500 Nanogramm pro Liter. Also verhaalt Iech dat gutt. Dat si ganz kleng Wäerter, mee en ass also iwwerall. Wat maache mer elo? Mir hunn an eise Quellewaasser hu mer e PFAS dran, also an de Captagen, zwëschen 0 an 350. Bei deem, wat mer erausginn, well Dir wësst, mir hunn och Sebeswaasser, leie mer zwëschen 0 an 10, also extrem niddreg. Den FDA, deen ass net erfaasst. Do si mer amgaang ze kucken, well dee kann och net mat deene selwechte Mëttele behandelt ginn. Wat maache mer? Mer hunn elo ganz gutt News, well Dir wësst, mir hunn dräi Zorten an eise Pompelstatiounen an Traitementstatiounen, mir hunn dräi Zorten, wou mer d'Waasser botzen. Dat eent ass Aktivkuelfilter, dat anert ass ultraviolett Strahlen an dat drëtt ass Ozonéierung. Dat ass jo e speziell Gas, deen Der kennt, den Ozon, fir ze botzen. Lo ass et esou, dass an all eise Quellen, dat heescht Birelergronn, Glasbueren, Polvermillen, Koplescht, Millebaach, kënnt mer duerch aktiv Kuel bal d'Quasi-Totalitéit vun de PFAS erauskréien. Also do si mer ganz gutt. Dofir ass et zwëschen null an 10. An ech hunn lech gesot, mir hu am Gesetz, eleng ass 350, mir sinn also do ganz gutt opgestallt. Nach eng gutt News, Den Tübishaff, Wësst Der, do hu mer net nëmmen de Waassertuerm frësch gemaach, mir hu ganz déif Foragë gemaach. A glécklecherweis an deem Waasser, wat ganz déif ass, wou se gebuert hunn, ass kee PFAS dran. Do brauche mer dann och keen Traitementsanlagen hinzesetzen. Souwäit mol zu der, wat mer Captagen hunn. Är éischt Fro. Zweet Fro, Distributioun. Mir leien also ganz, ganz niddreg ënnert deem, wat iwwerhaapt als Parameteren ass. Wat maache mer nach? Mir hunn säit Jore mam Waasserservice zesumme mat der Chambre de l'Agriculture a mat der IPLA, dat ass de spezialiséierten Institut, an an och der ASTA hu mer Pilotprojete lafen. Dat heescht, mir hunn extra Maschinne kaf am Ausland, dat sinn, déi huelen d'Onkräut eraus op eng mechanesch Aart a Weis, dat ass u sech Kappmaschinnen, déi d'Onkräut eraushuelen, da brauche mer kee chemeschen Dünger an näischt méi op déi Terrainen ze man. An derzwëschent hu mer elo alternativ Kulture si mer amgaang unzeséien. Dat ass Hanf, déi kennt Der, a Miscanthus. Miscanthus ass interessant, well et si bestëmmte Gemengen, déi hunn elo scho Procédéë fonnt, dass een deen à la limite an de Cogénératiounszentralen als Hëtzmëttel ka gebrauchen, mee dat ass nach an der Saach vun der Planung. Dat geschitt. An d'Gemeng Lëtzebuerg ass u sech ganz streng mat deem, wat erlaabt ass an net erlaabt. Säit 2011 hu mir Reglement an der Stad Lëtzebuerg, dass keng Pestiziden a chemesch Dünger kënnen erlaabt ginn. A passt op, net nëmmen an de Schutzzone vum Waasser, mee op all den Terrainen, déi iergendwéi ënnert eise Houlette sinn. Mir hu mat deem System 459 Hektar hu mer schonn ënnert deene spezielle Regime, keng Pestiziden an esou weider, wou opgepasst gëtt, wat do gestreet gëtt, an et gëtt natierlech dauernd fir alternativ Dünger gekuckt, mee mat eisem trotzdem am Moment da verréckte Klima, dass et ze waarm ass an dann erëm ze vill Reen, a si mer amgaang ze kucken, wat fir eng alternativ Dünger iwwerhaapt do eppes bréngen. Dat emol fir Iech ze soen, wat mer alles maachen als alternativ, als supplémentaire Moossnamen vun niewent dem Traitement vum Waasser. Dann, ech hunn Iech gesot, déi PFAS, Sëtzt an den Textilien, dat heescht an de Kleeder, déi mer unhunn, an haaptsächlech an eisen Trenchcoaten ass et iwwerall, well et ass dee beschten, et ass dee beschten Material, wat et gëtt, fir ze impermeabiliséieren. An et ass anscheinend och dat Bescht, well et gëtt géint grouss Hëtzten. Et ass an all Läschscham vun eise Pompjeeën sëtzt PFAS dran a grousser Quantitéit, well dat extrem effikass ass. Dass, dat si sou Substanzen, déi hu schonn hir Proprietéiten. De Problem ass, dass ee se herno schwéier lass gëtt, well se sinn extrem mobil, soen all eis Servicer, an du muss se kënne fir d'éischt orten, iers de se dann traitéiere gëss. Lo ass et awer esou, dass an eisen, Dir wësst, eis Leit, déi fir eis schaffen, hunn Aarbechtskleeder an natierlech hu mer och e ganz Koup Uniformen. Do si mer elo och gutt opgestallt. Mir hu Certificaten, dass mer biologesche Coton gebrauchen. Mir hu Certificaten vun de belsche Firmaen, déi eis Kleeder liwweren, Certificaten, dass dat biologesche Coton ass, ouni PFAS. An déi aner wësse mer, dass mer eng, wësst Der, dass mer eng Fair Trade Gemeng sinn. An déi passen och terribel op, dass keng Substanz an iergendeppes ass, wat mer dann hei an de Kleeder vun der Gemeng Lëtzebuerg dran hunn, dass eis Leit do geschützt ginn. Dat anert, Single Use, säit 2011, Summer in the City, Multiplicity, wësst Der ganz genau, dass mer ugefaang hunn, alleguerten d'Associatiounen, déi u sech ënnert der Houlette vun der Gemeng Lëtzebuerg eppes organiséieren, ass Folgendes, D'Gemeng liwwert kee plastiks Geschir aus an och kee plastifizéierte Kartron, wat jo och eng Versioun ass vun deem, wat erausginn ass. Si kréie gesot, wann ech gift, utiliséiert kee Plastik. An op där aner Säit hu mer och säit 2011 eis Gobeleten, déi Der kennt, Eis Gobeleten aus haardem Plastik, recyclable, an do hu mer den Certificat vun den däitschen Hiersteller, déi dat iwwer d'Lëtzebuerger Filiale maachen, dass do kee PFAS dran ass. D'Gemeng Lëtzebuerg, wa se selwer Eventer mécht, benotzt nëmme Porzeläin, Faïence a Glas. Also mir sinn an där System vun dem PFAS, Geschir an Glieser si mer souwisou och eraus. Da kommen ech schonn zu Äre leschte Froen. Dat ass, Wat ass mat eise Mieter? Wat imposéiere mer, wa mer Lännereien, Fermage, Pachtverträg mat eise Pächter hunn? Déi lescht Verträg, déi lafen zwëschen elo, sinn 2019 ofgeschloss ginn an déi hunn normalerweis eng Liewensdauer vu fënnef Joer. Dat heescht 2019, 24, 25, dorëmmer also lafe se momentan d'Pachtverträg. Mir hunn der 138, mir hunn der 14 duerch Adjudication publique an de Rescht sinn de gré à gré. Mir sinn do ganz streng. An deene Kontrakter steet, si missten sech engagéieren, eng Exploitation durable ze garantéieren, dat heescht automatesch, dass se kee chemeschen Dünger a keng Pestiziden op deene Lännereie kënne verbreeden, déi mer hinnen dee Moment vermieten. Dat geet och. Mir hu just eng Persoun, ee Bauer, wou mer dann ebe Schwierigkeeten haten, dat hutt Der och spezifesch gefrot, mir hate jo och Diskussioun dodriwwer, dass ee Pächter, deen net wäit vun der Stad e ganz Koup Lännereien huet an wou se en och nach illegal sous-traitéiert huet, well en verbuede Saache gemaach, also wou en Saache verbuede kritt huet. An fir d'éischt, mir sinn u sech nach ganz flexibel. Normalerweis, wa mer iergendeppes constatéieren, eis Servicer, gëtt fir d'éischt mat de Leit geschwat a gesot, hei, stopp, Dir hutt Iech verflicht, Dir dierft dat do net maachen. A wa se dann Wiederholungstäter sinn, Récidivisten. A mir kréie se mat de gudde Wieder kréie mer se net gestoppt, an dat hate mer leider hei bei deem Bauer. Dann kënnt et ebe wéi et muss kommen. Mir hunn elo sämtlech Kontrakte mat deem Bauer résiliéiert. De Schäfferot huet eng Décisioun geholl de 14 Mäerz. De Préavis ass ugelaf, also mat engem Préa-, gekënnegt mat engem Préavis vu 6 Méint, well dat ass d'Gesetz vun der Pacht. A vun Ufank November un huet dee Mann keen Terrain méi vun der Stad Lëtzebuerg an der Miet, well en sech un näischt gehalen huet, well mir musse mam gudde Beispill virgoen, mir kënnen déi Saachen do net zouloossen. An dofir wësst Der, dass mer dee ganzen, mir maache mat deem PFAS, mir hunn all eis Servicer, déi hunn elo dat hei aviséiert a si kommen all zu deem Déngen, mir maachen de Maximum. Nach eng Kéier, mir leie radikal ënnert de Wäerter, déi iwwerhaapt zu Lëtzebuerg an europäesch erlaabt sinn, duerch de Fait, dass mer dee gudden Traitement hunn, duerch déi aktiv Kuelfilteren, déi eis de gréisst Deel vun allen Zorten Déiercher aus dem Waasser eraushuelen. Mat de Kleeder si mer streng, mat de Mieter si mer streng. Also Dir kënnt berouegt sinn, PFAS hu mer am A a mir maachen alles, fir dass do ni kann e mënschlechen oder en Environnementsschued kommen. Mir hunn och nach e Plang vun eisen Servicer, dass se Revalorisation écologique maache vun alleguerten den Terrainen, déi mer ënnert eiser Houlette hunn. Villmools Merci. Vill, villmools Merci. Ech mengen, jiddweree geet elo berouegt heem. Sou, mir kommen dann op eng Fro vun dem Här Boissante un den Här Galles. Här Boissante, fir d'Schoul um Kierchbierg. Jo, merci villmools fir d'Wuert. Effektiv, de 15 September war jo d'Rentrée vun all d'Schoulen um Territoire vun der Gemeng Lëtzebuerg. An eng vun deenen war déi nei Schoul um Kierchbierg. Déi Zäit, wou ech déi Fro erageschéckt hat, waren nach vill Froen, vill Onsécherheeten par rapport zu der Disponibilitéit vun den Infrastrukturen, vun de Miwwelen a vum allgemeng den noutwennegen Material, fir dass d'Schoul kann normal funktionéieren fir dësen kriteschen a wichtegen Datum vum 15 September. An an deem Kontext waren meng Froen déi folgendeg, War d'Schoul dann prett, fir d'Schüleren an d'Enseignanten an beschten Konditiounen, ouni Perturbatiounen vun den Coursenoflaf ze empfänken? Waren de Materiel an de Mobilier Wären déi disponibel a wären déi do installéiert, och fir den éischten Dag? A wann et net de Fall gewiescht wär, wéi gesäit dann d'Planifikatioun vun den Travauxen an? Am Allgemeng wollt ech nach just e klengen Punkt dozou setzen. Mir hunn do gemierkt, an dat waren och e Sujet, déi Dir erwähnt hunn an verschiddene City Breakfasten, et waren e puer, E puer Hicken, e puer Problemer par rapport zu de Waardelëschten an de Foyeren, par rapport zu Informatiounen, déi un, déi un d'El-, Här Boissante, nee, entschëllegt, entschëllegt, mir hunn eng Fro, mir hunn eng Fro vun enger vun Ärer Kollegin, déi genau dat freet. Dat war net par rapport zu dat, dat war esou am Allgemeng, dass d'Kommunikatioun vis-à-vis vun den Elteren, egal wat fir Problemer fir de Rentrée, deen e wichtege Punkt ass fir all eis Elteren och, dass mir kënnen eis kritesch kucken, eis Services schaffen ganz, ganz gutt, mee politesch misste mer och e bëssen esou eng Prioritéit dra setzen, fir dass d'Eltere mat Zäiten informéiert ginn. Merci villmools. Merci, Här Galles. Jo, merci, Madame Buergermeeschter. Merci, Här Boissante, fir dës Fro. Just fir Iech kuerz ze soen, also insgesamt d'Rentrée 2025, 26 ass ganz gutt verlaf. Mir waren mat der Madame Buergermeeschter zesummen op der Gare, fir d'Rentrée offiziell ze maachen. Mir hunn dat bewosst gemaach, well mer geduecht hunn, dass mer do och wierklech op där Plaz no der Décisioun vum Gemengerot vum leschte Joer, fir an der Schoulorganisatioun do déi zwee Gebaier zesummenzeféieren, och do en Zeeche wollte setzen. An dat war ganz, ganz staark a ganz schéin. Ech war an där Woch duerno einfach nach eng Kéier méi informell och op de Kierchbierg kucken. Also mir hunn déi Extensioun um Kierchbierg um Kierm opgemaach. Déi war och prett an deem Moment. Dat ass vill Aarbecht gewiescht. Mir hänken do och ëmmer vu vill Entreprisen of. Déi hunn oft nach laang geschafft an nach vill geschafft, fir dass et wierklech fir deen Dag prett war. Well vum Schäfferot hier war et ganz kloer, déi Extensioun muss deen Dag opgoen. Do gëtt et kee Plang B. An esou ass et och gaangen. An dat ass fir eis natierlech och ganz hëllefräich a berouegend, dass dat esou gaangen ass. Dat heescht, och de Mobilier an alles war do. Also ech hunn dat och gekuckt. Ech sinn duerch dat Gebai gaangen, ech hu mech da duerchféiere gelooss, och nach eng Kéier fir e Bléck drop ze werfen. An d'Chef de service, d'Rosa Estanqueiro, war och selwer den Dag vun der Rentrée op den Kierm kucken an huet mer dat och nach eng Kéier da bericht. Eng ganz kleng Saach, also et ginn nach e puer Travaux à finir, finaliser, déi hu se mer och gewisen. Dat ass zum Beispill de Réfectoire. Dir wësst, dass mer an deeër Extensioun do eng Cohabitatioun hunn, wat fir eis als Gemeng. ganz interessant ass, well mer natierlech dann déi Raim och de ganzen Dag iwwer kënnen notzen. E Refectoire fält zwar net do drënner, well e Refectoire gëtt net an der Cohabitatioun genotzt, mee do sinn zum Beispill zum Gank hin, net no baussen hin, mee si sou ronn Fënsteren dran, déi waren nach net installéiert. Dat sinn esou kleng Saachen an déi Servicer hunn eis och da versprach als Schäfferot, dass se déi doten Aarbechten dann esou séier wéi méiglech maachen, awer och dann net während der Zäit, wou d'Kanner do sinn, dat heescht entweder dann déi Deeg, wou am Gebai da manner lass ass oder an de Schoulvakanzen einfach. Voilà, genau. Also et ass eigentlech, ech wousst, ech weess awer, dass do ganz vill Drock war an ganz vill Erwaardungen, och Onsécherheeten an dass han um Enn eigentlech Gott sei Dank alles gutt verlaf an ech, jo, ech hunn gemengt ze spieren, dass se all zefridde si mat deem neie Gebai do. Merci villmools. Da komme mer op eng Fro vun der Madame Müller iwwer d'Sans-abrien. Madame Müller. Merci, Madame Buergermeeschter, fir d'Wuert. An der Nuecht vum aachten op den néngte September hate mer staark Onwiederen, déi zu Iwwerschwemmunge vun der Uelzecht gefouert hunn. Ënnert anerem zu Eech an am Pafendall a mat héije Materialschied op der Polvermillen. Op kuerzer Zäit si ganz héich Reemassen erofgefall, d'Experte schwätzen deelweis vun 149 Liter op de Meter Carré. Gott sei Dank ass kee Mënsch zu Schued komm, mee leider sinn héich Materialschied ze bekloen. Är Cellule de crise huet gutt fonctionnéiert an déi implizéiert Servicer hu ganz gutt geschafft. Ech soen all de Servicer Merci fir hire Professionellismus an dëser Situatioun. D'Situatioun, an där mir alleguerten iwwerrascht gi si vun der Heftegkeet vun dëse Reemassen. Ech géif Iech awer gären opmierksam maachen op déi Mënschen, déi bei dësem Wieder dobaussen op der Strooss liewen. An hei op ee ganz spezifesche Fall vun enger Fra, déi am Pafendall op der Strooss lieft an och an där Nuecht, also d'Nuecht vum aachten op den néngte September dobausse war. Mat Bléck op dës Situatioun, awer och op all déi aner Leit, déi op der Strooss liewen, géif ech gäre folgend Froe stellen, Kënnen d'sozial Acteure vum Terrain, mat deenen d'Gemeng Lëtzebuerg scho ganz gutt zesummeschafft an déi déi obdaachlos Mënsche kennen, mat an d'Cellule de crise agebonne ginn, fir d'Services de secours bei déi Mënschen ze féieren, wa si an Nout sinn? Gesäit d'Stad Lëtzebuerg eng Méiglechkeet, fir bei solche schwéieren Onwiederen eng provisoresch Ënnerkonft fir dës Mënschen zur Verfügung ze stellen, zum Beispill eng Sportshal? Ginn Är Partenairen an dësem Beräich direkt iwwert esou Meteoskonditiounen informéiert, wéi mir se an der Nuecht vum 8 op den 9 September erlieft hunn? A meng lescht Fro, Duerch de Klimachangement sinn esou Wiederphänomener ëmmer méi heefeg festzestellen. Ginn d'Mënschen, déi op der Strooss liewen, an d'Protektiounspläng fir d'Residenten ze schützen vun der Stad Lëtzebuerg mat agebonnen? Soen Iech Merci. Merci, Madame Cahen. Jo, villmools Merci. Merci, Madame Müller, fir déi ganz pertinent Fro. An ech géing dann och direkt mech zum Sproochrouer vun de Servicer maachen, fir Iech Merci ze soe fir d'Luef. Ech kann dat och nëmmen esou ënnersträichen, wéi Dir et och gesot hutt. Dat funktionéiert wierklech ganz gutt hei an der Stad Lëtzebuerg. D'Servicer, déi sinn am Fong interconnectéiert. Souguer wann een emol net an der Cellule de crise dobäi ass, du weess d'Cellule de crise awer genau, wéi se u jiddweree kënnt, wéi se och zum Beispill un d'Streetworker kënnt. Mee et ass awer eng pertinent Remarque, wou mer och wäerten driwwer nodenken, ob et net awer pertinent ass, fir d'Direction des Affaires sociales do méi mat anzebannen. Mee wéi gesot, si sinn do mat an deem Sënn dobäi, well awer dann d'Informatioune wierklech ganz gutt, ganz gutt fléissen. Dir hutt d'Beispill genannt vun enger Persoun am Pafendall. Ech wëll awer hei fir d'Richtegkeet vun der Saach soen, dass mir kee forcéiere kënnen fortzegoen. An Dir wësst ganz genau, dass scho vill Leit och ausserhalb vun der Gemeng forcéier, probéiert hunn, déi Fra ze iwwerzeegen, fir do ze réckelen, wou se ass. An bis elo huet nach kee se geréckelt kritt. Dat heescht, mir liewen awer hei nach ëmmer an enger fräier Welt, an eng fräi Gesellschaft. An et kann een Hëllef offréieren, mee déi Hëllef muss natierlech och ugeholl ginn. Also mir kënnen net einfach ee forcéieren elo ze wibbelen, wann deen dat wierklech net wëll. Well Dir dat ugeschwat hutt, wollt ech dat awer och maachen. Bei ons ass natierlech d'Direction des Affaires sociales an och d'Cellule de crise. A Kontakt mat de Streetworker. A wann Der sot, ass et net méiglech eng bei esou, also mir huele elo d'Beispill vun deenen Intempérien do méindes owes, mengen ech war dat, do ass et am Fong schwéier fir ze soen, mir maache elo eng Hal op, well d'Leit si jo éparpilléiert op dem ganzen Territoire vun der vun der Stad Lëtzebuerg. Dat heescht, dat wär am Fong och elo net déi déi einfachste Léisung. An dofir ass et méi einfach mat de Streetworker ze kucken, och fir d'Leit ënnerdaach ze bréngen an deene Strukturen, déi déi existéieren, déi si och kennen, wa si dat da wëllen. Wéi gesot, mir kënnen och keen, kee forcéieren, fir dat ze maachen. Et gëtt natierlech méi einfach elo, wann d'Wanteraktioun nees op ass, dat muss ech zouginn, dann ass nees méi, méi Plaz do. D'Populatioun ass am Allgemengen informéiert vu Meteolux respektiv LU-Alert. Dat, dat gëllt fir jiddwereen. Mir maache jo do net nach eng Kéier en extrae Wiederdéngscht fir d'Stad Lëtzebuerg. Ech menge mir sinn do national awer ganz gutt ofgedeckt an dat funktionéiert och wierklech, wierklech ganz, ganz, ganz gutt. An d'Plans d'intervention urgente, déi gesinn d'Couverture fir all d'Leit, déi eppes brauchen um Territoire vun der Stad Lëtzebuerg. Dat heescht, do sinn och déi dote Leit, déi ebe keen Daach iwwert dem Kapp hu mat dran. Dir hutt et richteg gesot, et ass glécklecherweis Keen zu Schued komm. Ons Streetworker wëssen och, wou d'Leit sinn a mir wäerte weider och dru schaffe fir d'Leit ze probéieren, mat Iech zesummen z'iwwerzeegen, net dobaussen ze bleiwen. Mee wann dat awer hire Choix ass, da wësst Dir och, Madame Müller, da kënne mer alleguerten net vill maachen, ausser ëmmer nees probéieren. An ech muss och soen, dass ech a menger Erfahrung aus der Vergaangenheet och mol scho matkritt hunn, dass Leit jorelaang Nee gesot hunn an net wollte mat weidergoen an dann awer iergendwann eng Kéier firwat och ëmmer, dann d'accord ware fir an en Housing First zum Beispill ze kommen an dass dat dann och ganz gutt funktionéiert huet. Dat heescht, et soll een net opginn, et soll een net nëmmen eng Kéier froen, mee et soll een ëmmer kucken, Brauchen déi Leit iergendeppes, kënne mer iergendwéi hëllefen? A wa se Rechter hei hunn, hinnen och ëmmer nees proposéieren, fir méi eng nohalteg Léisung ze fannen, fir dass se nees selwer kënnen och e Liewensprojet entwéckelen. A wa se keng Rechter hei hunn, vläicht se ze iwwerzeegen, och dohinner ze goen, wou se Rechter hunn. Well, well ech mengen, si hu jo ee Land bestëmmt, wou, wou se Rechter hunn, an da muss ee se och vläicht iwwerzeegen oder mat hinne schwätzen, fir ze soen, fir e Liewensprojet opzebauen, ass et vläicht awer besser enzwousch, wou ee Rechter huet, respektiv wou een en Ënnerdaach ka kréien, an net hei an der Strooss, wou ee vläicht dann och keen Ënnerdaach wëll. Merci. Sou, an dann déi lescht Fro fir haut. Mee ier ech der Madame Römmel dofir d'Wuert ginn, soen ech Iech awer nach, D'Zuele vun den Agents municipaux op den 31. Dezember 24, de Rapport vun dësem Joer, dee kënnt elo eréischt. Also op de Enn vum leschte Joer hate mer am Ganzen 89 Leit an deem Service, dovun 81 Fonctionnairen, 3 Employéen a 5 Salariéen. Voilà. Madame Brömmel, an dann elo un Iech fir d'Question urgente iwwert d'Foyers scolaires. Villmools Merci. Merci och un den Service, deen elo nach séier d'Zuelen erausgesicht huet. Maja, fir d'Rentrée 2025 schénge 673 Demandë fir eng Plaz am Foyer scolaire vun der Ville, vun der Stad keng positiv Äntwert kritt ze hunn, also net kënnen zréckbehalen ze sinn, obschonns déi Leit, also déi Demanden eligibel wieren no de Kritären, déi mer hunn. Fir 172 Kanner hunn d'Elteren offensichtlech keng Léisung vun der Betreiung wéi eems de Foyer scolaire. Dat heescht, déi stinn am Reen, fir et mol esou ze soen. Ech fannen, dat ass bëssen eng Situatioun, déi sech widderhält. An ech hat an den, an eisen Archiver gekuckt an d'Kolleegin Anna Correia hat schonn 2022 d'Fro gestallt a krut dann do gesot, ongefähr 750 Kanner wieren op der Waardelëscht an 108 hätte keng aner Alternativ wéi de Foyer scolaire. Also et ass wierklech näischt, wat nei ass. Dowéinst stellen ech mär d'Fro, ob, jo, ob mer net, ob mer genuch maachen, respektiv firwat mer net genuch maachen oder ob mer einfach net genuch Ambitioun hunn oder Ressourcen hunn, fir déi Demande, déi Demanden do ënnerdaach ze kréien. Meng Froe sinn déi folgend, Kann de Schäfferot déi Zuelen, déi ech genannt hunn, 673 Demanden, respektiv 172. Demandë vun Elteren, déi keng aner Léisung hunn, wéi de Foyer scolaire confirméieren an vläicht och no de Schoulen d'Foyeren, Quartieren opdeelen, dass se net ëmmer am alles am selwechte Quartier gläich schlëmm. Kann de Schäfferot erklären, wat fir Mesurë geholl goufen zënter Abril, Mee 25, wou jo d'Aschreiwunge stattfannen, fir esou enger Situatioun virzebeugen, fir datt et, fir datt mer ebens net an déi Situatioun geroden, wéi mer elo se zur Rentrée dann awer virfannen? Wat waren d'Ergebnisser dovunner? Dir waart och am City Breakfast de 17. 9. schonn op de Punkt agaangen an hutt do erkläert, datt et virun allem d'Penurie un Personal wier, wat ursächlech fir d'Situatioun ass. Dofir wollt ech wëssen, Wat ass den Turnover vum Personal an de Foyers scolairen? Wéi huet sech den Absentéisme beim Personal an de Foyers scolairen entwéckelt? Dat ass och an der Fro vum Anna Correio schonn 2022 ugeschwat ginn an do louch en bei liicht iwwer 10 Prozent. Wat ass d'Entwécklung dovunner? Wann Der sot, datt den Absentéisme e Problem ass, wat fir Mesuren sinn en place, fir datt dat erofgeet an wat sinn d'Resultater vun deene Mesuren? Wat gëtt et fir Erklärungen dofir, datt d'Gemeng, déi awer interessant Aarbechtskontrakter bitt, well a villen anere Gemenge sinn dat vill méi kleng Kontrakter, also hei bidde mer Kontrakter, déi bal bis 40 Stonne ginn, datt dat awer net dozou féiert, datt mer genuch Personal fir d'Foyers scolairen rekrutéiere kënnen. An nach zum Rekrutement, Wéi laang brauch den Rekrutéierungsprozess vum vun der Création poste bis eems dann, datt de Kontrakt ënnerschriwwen ass? A misst mer deen net méi efficace, méi kuerz maachen, fir datt eis gutt Leit net anerwäerts ofsprangen? Dann nach zu aner Froen, Wéi ass et mat de Raimlechkeete vun de Foyeren? Also hu mer och infrastrukturméisseg genuch an deene Quartieren, an alle Quartieren? An ass d'Planifikatioun och esou opgestellt, datt mer déi Entwécklungen vun den nächste Joren an de Grëff kréien? An meng Fro un de Schäfferot ass, ob en net och der Meenung wier, datt mer en Aktiouns-, en dréngenden Aktiounsplang bräichten, fir datt mer dat heiten net am nächste Joer erëm hunn. Giff Der esou en Aktiounsplang opstellen an wier deen Aktiounsplan Plang dann och an der Schoulkommissioun respektiv an der Enfance-Jeunesse-Kommissioun eng Kéier ze diskutéieren. Ech soen dem Schäff elo schonn Merci fir op all meng Froen eng gutt Äntwert ze fannen. Ma Här Galles, da probéiert. Jo, ech gi mech mol dru. Merci, Madame Brömmel. Dat ass natierlech eng mega komplex Fro an ech wäert Iech dofir och eng ganz Rei Informatiounen elo ginn, déi ech hoffen lech dann déi Saachen och do méi kloer maachen. Komm mer fänken un enker mat deenen Zuelen, déi Der genannt hutt, fir dass mer et elo einfach och strukturell gutt upaken. Mir kucken enk elo, wat fir eng Demanden hunn, an da kucke mer och, wéi mir als Stad Lëtzebuerg dorop äntwerten. Mir hunn am Ament 5.746 Kanner, déi bei eis an den öffentleche Schoulen ageschriwwen sinn. Et sinn der ongeféier 10.800 plus ou moins an der Stad insgesamt. Dat war déi Fro, déi mer an der Schoulorganisatioun schonn enker haten, wéi vill Prozent wouhinner ginn. Déi 5.746 sinn interessant, well mat deene vergläiche mer jo dann déi Zuel vun den Demandë fir d'Foyers scolairen. A mir hunn dëst Joer fir d'Foyers scolaire 4.461 Demandë krut. Dovu konnte mer der 3.800 direkt beäntwerten. Dat erkläert déi Zuel vun de 661, déi an engem éischte Schrëtt net kënne beäntwert ginn oder net konnte beäntwert ginn. Dat ass plus ou moins déi Zuel, déi och am City Breakfast genannt ginn ass, well déi ass jo, huet an der Tëschenzäit schonn e bëssen evoluéiert, well mer kontinuéierlech ëmmer erëm nei Demandë kënne beäntwerten, well mer nach weidert Personal derbäi kréien. Fir ze kucken, wat fir eng vun deenen 661 Demandë mer dann traitéieren a wéi mer se traitéieren a wéi wichteg dass se sinn, beziehungsweise iwwerhaapt bei all den Demanden, déi mer hunn, kënnt et jo dann drop un, dass mer eis Kritäre ginn, wou mer mussen da Prioritéite setzen, wa mer der da musse setzen. An Dir wësst héchstwahrscheinlech och, dass et eben zwou Kategorië gëtt. Mir huelen déi Kategorie vun deene Kanner, déi bei eis an déi öffentlech Schoul ginn, an déi zweet Kategorie ass déi vun deene Kanner, déi net bei eis an déi öffentlech Schoul ginn. Wa mer déi éischt Kategorie huelen, déi Kanner, déi bei eis an d'öffentlech Schoul ginn, dann hu mer en éischte Krittär, nämlech déi, déi wierklech keng Alternative de garde hunn, awer schonn an engem Foyer scolaire waren. An déi zweet ass, ouni Alternative de garde, awer Kanner, déi elo nei an d'Foyer-scolaires ageschriwwen ginn, déi bis elo net ageschriwwen waren. An dann hu mer nach dräi Ënnerpunkten, dräi Sektioune vu Kanner, déi eben Alternative de garden hätten. Déi, déi no deenen zwou éischten, déi ech elo grad genannt hunn, ouni Alternative de garde als nächst kënnt, ass mat Alternative de garde awer en Accompagnement social. Dat kann zum Beispill si wann deen Elterendeel, deen doheem ass, schwéier krank ass oder aus anere Grënn net capabel ass, d'Kand ze betreien. Dann ass zwar offiziell eng Alternative de garde do, mee si gräift net richteg. Dat heescht, déi hunn also och eng héich Prioritéit. Fir elo nach e puer Zuelen ze erklären, also wann een elo déi dräi Kategorien, déi éischt dräi do zesummenhëlt, da si mer op där Zuel vun 172 plus ou moins, déi Der elo genannt hutt. Déi, déi fir eis elo relevant sinn, dat ass dann, dass mer kucken, déi zwou éischt Kategorien sans alternative de garde, dat sinn déi, déi mer dann nach eng Kéier nach méi geziilt kucken. An do hu mer an der, am éischten Deel, Also do, déi an eise Foyers scolaires sinn, hu mer am Moment 20 Kanner, déi keng Plaz hunn. A mir hunn der 89, déi elo nei ageschriwwen sinn a fir déi mer elo keng Plaz haten, déi sans alternative de garde sinn. Dat sinn 109 insgesamt. Och déi Zuel oder eng Zuel, déi no dru war, ass mol eng Kéier kurséiert. Dat erkläert e bëssen déi verschidden Zuelen. Vun den 89 sinn awer 30, déi den Eent Null betreffen, dat heescht de Précoce. An déi kéinten eigentlech och nach an d'Crèche goen. Dat heescht, dat sinn eigentlech elo Dossiere wou mer soen, do gëtt et net eng Alternative de garde, mä eng Alternative de service. An dann hu mer der eben do nach 59 plus déi 20, déi ech Iech virdru genannt hunn, dat heescht 79 Dossieren, déi elo wierklech dann héchst relevant sinn an un deenen ee dann prioritär muss schaffen. Ech proposéieren Iech, fir Iech elo hei net ze nerve mat den Zuelen, datt ech herno einfach eng Kéier bis bei Iech kommen an da kucke mer d'Zuelen eng Kéier duerch, wat fir eng Quartieren elo do besonnesch betraff sinn, well déi 20, déi verdeele sech, do ass elo kee Quartier, deen elo groussaarteg do erausstécht. Mee ech kann Iech dat eng Kéier weisen, dann hu mer elo hei net d'Äntwert mat Zuelen iwwerfracht. Dir stellt jo zu Recht déi Fro, Wéi gi mer da mat deenen dote Saachen ëm? Vläicht fir just dem Här Boissanté seng kleng Fro och anzebauen, déi e virdru gestallt hat mat der Kommunikatioun. Mir kréien an d'Foyers scolairen all déi Demanden do zu enger gewëssener Zäit, esou Abrëll, Mee an esou an där Zäit. An da gëtt ebe kuerz virun de Summervakanze gëtt dann eigentlech esou dat Ganzt ofgeschloss a gesot, Esou vill Plaze kënne mer elo verginn mat Personal, dat gëtt da kommunizéiert. An da sinn natierlech negativ Äntwerten derbäi an dat mécht natierlech ëmmer eng Reaktioun. Dir mierkt awer vläicht och un deene Saachen, déi ech elo soen, dass d'Situatioun dëst Joer net méi schlëmm ass wéi déi Jore virdrun. Dat ass eigentlech eng Situatioun, déi mer ëmmer esou e bëssen an deem dote Stil hunn. Si ass esouguer e bësse manner schlëmm hannen um Enn, wat déi Zuelen ugeet, un deene mer eis orientéieren, awer just e bëssen. An dann, an dann herno gëtt dann eben eng Commission de validation gemaach Ufank September an da gëtt nach gekuckt, wat fir eng Poste kënne mer elo nach weider verdeelen, well mer nach Personal bäikrout hunn, vläicht well mer Reserven, déi mer gehalen haten, zum Beispill fir de Fall, wou vill Flüchtlingskanner géife kommen, well mer déi net brauchen an esou weider. An da geet nach eng Kéier eng Kommunikatioun eraus un déi betraffe Leit, souwuel positiv wéi negativ, dass se wëssen, wou se dru sinn, well déi hunn sech dann iwwert de Summer jo déi Fro gestallt. Dir hutt elo nach gefrot, wéi een dat elo prinzipiell upaakt, also e Plan, Plan d'action souzesoen. Mir hunn eigentlech zwou Saachen, un deene mer kënne schaffen, d'Gebaier, méi Gebaier a méi Personal, dat Zweet. A wann een déi zwou Saachen zesummeféiert, da muss ee kucken, dass déi Gebaier, déi mer bauen, voll Personal sinn, also dass den Agrément bis hannenhin dann ausgelaascht ass. An dat probéiere mer. Beim Personal hu mer am Moment, ech sichen Iech elo mol déi Donnéeën zu deene Froen, déi Der mer gestallt hutt, Mir hunn am Moment 498 Leit, déi an de Foyers scolaires schaffen. Dat si 415,84 ETPen, Emplois à temps plein. Dat ass also e ganz grousse Service, enorm grouss. Mir hunn en Turnover vun, d'lescht Joer war e bei 7,02 Prozent. Dat ass awer, jo, et gëtt esou eng Saach, et gëtt ëmmer esou, et ka mol 10 Prozent sinn. Dat, Dir hat jo elo, meng ech, elo 10 Prozent, nee, dat war den Absenteisme, pardon. Mee et ass esou en Turnover, dee ka mol variéieren. Deen ass awer elo net, jo, 7,02 d'lescht Joer war en, dat ass eng Moyenne vun 10,50. An Absenteisme, dee läit elo bei ongeféier 10 Prozent, dee läit an de leschte Joren ëmmer esou tëschent 8 an 10 Prozent. Beim Personal kucke mer, dass mer. Hinne gutt Kontrakter ubidden. Mir hunn iwwregens och gutt Kontrakter an deem Sënn, dass mer keng Coupéen hunn. Dat heescht, si kommen, et ass net esou, dass se moies kommen an dann zwou Stonnen näischt ze dinn hunn an da mussen zréck op d'Aarbecht kommen. An aner Gemengen ass dat esou. Also mir hunn ëmmer scho gekuckt, dass et hinne gutt geet hei an der Stad. Mee et muss ee wëssen, dass eng Concurrence élevée am Moment op deem Marché. En ass enorm saturéiert. An dann hu mir natierlech och gewëssen Attenten, zum Beispill den Niveau de langue, deen an der Groupe d'indemnité B1 gefrot ass. An do sinn ebe leider eng ganz Rei, déi dat net erfëllen. An dofir hu mir elo, si mer och dozou iwwergaangen, dass mer eis soen, okay, mir probéieren elo als Schäfferot an als Gemeng op déi dote Situatioun ze äntwerten. Ech muss e bësse bliederen, Madame Buergermeeschter, et deet mer leed, mee et ass esou, ech krut esou vill flott Donnéeën an Avisen, dass ech déi elo hei direkt fannen. Ech mengen, Dir kënnt der Madame Römmel déi vläicht herno ginn. Jo, déi kann ech hir och ginn. Also, et ass just fir ze soen, mir hunn elo eng Strategie ausgeschafft, fir ebe genau op deenen dote Punkten ze schaffen, also méi Personal anzestellen, och à durée indéterminée, wann den Niveau de langue net erreecht ass um Ufank, an dann an eng Durée déterminée ze goen, wa se, pardon, ëmgekéiert, déterminée um Ufank an indéterminée, wa se zum Beispill den Niveau de langue da während enger gewëssener Zäit erfëllen. A mir hunn och eng ganz Rei vu Gebaier, déi mer elo plangen, a mir maachen och eng Projektiounsaarbecht fir déi nächst Joren, wéi an de Quartieren d'Zuel vun de Kanner wäert evoluéieren an der Schoul an an de Foyeren. Madame Buergermeeschter, dat war elo scho villes, mee ech kann der Madame Brömmel dat och nach eng Kéier am Detail weisen, och wou mer iwwerall grad am Gaang sinn ze bauen. Ech menge mir hu gesinn, Dir kennt den Dossier a mir, vue datt mer näischt ze verstoppen hu, kënnt Der och nach alles vill méi weider soen. Sou, domat hätte mer da fir haut d'Froen, d'Froen un de Conseil, un de Gemengerot ofgeschloss, vum Gemengerot un de Schäfferot ofgeschloss a mir kéimen un den aachte Punkt vun eisem Ordre du jour, d'Circulatiounsfroen. Sinn dozou Wuertmeldungen? Als éischt. Den Här Goldschmidt huet als éischten an dann dono d'Madame Brömmel. Den Här Benoy. Jo, merci. Jo, ech hätt déi éischte Wuertmeldung haut. Als éischt wollt ech Iech matdeelen, Dir krut e Blat ausgedeelt, dat ass den 63 E 2025 3-52. Dat ass en Accord préalable, dee mer eréischt elo haut am Laf vum Dag krut hunn an dee misste mer haut och nach op den Ordre du jour Mathuelen, dat ass e Règlement temporaire iwwert d'Rout Bréck an alles, wat do ronderëm stattfënnt. Règlements temporairen, déi muss een ëmmer an deen nächste Gemengerot huelen, wann, wann een nächste kënnt. An dat ass elo. An dofir si mer frou, dass mer deen Accord préalable nach krut hunn. Ech kommen dono dodrobber zeréck. Wéi mer eng Kéier ofgemaach hunn, giff ech Iech elo déi mengen Aen Haaptpunkte soen. Als éischt emol wat d'Règlements définitifs sinn, déi mer haut ze bestëmmen hunn. Do hu mer eng Kéier an der Rue du Pont, do maache mer eng Rue de rencontre, keng Zone de rencontre, well et nëmmen eng Strooss ass. Dat ass nom Réaménagement vum Spidolsgaart, gëtt dat definitiv esou reglementéiert als eng Rue de rencontre. Dann hu mer och an der Vallée de la Pétrusse, Nodeems dass d'Phas I vun der Renaturéierung ofgeschloss ginn ass, ass dat doten déi definitiv Reglementatioun, wéi den Itinéraire cyclable, also déi E9, wéi déi leeft, wou se separéiert ass, wou se mixed ass a wou se an op wéi enge Phasen dat stattfënnt. Dann hu mer och nach e Punkt, wou ech ka soen, d'lescht Woch ass en Tiers-lieu zu Bouneweg an der Rue Auguste Charles opgemaach ginn. Do hu mer eng Parkplaz oder méi Parkplazen ewechgeholl, fir do Bigelen ze maachen, fir datt d'Vëloen sech do kënnen histellen. Do hu mer also dës Kéier direkt dodrunner geduecht. Wat d'Regle. An dann hu mer nach e ganz wichtege Punkt, deen net onwesentlech ass, An der Stroossbuerger Strooss, nodeems dass d'Chantier elo fäerdeg ass, hu mer op enger Partie vun de Parkplazen 30 Minutten-Zon agefouert, fir, well dat eng Demande wor vun de Commerçanten, fir dass d'Autoen do net ze laang stinn an fir dass se da kënnen awer hir Akeef do maache kommen. Bei den, an der Rue des Glacis, do ass et mat den Apaisementsmesurë vum Lampersbierg, wou mer am leschte Gemengerot vum 19. Juni nach net den Accord préalable haten, deen hu mer entretemps, an dofir kënne mer déi Tempo 30 an der Rue des Glacis elo och als temporaire Reglement unhuelen. An dann den. Temporärt Reglement, wat mer haut eréischt elo accordéiert krut hunn, do geet et ëm den Trounwiessel an ëm all d'Festivitéiten, déi op der Rouder Bréck stattfannen. Wéi mer d'lescht Woch scho matgedeelt hunn, ass vum leschte Samsden un, wou ëmmer vun owes 10 Auer bis moies 5 Auer d'ganz Bréck zou ass, fir dass do scho kann opgeriicht ginn. Do gëtt vill opgeriicht. Forcément, dat wat an der Nuecht do installéiert gëtt, dat bleift am Dag stoen. An dat hu mer haut schonn de Moie massiv gemierkt. Eng Säit ass fir d'Foussgänger ganz gespaart, do wou den Tram ass, an déi aner Säit, well do vill opgeriicht ginn ass fir déi Lasershow an alles, ass ass mixed tëschent Foussgänger a Vëlosfuerer a wou och Leit do stinn fir, an och Schëlder sinn do fir ze soen, de Vélo à la main fir iwwert d'Rout Bréck ze goen. Wat natierlech bedeit, dass haaptsächlech an der Rush Hour, wann awer souwuel vill Foussgänger wéi Vëloen do sinn, dass dat e bësse méi enk ass. Mir hunn eis dat wierklech net ganz liicht gemaach a gesot, mir maachen dat elo einfach esou, mee mir hu gekuckt, wat sinn all d'Alternative wou méiglech sinn. Eng Spuer ewechzehuele fir d'Auto wor hei net méiglech. Mir hunn dat scho gemierkt, wa mer owes um hallwer 8 eng Lafcourse hunn, wéi mer dat am Juli haten, wa mer do eng Véierelstonn ze fréi zoumaachen, da geet dat bis de Mont de Gaasperech. Da kënnt Der soen, dat ass dann egal, wann d'Autoen esou laang do stinn. Mee wann eng Spuer zou ass an et ass Stau, da kënnt och keng Ambulanz laanscht. An dat ass fir de CGDIS net méiglech, fir op de Kierchbierg ze fueren, wann do während enger Woch doduerch dee Stau ass. Dofir e bësse Versteesdemech fir jiddwereen. Dat ass elo fir e puer Deeg, och fir de Vëlosfuerer, deen effektiv och kéint mat sengem Vëlo dann, wann Plaz ass, an den Tram klammen. Mir kucke lo nach zesummen, respektiv den MMTP, dee kuckt, de Ministère, ob en eventuell, ob et eng Méiglechkeet gëtt, kuerzfristeg d'Vitess vu 50 op 30 erofzesetzen, fir dass een do am Mix ka fueren. Ech gesinn dat e bësse méi problematesch, do kënnt een, och wann et 30 ass, dat kënnt aus engem Tunnel eraus, wann een op de Kierchbierg fiert a muss een Oframpunge maachen an Oprampungen, wann een aus dem Park kënnt. Mee wann een an d'Stad zeréckfiert, dann ass déi riets Spuer déi, déi an den Tunnel geet erëm fir op d'Stäreplaz. Dofir. Mir kucken, wat mer kënnen maachen, respektiv de Ministère kuckt, well de Ministère géif dat reglementéieren, fir eventuell vu 50 op 30 ze maachen. Mee dat ass awer net eng ideal Solutioun. Ech perséinlech géif dann nach léiwer ze Fouss mam Vëlo iwwer den Trottoir goen. Dat si lo Déi Haaptmesuren, déi elo do sinn, dat anert si meeschtens Mesuren, datt eng Plaze, Parkplaze fir PMRe gesat gi sinn, respektiv wann e Chantier ass, wou mer mussen temporaire reglementéieren. Soen Iech Merci. Merci och, Här Benoy. Oder Madame Roemmel, jo, wéi Der wëllt. Jo, ech erlabe mer emol fir d'éischt ze schwätzen, ma dat ass schonn d'Routine, datt de François ëmmer als éischt däerf schwätzen. Ma jo, mir sinn esou gewinnt, hein. Jo, also ech soe mol fir d'éischt Merci elo fir d'Explikatiounen, well dat wär nämlech mäi grousse Punkt gewiescht. An natierlech hätt Iech dat och net gewonnert, datt do eppes kënnt, well et brauch jo just ze kucken, et steet jo och schonn an de Medien an ProVelo huet jo och schonn reagéiert. Ech war gëschter nämlech do op der Bréck ënnerwee an ech Sinn bal vum Vëlo gefal, fir et mol esou ze soen. Ech war wierklech ganz iwwerrascht. A mol net just, well et d'Cycliste betrëfft, mä et betrëfft och Foussgänger. Dat ass wierklech, wierklech ellen. Wierklech ellen, muss ee soen. An jo, also trotz allen Erklärungen, ech, also ech fannen et einfach immens schued, datt erëm den, d'Mobilité douce, déi schlecht Kaart, déi schwaarz Kaart hei zitt, fir et mol esou ze soen. An dat ass fir eng ganz Schaffwoch, dat ass jo elo net just fir een Dag, dann hätt ech et jo gutt verstanen, mä dat ass eng ganz Schaffwoch. An eng Alternativ, also déi Propos ze soen, Vëlo am Tram zur Rush Hour, sorry, Cargo-Bike am Tram, sorry, Vëlo mat Kanner hannendrop, sorry, am Tram, dat, dat gëtt einfach näischt. Also ech, ech fanne wierklech, dass vläicht dann net just Är Responsabilitéit als Gemeng alleng, och déi vum Ministère, ech fannen dat heiten ass einfach net gutt iwwerluecht an do gi Leit ofgestrooft, wierklech ofgestrooft. An ech hunn haut, ech sinn zweemol haut mam Tram, ouni Vëlo am Tram, awer mam Tram iwwer d'Bréck gefuer an ech muss soen, ech hoffen, datt mer bis zum Trounwiessel keng Doudesopfer hunn, well et fuere Leit awer dann iwwert d'Bréck. Kann ee soen, dat ass dann hir Responsabilitéit, mee ech, ech fannen et wierklech ganz, ganz schwierig. Dofir wier ech wierklech mat ze soen, mam Ministère nach eng Kéier ze kucken, wat fir Méiglechkeete gëtt et, fir de, fir d'Vitesse do ze reduzéieren. Dat giff souwisou, dat wier souwisou, meng ech, ganz gutt, well 50 fiert do och net jiddwereen. An dann ze kucken, fir d'Vëloen op d'Strooss ze kréien, fir datt awer d'Foussgänger iwwert d'Bréck kënne goen, well et sinn der och vill, déi ze Fouss ginn an déi schonn oppasse mussen, datt se net mam Fouss am Pied vun de Grillen hänke bleiwen. Dat ass net iwwerdriwwen. An ech wollt mer awer och erlaben, eng Fro ze stellen, firwat Der déi Fermeture schonn vun 10 Auer owes un erlaabt huet, well wann een an den groussen Theater zum Beispill geet, dann ass um 10 Auer, steet um, steet een um 10 Auer do an da kënnt een net méi eriwwer op de Kierchbierg. Also ech fannen 10 Auer spären schonn immens, immens fréi. Kënnt Der vläicht nach erklären, firwat Der op 10 Auer hutt musse goen, firwat net hallwer 11 oder 11 och nach eng Léisung gewiescht wier, well d'Leit um Kierchbierg, mengen ech, déi sinn dës Woch, Ech fanne wierklech bësse penaliséiert, quitte datt et e Bus gëtt, quitte datt se och zu Fouss kënnen mam Lift eroffueren an déi aner Säit mam Funiculaire erëm rop, mee et ass awer schonn zimlech, zimlech ustrengend. Also, ceci dit, mär, mär giffen eis bei dëser Dispositioun enthalen, well mer fannen, datt et net gutt, net, net gutt gemaach ass an och net gutt preparéiert ass. Ech wëll awer och nach profitéieren, fir dem Verkéiersschäffen, eng Fro ze stellen par rapport zum ieweschten Deel vun der Ënneschtgaass, ieweschten Deel vun der Ënneschtgaass, wann et dann den ieweschten ass, vläicht ass den ënneschten bei der, beim Casino. Ech fannen, Der hutt do jo eng ganz Rei Parkplazen aménagéiert fir Cyclisten a Motocyclisten notamment, mä et ass weekends e Parking sauvage fir d'Autoen an ech Froe mech ob der dat wësst an wa jo wat der maacht fir dat dat net de Fall ass, well ech fannen dat einfach net richteg. Also et verhunzt och déi Plaz, dat ass net schéin an et ass einfach net korrekt. Also meng Fro, wat maacht der géint dee Parking sauvage do virum Casino? Merci villmools. Merci och. Här Benoy. Villmools Merci, Madame Buergermeeschter. Jo, nodeems d'Christa Brömmel fir ons schonn e puer Punkten opbruecht huet, wollt ech vrun allem iwwert d'Verkéiersberouegunge schwätzen an do e puer Froen opwerfen, awer och nach zu enger Vëlospist. Fir d'éischt vläicht zu den Apaisementer. Ech mengen, an de leschte Méint huet ee gemierkt, datt se duerchaus kënne wierken. Ech fannen, dat gesäit een am däitlechsten am Moment bei dem Gruef, rue du Fossé, wou jo elo déi Polleren do stinn, wou ee wierklech gesäit, datt, wann een dann eng Infrastruktur anzwousch himécht, datt dann och wierklech, voilà, just nach déi Leit do fueren, déi och do e Recht hunn ze fueren, an datt dat dann och funktionéiert an datt dann och déi puer Leit, déi do wunnen, déi awer mam Auto mussen duerchfueren oder esou, datt dat net weider stéiert, fir trotzdem eng Verkéierssécherheet ze hunn. Gläichzäiteg wollt ech dann awer och froen, mir hunn elo d'Dispositiounen, definitiv Dispositiounen zur Stroossbuerger Strooss drop, gesi mer emol nach e bësse wéi et sech entwéckelt. Ech selwer si elo net esou oft do op där Plaz genau ënnerwee, fir do schonn mer kënnen e komplett Meenung gebilt ze hunn, mee ech krut awer vun enger Rei Leit gesot och, dass do awer ëmmer nach vill Trafic wär, dee jo eigentlech awer op där Plaz net gewollt ass. Dat heescht, meng Fro e bëssen un de Verkéiersschäffen op d'Stroossbuerger Strooss, ob een do awer sollt vläicht en Aen drop halen, fir ze kucken, ob déi Mesuren, déi do sinn, duerginn, fir ze garantéieren, dass keen Duerchgangsverkéier do ass. Dann hutt Der jo eng ganz Rei Apaisementer an de Quartiere goufe schonn annoncéiert, wou am Moment Testphase lafen. Do hunn ech mer soe gelooss, dass um Lampersbierg, notamment an der Rue du Glacis, wou Berliner Kisse geplangt waren, bis haut nach net ëmgesetzt wären. Wollt ech just wëssen, a wat fir engem Timeline déi Saachen alleguerten dann ëmgesat ginn, respektiv vläicht hunn ech och de leschte Projet net honnertprozenteg méi am Kapp, wat do festgehal ginn ass oder wat net. Gläichzäiteg wollt ech Iech och froe fir e klengen Update vun dem Projet Märel-Belair Hollerech ze kréien, wou jo Dispositiounen zréckgezunn gi sinn. Vläicht awer trotzdem e positiivt Beispill och, wat eis wierklech gefreet huet, Dir waart onsen Informatiounen no zu Bouneweg an der de Projet vun dem der Boulevard Fraternité, fir deen ze presentéieren. A mir haten deen zwar net an der Kommissioun, mee Dir hutt scho mat de Leit do diskutéiert. An déi Sliden, déi mir gesinn hunn, déi hunn eis wierklech ganz positiv iwwerrascht. Mir hunn dat ganz flott fonnt. Mir mengen, dass dat wierklech, ouni den Detail ze kennen, mir kucken deen natierlech nach ganz genau mat dem übleche kritesche Geescht, dee mer hunn, mee mir hunn dat, wat mer gesinn hunn, awer scho ganz interessant fonnt a puncto Apaisement, och a puncto Entsigelung. Et gesäit och aus, wéi wann do d'Gréngs emol e bësse matgeduecht gëtt. Also et ass natierlech och eng Strooss, déi eng gewësse Breet huet. Trotzdeem schonn emol wëlle mer Iech awer felicitéieren. Mir mengen, dass dat heiten e Projet ass, deen éischter zu deene bessere gehéiert, déi mer hei presentéiert kréien. Da wëll ech Iech awer och froen, Wéi gesäit et mat nächsten Apaisementer aus? Winni, Dir hutt e puer Quartieren annoncéiert, wou Der nach gifft Apaisementsmesuren proposéieren. Kënnt Der eis do, wann ech gitt, am Gemengerot elo nach enk e klengen Update ginn? Bouneweg steet zum Beispill ëmmer am Raum, mee ech mengen, et waren awer e puer méi Quartiere wou Der dat wollt nach maachen. Wann Der eis och do kéint e klengen Update derzou gi wann ech gleeft. Da kuerz nach eng Dispositioun, déi um Ordre du jour haut ass, do geet et ëm de Chantier am Prënzeréng. An do hunn ech dunn direkt erëm dru geduecht, dass dass en eng al Kamell, trotzdem waarde mir scho ganz laang do drop, dat ass de Vëloswee fir de Prënzeréng duerchgängeg ze maachen, komplett. An do gouf ëmmer gesot, do giff nach op e Chantier gebraucht ginn, gewaart ginn, notamment wat d'Stéck tëscht der Marie-Thérèse an der Monterey giff ugoen. Elo wollt ech Iech ebe froen, Ass dat elo dat, wou mer elo kënnen da gläich dermat rechnen? Kënnt Der eis do, wann ech giff, en Update ginn? A grad esou gutt, Här Mobilitéitsschäffe, wollt ech dann och dervun ze profitéieren, ze wëssen, ob Der eis och kënnt en Update ginn zur Marie-Thérèse. Well d'Marie-Thérèse, do hat Der jo och e flotte Pop-up-Wee gemaach. A mir sinn eigentlech der Meinung, dass d'Analyse vun de Chifferen erginn hunn, dass een dat duerchaus kéint do dem Vëlo eng Plaz ginn, déi et erëm kuerz ginn hat, mee du hutt se erëm ewechgeholl. Awer du hutt eis gläichzäiteg gesot, dat wär nach net, d'Reflexioune wären nach net bis zu Schluss gemaach. Dofir, mir wären och ganz dankbar, fir e klengen Update ze kréien iwwert d'Marie-Thérèse. Villmools Merci. Merci och. Dann den Här Boissante. Merci villmools fir d'Wuert. Ech probéiere mech dann kuerz ze halen, well et si scho vill Saache gesot ginn, zemools vun der Madame Brömmel par rapport zu wat déi Situatioun do op der Rouder Bréck ass fir déi aussergewéinlech Manifestatioun. Den Här Gold, den Här Goldschmidt huet et jo gesot, dat muss am, dat muss am nächste Gemengerot beschwat ginn, mee ech mengen, do kéint een awer schonn d'Kommunikatioun schonn am Viraus ginn zu deene Leit an e bëssen eng, eng oder eng méiglech, eng hypothetesch Informatioun, dass Leit sech kënnen organiséieren. Effektiv, et ass eng Woch, et ass villäicht nëmmen eng Woch fir déi, fir déi Leit, déi hei am Gemengerot sinn, mee fir déi Leit, déi schaffen, fir déi Leit, déi um Theater ginn, fir déi Leit, déi hiren Usus hunn, sech mam Vëlo an eiser Stad ze beweegen. Ech menge mir hätten, kéinten déi Kommunikatioun schonn e bësse méi fréi kéinte maachen an net nëmmen haut, well Effektiv, de Moien si schonn déi éischt Fotoe komm vun Usageren, déi net net frou waren an déi ganz erstaunt vun enger Barrière empfaange gi sinn op der Rouder Bréck. Den, dat war, dat heescht, ass éischter e bëssen, wat ech géif op de Wee ginn, dass mer eng besser Kommunikatioun zu eise Bierger géifen do an dësem Fall oder an zukünftegen Fall villäicht kéinten änneren. Den anere Punkt ass par rapport zu de Parkplazen, déi den Här Goldschmidt do erwähnt huet. Dat war éischter eng kleng Fro, déi op 30 Minutten am Fong geholl limitéiert sinn am Garer Quartier. Dat ass effektiv eng ganz gutt Saach, well do si vill Commerçanten an och vill Awunner. Héiert Der mech schlecht oder soll ech méi no vum. Ah, okay, pardon. Et sinn effektiv vill Commerçanten, déi dat schonn ugefrot hunn, datt e bësse méi Roulement an datt och de Quartier e bësse, bësse méi Attraktivitéit kéint hunn par rapport zu deenen, zu deene Parkplazen. Ech mengen, dat ass awer och ganz wichteg an ech, mär géife gäre wëssen, wéi vill Parkplazen dat sinn, well wann een am Quartier nëmmen trëppelt oder mam Vëlo fiert, wéi dat mäi Fall ass, mierkt een, datt wahrscheinlech 70 bis 80 Prozent vun de Parkplazen vu Camionnetten, vu, vu Gesellschaften, vun Artisanen besat ginn. An dat ass awer wichteg, datt do e bësse méi Roulement dodranner geschitt. Dat heescht, wéi vill Plaze sinn do a Fro? An den anere Punkt, Mir enthalen eis natierlech mat deene verschidde Mesuren, wou den Accès piéton gespaart gëtt. An déi Mesuren, déi si scho per E-Mail geschéckt ginn. Villmools Merci fir Är Äntwerten. Merci och. War elo nach een, dee wollt intervenéieren? Wann net, da kritt den Här Goldschmidt direkt d'Wuert. Merci, Madame Buergermeeschter. Merci och den 3 Intervenanten. Ech fänke mam Casino un. Dat schéngt mer haut déi einfachst bal ze sinn. Jo, ech menge mir wëssen dat. Mir schécken och regelméisseg, dass, also d'Police weess och Bescheed. An eis Service Parking weess och Bescheed, dass se solle laangscht goen. Dat heescht, heiansdo kréien d'Leit Protokoller, mee Protokoll, dann ass déi Parkplaz nach net fräi, ne, fir de Vëlo, fir mer dat elo mol esou ze soen. Dat heescht, mir mussen eng Kéier kucken, ob mer déi eng oder déi aner Kéier vläicht e Schratt méi wäit kënnten der Police suggeréieren, well nëmmen d'Police ka jo ofschleefen, nee, ofschleefen, mir kënnen net ofschleefen. Ech huelen et nach eng Kéier mat, mee et ass de Service Parking weess Bescheed a se gi reegelméisseg laangscht. Dat heescht, ech mengen, et gi reegelméisseg och Protokoller geschriwwen do, ne, mee net, vläicht net oft genuch oder et si vläicht ëmmer aner Autoen. Kucken och nach eng Kéier, ob mer op der Beschëlderung eventuell eppes kéinten do verbesseren, dass d'Leit och wierklech gesinn, fir déi, déi net op de Buedem kucken oder net gesinn, dass do Vëloen, vläicht nach eng Kéier e Coup dobäi setzen, dass et eben net fir Autoen geduecht ass. Dann zu verschidde Projeten, Froen, wou den Här Benoy gestallt huet an och den Här Boissante. Marie-Thérèse. Marie-Thérèse, do wäerte mer mat enger Léisung kommen. Mir hunn do e Pop-up gehat, respektiv mir hunn dat getest, ass mitigéiert vu Resultat gewiescht, mee mir kommen, ech géif elo emol behaapten, an den nächste Woche mat méi Propositiounen, wat mer alles kënne fir de Vëlo verbesseren. An do ass och eppes dobei, wat d'Marie-Thérèse ugeet, wou mer deen do Konflikt giff ech mol behaapten, gutt kënne geléist kréien an wou ech dovun ausginn, dass mer vum ganze Sall nëmme Luef kréien. D'selwecht fir de Prince Henri. Ech mengen, dat ass, wéi Der sot, dat ass schonn en Dossier, dee ganz, deen elo net vu gëscht ass, mee dee scho e puer Méint méi al ass. Och do ass et e wichtegen Infrastrukturprojet, wou d'Creos muss schaffen a wou mer, länger Zäit eng Permission de voirie gefrot hunn, wou mer elo e Retour krute mat puer Remarken, wou mer zum gréissten Deel op déi Remarke positiv aginn an déi aschaffe wäerten. An da wäert elo an deenen nächste Wochen oder nächste Méint dee Chantier ugoen, Infrastrukturprojet. An da kënn selbstverständlech, wéi mer ëmmer gesot hunn, uewendrop eng Vëlos Infrastruktur. Wat de Projet Boulevard de la Fraternité, ech hunn op d'Madame Cahen gewaart, fir deen unzeschwätzen, fir Boulevard de la Fraternité, jo, mir hunn, wa mer Biergerbedeelegung hunn, dann hu mer entweder just virum Chantier, wou mer d'Leit informéiere ginn, wéi de Chantier leeft, dat sinn dann eis Réunions chantier. Hei si mer an engem anere Fall gewiescht. Hei hu mer e Projet preparéiert oder d'Service hu preparéiert, wéi kéinte mer, wéi kéinte mer d'Superstructure, also uewendriwwer, gestalten mat enger gréisserer Ännerung. A mir sinn a sech dohinner gaang, fir de Leit dee Projet ze proposéieren oder d'Alternativ, fir Aarbechten, Infrastrukturaarbechten ënnerierdesch ze maachen an dono erëm à l'identique erëm zeréckzebauen. Dem Schäfferot wor et awer hei wichteg, fir dee Boulevard méi schéin ze maachen, méi flott ze maachen, och méi gréng ze maachen, och mat enger, ech mengen rue Pierre Blanc, fir déi do zouzemaachen, fir do e bëssen eng Berouegung eranzekréien. Dofir si mer mat deene Sliden bei d'Leit gaangen. Mee elo, wou mer gespuert hunn, dass dat esou ass, wéi de Gros vun de Leit et gären hätt, mat hire Remarken, wou se eis ginn hunn, elo gëtt dann en definitive Projet, souwuel ënnerierdesch wéi iwwerierdesch, ausgeschafft. Firwat soen ech dat? Als éischt muss mer wëssen, wat uewen hikënn, fir dass se kënne plangen, wou se de Kanal, wou se déi verschidde Gäne mussen hisetzen, net dass dat dono net opgeet, respektiv och wat d'Gréngs ugeet. Dat wor de Grond, firwat mer do dohinner gaange sinn. An dat ass en Exercice, wou een op méi Plazen och an Zukunft kéint an där dote Form maachen. Dann zum Schluss nach eng Kéier wëll ech awer zeréckkommen op D'Rout Bréck, ech mengen, eis ass et ganz kloer bewosst, esou wéi ech et elo scho virdrunner gesot hunn, dass dat keng ideal Léisung ass. Mir hunn, mir hunn, ech géif elo emol soen, all 25 Joer, esouguer heiansdo méi laang, wou mer esou e flott Evenement hunn, wéi mer elo hunn, den Trounwiessel, an do si Leit beoptraagt ginn, fir do e flott Fest ze maachen, net nëmmen. Op eisem Territoire an der Stad, mee och duerch d'ganz Land. An eng vun deene Plazen, wou mir dann och matgedeelt krut hunn, ass eben d'Rout Bréck. Rout Bréck, déi elo net der Gemeng gehéiert, wou eng national Strooss ass. Dat heescht, säit laangem ass gesot ginn, op der Rouder Bréck gëtt do eppes Flottes gemaach. Mir hunn d'lescht Woch mëttwochs d'Pressekonferenz gehalen, wou mer de Leit, wou mer der Press, mä awer och fir d'Bierger, well si jo de Relais maachen, matgedeelt hu wéi d'Organisatioun ass vun der Bréck déi nächste Woch, déi nächst 10 Deeg kann ee soen. An do hu mer an enger éischter Phas gesot, vun 10 Auer owes bis moies 5 ass d'Bréck zou. Ausser fir den Tram bis eng Auer, dann ass een nach mam Tram eriwwer kënnt, muss ee wëssen, dass viru Méint sinn d'Servicer an d'Organisateure bei eis komm, bei d'Madame Polfer a bei mech, fir ze froe fir dat mëttes um 5 Auer ze maachen, all Dag eng Woch virdrunner d'Bréck zou ze maachen. An do hu mir gesot, fir eis ass et wichteg, dass deen Trounwiessel eng an engem positiven Esprit iwwer d'Bühn geet an net scho 50.000 Leit während enger Woch frustréieren oder 100.000, hu mer gesot, dat maache mer net vu 5 Auer un, mee si missen dat an d'Nuecht verleeën. Et ass och kloer, dass dat dann en Impakt huet, wa se alles opriichten. An dat deet eis leed. Mir hunn och gekuckt, wat kënne mer, wat kënne mer alles maachen, fir dass et besser geet. Wat mer elo fir d'Nuecht gemaach hunn, well dat jo awer och gesot ginn ass, wann no 10 Auer d'Leit nom Theater oder wou se och ëmmer sinn, wëllen heemkommen an hir Richtung ass eben, sief et op de Kierchbierg respektiv vum Kierchbierg an d'Stad, do kënne se elo, well mer dat wierklech, mir hunn do nach laang verhandelt, d'ganz Nuecht mam Tram fueren. Als éischt emol den Tram, dee regulär fiert bis eng Auer, 20 op eng, mee vun eng Auer bis 5 Auer hu mer mat Luxtram geschwat, fir datt vum der Theaterplaz, also net vun der Theaterplaz, pardon, vum Arrêt Groussen Theater, Theater, bis bei de Funiculaire, datt do all 20 Minutten en Tram hin an hier fiert, fir datt falls Leit, sief et well se no eng Auer réischt aus dem Kinoskomplex mam Vëlo o bis dohinner fueren, da kënne se och mam Vëlo an den Tram, well ech ginn dovun aus, datt tëschent eng a 5 d'Tram net esou voll ass. A mir hunn a sech dofir gesuergt, elo an deem ganz kuerzfristeg, de leschte Freiden hu mer déi Décisioun geholl, datt d'ganz Nuecht huet een d'Méiglechkeet, fir vun der enger Säit vun der Bréck op déi aner ze kommen. Ech mengen, domadder hu mer scho ville Leit gehollef. Wann een elo mam Auto ënnerwee ass, ech mengen, do ass et elo net schlëmm, wann een zwee Kilometer Ëmwee muss fuere fir erop, do brauch een net esou vill ze drécken. An dofir menge mer, dass mer an där Woch et hikréien. Den nächste Samsden hu mer och dofir gesuergt, dass d'Busser eben hir Deviatioune fueren, dass jiddweree kann op de Glacis kommen an och ëmgedréit. Mee do ass effektiv während puer Stonnen, wou een och net mam Tram an d'Stad kënnt, wou ee muss de Bus huelen. Wéi ech Iech virdrun eben erkläert hunn, mat enger Spuer spären ass, ass net machbar gewiescht wéinst deene, wéinst enger Klinik, ne, wou de CGDIS gesot huet, dat kënne mer net riskéieren, datt et net méi an d'Stad geet, net méi aus der Stad eraus. An elo, wat awer kënnt, 30 wäert et elo reglementéiert ginn haut, dat wäert de Ministère maachen. Mir wäerten d'Beschëlderung dann och maachen, mä et ass nach keng ideal Situatioun, fir wann een do am Mixed fiert. An, wéi Dir et gesot hutt, ech kann nëmmen en Appell maachen un all d'Autosfuerer, alleguerten déi, déi motoriséiert ënnerwee sinn, fir gutt opzepassen, well dat ebe lo net gewinnt ass, dass do d'Vëlosfuerer an op der Strooss fueren. Mir als Gemeng sinn eis bewosst, dass et keng ideal Léisung ass, mä mir probéieren awer elo alleguer zesummen dat Bescht draus ze maachen a mir hoffen, dass jiddwereen dofir Versteesdemech hues an och deementspriechend oppasst déi nächsten Deeg. Da wor och nach, hat ech bal vergiess, eng Remarque vum Här Benoy iwwert d'Stroossbuerger Strooss. Jo, mir hunn dat elo reglementéiert a wéi mer alles déi Saachen, wou mer reglementéieren, wa mer mierken, dass mer mussen nobesseren, da maache mer dat. Mee eppes ass net richteg, wéi Der gesot hutt, dass Keen Duerchgangsverkéier, well wann Der d'Stroossbuerger Strooss eropfuert an d'Avenue de la Liberté, da kënnt Der net iwwert d'Schinne fueren an weider, mee Dir gitt erëm zeréckgespullt quasi vun do, wou Der kommt. Dofir wor jo och eis, eise Gedanken, dass do mat der Zäit ëmmer manner. Autoen do duerchfueren, mee do sinn awer Garagen, do ass och Commerce, wou muss beliwwert ginn. An mir halen dat am Aen. An da wat déi 30 Minutten-Zon ugeet, wéi op an der Stroossbuerger Strooss, ech mengen, dat ass eng Demande, wou mer reegelméisseg kréien. Mir sinn amgaangen, dat presentéiere mer elo och eng Kéier am Schäfferot, wat d'Servicer mat mir ze kucken, fir de ganze Stationnement payant op der Voie publique, wéi mer dat eventuell kënnen änneren, wéi mer de Zoning änneren. An dat huet, hänkt vu Quartier zu Quartier of. Op der Gare hu mer en anert Verhale vun de Leit, well se owes nach méi vläicht och a Restaurant ginn, och an der Uewerstad, wéi elo an engem pure Wunnquartier. An do si mer amgaang ze kucken, wéi mer déi verschidde Zone kënnen adaptéieren, fir deene Leit, déi do wunnen an do ënnerwee sinn, méi gerecht ze ginn. Soen ech Merci. Merci och. Här Benoy, hutt Der eng Zousazfro? Dat ass ganz fein. Jo, ech hat just gefrot, déi nächst ass Apaisementer. Jo, dat, Dir hat richteg gesot, mir hunn an dräi Quartieren Apaisementer gemaach. Do léiere mer aus den Erfahrungen och an och aus de Retoure vun de Leit. Dat wor, oder dat ass Hollerech, Lampersbierg a Märel. A mir haten och gesot, dass mer Apaisementsmesurë wäerte proposéiere fir Belair, Gare a Bouneweg. Op Basis vun och den Erfahrungen elo, wou mer hunn, gëtt dat och nach eng Kéier am Schäfferot déi dräi Quartieren analyséiert an da gekuckt, wéi eng Mesurë mer do wäerten ëmsetzen. An soubal mer do prett sinn, komme mer natierlech an eng Kommissioun an da wäerte mer déi ëmsetzen. An déi, déi elo do sinn, déi evaluéiere mer permanent. An do hate mer gesot, dass dee Projet pilote bis Enn des Joers geet. An da kucke mer, ob mer déi meescht behalen. Ech mengen, mir hunn och nach Quartiersreuniounen am Moment. Do wäerten och deen een oder den anere Retour kommen. An da lauschtere mer op d'Leit an da lauschtere mer, wat se soen. Mee De Wonsch vum Schäfferot wor, fir déi Apaisementsmesuren ze maachen, op Demande hinner, well d'Leit an de Quartier gesot hunn, Dir musst e bësse manner Verkéier an d'Quartieren hunn. Dat hu mer dann och gemaach. Voilà, Dir hat gesot villmools Hierscht. Merci. Dat ass elo net méi de Jo. Fall, oder wéi? Dat ass net méi am Hierscht virgesinn, dat elo ze. Jo, ech wollt, dat heescht, Mir Dir si kënnt voll dat am net. Lie, mir si voll am Confirméiert Hierscht, Der ja. dat dann, dass dat elo gläich kënnt, oder? Jo. Mir maachen eist Bescht. Kommt, mir maachen eist Bescht. Sou, elo, elo der Rei no, wéi mer ofstëmmen. Ech géing soen, elo stëmme mer fir d'éischt iwwert déi Moossnamen of, déi eben erméiglechen, datt den nächste Samsdeg dat, dat um Kierchbierg kann fest, also wat geplangt ass, datt dat och kann ofgespillt ginn. Ween ass mat deene Moossnamen d'accord? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Merci, domat ass dat esou ugeholl. Da komme mer bei déi Moossnamen, wou déi sozialistesch Fraktioun ni dermat d'accord ass. Ween vun all deenen aneren ass awer dermat d'accord? Ween ass dergéint? Madame Miltgen, et ass richteg opgeschriwwen. Sou, an dann elo all déi aner, an dann elo all déi aner Moossnamen. Ween ass do dermat d'accord? Voilà. Villmools Merci. Sou, domat kënne mer dann den aachte Punkt eréischt vun eisem, vun eisem Ordre du jour ofschéissen. Ech maachen Iech elo eng Propositioun, awer wierklech einfach esou. Mir hunn dee leschte Punkt, nee, well mir hunn elo vill iwwer Fest geschwat a mir hu elo vill iwwer de Samsdeg geschwat an, jee. An dofir géing ech, an dofir géing ech Iech proposéieren, de Punkt 20 elo ze huelen, well wee weess, mer hunn ons jo ëmmer gesot, mer géingen net méi wéi 7 Auer fueren, a wee weess, ob mer dee ganzen, oder souguer hallwer 7, maja, nach besser, a wee weess, ob mer effektiv bis dohinner kommen. Dofir géing ech Iech proposéieren, mer géingen elo deen zwanzigste Punkt elo huelen, well dee musse mer awer, well dee musst Dir da mat d'accord sinn, fir datt mer dat decidéieren. An deen zwanzigste Punkt ass ganz einfach, datt ebe freides a samschdes an der Stad fräi Nuecht ass fir jiddwereen. Sou, ween huet dozou, wee wëllt dozou d'Wuert ergräifen? Den Här Boissante. Merci villmools fir d'Wuert. Bon, natierlech si mer dofir, mee dat ass just, dat ass, mee natierlech, mir sinn ëmmer dofir fir eng Stad, déi lieft, mat Musek, mat Terrassen, déi op sinn. Mir sinn hei an dësem Gemengerot leider net ëmmer der selwechter Meenung, mee mir kënnen dat eng aner Kéier diskutéieren. Et ass just eng kleng Fro, eng kleng technesch Fro. Ech sinn ugeschwat ginn vu verschidden Commerçanten. Wat geschitt mat deene Leit, déi zum Beispill en Ordre permanent hunn an schonn hir Fräinuechten, vue dass dat e Freides an e Samschden ass, déi hu se scho bezuelt, kréien se dann eng Note de crédit, kréien se dat op dat nächste Mount? Voilà, dat ass just eng ganz kleng technesch Fro, mee mir si frou, wann esou Fräinuechte méi sinn fir jidderengem, dass mer eng Stad hunn, déi lieft an der Nuecht. Merci villmools. Voilà, mä dat ass eng ganz gutt Fro. Mir haten net dru geduecht, mee elo denke mer drun. An déi Note de crédit, dat ass eng ganz gutt Idee. Voilà, da hale mer dat fest. Madame. Madamm Generalsekretärin, mir halen dat fest, datt déi, déi se scho bezuelt hunn, datt déi eng Note de crédit kréien. Se kréien d'Suen net erëm, mee se kréien eng Note de crédit. Se kréien fir déi nächst. Voilà. Sou, kann ech dat do dann zum Vott stellen? Ween ass domat d'accord? Unanimitéit. Voilà. Villmools Merci. Sou, da komme mer awer nees bei den normalen Ordre du jour, an zwar de Punkt 9, d'Konventiounen. Wee wëllt zu wéi enger d'Wuert ergräifen? Madame Brömmel, jo, zu? Zu 9, 10, also ech paken dat zesummen, an zu 11, wann ech gelift. 9, 10, 11. Ah, ja, dach, stëmmt, ja. 9, 10, 11. Här Philippart? 6. Jo, Madame, jo. Zu 10. Den Här Weidig zu 10. Jo, dites-moi. 10, och 10. Jo, Madame. Combien? 10. Il faut mettre le, le micro. Le 10. Le 10, ok. Merci. Ok, ma da fänke mer, on commence, pardon, mir fänke mat dem Nummer 6 un. Här Philippart. D'Stad Lëtzebuerg keeft hei eng Proprietéit vun 18,75 Ar fir 15 Milliounen. Si wëllt do 2026 Aarbechte maache fir eng Mise en conformité a Connexion informatique fir d'Stad. De Präis fir déi Locatioun op den Nummere 67 bis 69 um Boulevard de la Pétrusse schéngt mer raisonnabel. Ech kann d'Stad ëmmer nees nëmme félicitéiere fir hir Stratégie d'acquisition, déi se maachen. Mir hate virleschte Gemengerot de Projet Brooklyn, mir haten déi Kéier fir dono hate mer den Hotel City. Dës Kéier hu mer et e Gebai, wou Der mer erlaabt e puer historesch Elementer ze gi, well ech si wierklech begeeschtert iwwert dee Choix, datt Dir deen, dat Gebai do kaf hutt. Wéi d'Stad, wéi de Stat de Boulevard de la Pétrusse ugeluecht huet, huet en drop verzicht, datt zur Dallsäit géing gebaut ginn. Dat war awer net de Fall op där Sektioun, déi zu der Gemeng Hollerech gehéiert huet, déi huet dat anescht gesinn. An dee ganzen Deel vun der neier Bréck un Erof a Direktioun Hollerech, deen zu der Gemeng Hollerech gebaut gehéiert huet, ass bebaut ginn op eng relativ, mat schéine Gebaier fir eis Begrëffer vun haut, mee op eng relativ inkohärent Aart a Weis. Dat huet geféiert, datt wéi den de Staat dunn d'Place de Metz aménagéiert huet mat der Zithastrooss, déi eng nei nei Wéi krut, datt e verlaangt huet, et misst e Kapp gebaut gi vum Boulevard de la Pétrusse zur Dallsäit hin. An dat ass dat Gebai ginn, dat elo d'Stad Lëtzebuerg keeft. Dat war 1922. Dat war de Mathias Huss, dat war eng Imprimerie artistique luxembourgeoise, déi do sech etabléiert huet mat engem Gebai, dat de Joseph Nouveau, Architekt herno vun der Cour grand-ducale, den Architekt vum Hôtel de Paris, deen der Paräisser, der Avenue de la Liberté d'Nues ginn huet, gebaut ass ginn a vun engem ganz sensibler Architektur hiweist, wou et mech wonnert, datt de Ministère de la Culture bis elo nach keen Intérêt gewisen huet, fir dat ze klasséieren, mee et awer ganz, ganz gutt klasséiert ass iwwert eise Gemenge-PAG am Ensembleschutz, wat weist, datt d'Stad Lëtzebuerg do ganz gutt ënnerwee ass an dat och elo wëllt dann konsequent restauréieren an eng Mise en valeur vun deem Ganze maachen, well wann ee sech d'Gebai ukuckt mat sengem Tiermchen an alles, mécht et wierklech de Kapp zu de Monumentalhaiser an fänkt déi aner Säit d'Dall op an déi drëtte Säit déi ganz Rëtsch vun deenen Haiser, déi kënnt. Also Félicitatiounen, datt dat do elo an der Hand vun der Stad Lëtzebuerg ass. Villmools Merci. Ma vill, villmools Merci. An ech mengen, mir kafen et elo nach mat vill méi Freed. Merci, Madame Buergermeeschter. Merci dem Här Philippart. Jo, mir sinn och esou begeeschtert gewiescht, wéi mer dat offréiert krut hunn. Woussten zwar, also ech elo perséinlech wousst elo net dat Historescht dozou, ne, mee dat wësse mer da elo och, mengen ech, alleguerten hei. Mir hunn hei en, also zwee Gebaier, wou mer an sech kafen, wou mer eng Surface nette hunn, déi mer kënne benotze vun 1.782 Meter carré. A mir bezuelen hei fir dat Ganzt e Meterkarespräis vun 8.500 Euro. Wann ee ka soen, matzen am Zentrum, eng vun deene beschte Lagen, wann een d'Präisser um Marché kennt, dann mengen ech, dann hu mer hei ganz gutt, d'Servicer ganz gutt geschafft. Mir, an ech hoffen, dass ech hei d'Zoustëmmung vun Iech all kréie fir déi dote Gebaier ze kafen. Voilà, an ech stellen dat dann och direkt zum Vott. Wien ass dofir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Unanimitéit. Villmools Merci. Da komme mer bei de Punkt 9. D'Madame Brömmel. Merci. Ech giff gär 9 an 10 einfach zesummefaassen, well et de selwechten Objet ass, wann ech sou wëllt. Also 9 ass jo de Contrat de location tëschent dem Fonds de Logement an der Gemeng fir e Lokal zu Eech fir en Tiers-lieu kënnen ze maachen. An ech mengen, dat ass natierlech positiv, engersäits, datt mer dat Lokal do fonnt hunn, sécher och positiv fir de Fonds du Logement, datt dat net eidel steet. Dat ass nämlech e Gebai, wou och Wunnengen, Sozialwunnengen dra sinn. An an där Hinsicht, denken ech, ass dat ganz flott. An am Fong ass et e bësse bedauerlech, datt de Fonds de Logement et net ronn bruecht huet, fir do selwer eppes ze maachen. Mee an där Hinsicht dann tant mieux, datt sech elo mat der Asti eems en Träger fonnt huet, fir den nächsten Tiers-lieu am Norden opzemaachen. Mer haten elo déi Woch d'Geleeënheet, fir den éischten Tiers-lieu zu Bouneweg ze kucken, dee ganz lieweg war deen Nomëtte vun der Inauguratioun. deen vu bannen ganz schéin ageriicht ass an jo, ech mengen deem kann een natierlech och just all Guddes wënschen fir fir d'Zukunft. An wat elo eems geplangt ass, ass datt d'Gemeng, meng ech, quasi identesch wat d'Ressourcen ugeet, der Asti och zwou Posten zwee Posten zur Verfügung stellt, e Coordinateur an zwee hallef Posten Animateur fir en Tiers-lieu zu Eech ze geréieren an natierlech och déi Fräen dofir iwwerhält, esou wéi och fir de ganzen Fonctionnement. Mat der Asti gouf dann e Kontrakt gemaach, deen ähnlech ass wéi deen, deen mat Interaction gemaach gouf an ähnlech wéi meng Iwwerleeungen deemools, wou mer d'Konventioun mat Interaction hei um Ordre du jour haten, wëll ech nach eng Kéier plädéieren, wa mer vun Tiers-lieux, richtig vun Tiers-lieux schwätzen, da mengen ech, da muss mer méi Fräiheet ginn. Hei fannen ech, dat heescht net, datt dat net och gutt ass, fir e Stadteilzentrum ze hunn. Hei kreéiere mer en Stadteilzentrum. Fir mech ass dat eppes anescht wéi en Tiers-lieu. Vläicht ergëtt sech dat am Laf vun der Zäit, mä ech géing wierklech plädéieren, deene Leit, déi do Träger sinn, an engem Kader, natierlech hu se e Kader ze respektéieren, e reglementaresche Kader, mä awer esou vill Fräiheet ze loossen, wéi se brauchen, fir eng gutt Aarbecht ze maachen, fir datt d'Leit och wierklech sech abrénge kënnen, Iddien développéiere kënnen, déi de Quartier, déi interessant sinn fir de Quartier, déi de Quartier weiderbréngen an net, an dat setzen ech elo e bëssen ënner Gänseféisercher, net just e verlängerten Aarm vum Service Intégration et Besoins spécifiques solle sinn. Ganz besonnesch, an dat hat ech och déi aner, déi aner Kéier schonn ernimmt an och an der Kommissioun nach eng Kéier ënnerstrach, mengen ech, ass et, wat d'Kommunikatioun ugeet. Ech fannen et wichteg oder gutt ze soen, okay, d'Servicer vun der Gemeng ënnerstëtzen, mee ech mengen, et sollt eppes sinn, wat awer wierklech aus dem Quartier kënnt. An ech géif mer wierklech wënschen, datt si an der Kommunikatioun fräi sinn. Ech fannen, mär hunn esou op aner Plazen d'Méiglechkeeten, wou een seet, ce, cette communication n'engage que ou n'engage pas. Also wa mer hei da vläicht kinnten heiansdo soen, ce projet n'engage pas la ville, enfin ce projet, pas de projet tiers-lieu, also, ne, Der verstitt. Mee just deen, deen, deen et dréit an deen d'Responsabilitéit dofir dréit. Da kënne mer awer de Logo vun der WDL an d'Vitrinn setzen an awer e bëssi méi an Richtung vun Tiers-lieu goen. Ech wënschen deenen zwou Projeten, zwéi Projeten op all Fall wierklech bonne chance. Déi Leit vun der ASTI, déi och do waren, mengen ech, sinn jo och ganz motivéiert. Si hunn jo och vill Erfahrung. Den Tiers-lieu ass och eppes, wat se op aner Plaze gären promouvéieren an hir Expertise, déi mer si dann och hei als Träger hu fir dëse Projet. Voilà. Merci. Merci villmools. D'Madame Err. Jo, also ech war mat ganz groussem Interessi op d'Ouverture vum Tiers-lieu zu an der Sta an zu Bouneweg an hu mech och gefreet, dass esou vill Cheffen a Conseillere parteiiwwergräifend do waren. D'Kreatioun vun Tiers-lieu an der Stad steet an eisem Koalitiounsaccord. Et ass natierlech positiv, dass dee Programm lues a lues ëmgesat gëtt an dass mer an deem Sënn och eist Wuert hale par rapport zu de Stater Leit an eise Wieler. Den Tiers-lieu ass en Espace, wou eng Form vu Kommunikatioun gefördert gëtt, déi an eiser Gesellschaft leider ëmmer méi verluer geet, nämlech den direkte Kontakt, direkt Gespréich tëschent de Leit, sech kenneléieren, Bekanntschaften oder Frëndschaften opbauen, déi net iwwer WhatsApp oder Facebook lafen, mee doranner bestinn, dass een zesummen sëtzt a matenee schwätzt. Grad an eiser Stad, wou vill Nationalitéiten zesummekommen, wou d'Leit net all déi selwecht finanziell Méiglechkeeten hunn, fir sech un Aktivitéiten an der Gesellschaft ze bedeelegen, wou och den Zougang zu Kultur ageschränkt ass duerch eventuell méi prekär sozial Situatioune vu Leit, ass den Tiers-lieu déi passend Äntwert op vill tëschemënschlech Froen, déi sech an eiser Gesellschaft stellen. Esou gutt beim Tiers-lieu zu Bouneweg wéi och bei deem an der Millebaach ass et sécher eng ganz gutt Idee, mat Partner zesummenzeschaffen, déi fest am Quartier verankert sinn. An dat ass de Fall fir Interaction, déi jo schonn de Foyer Pinocchio no bei Bouneweg geréiert hunn, an och de Foyer an der Rue des Prés. An der Millebaach ass et d'Asti, déi jo eng ganz laang Traditioun vu sozialen Engagement do am Quartier huet. Dës Associatioune si ganz flexibel a fannen och ëmmer dee richtegen Zougang zu de Leit. D'Aktivitéiten am Tiers-lieu gi jo, wéi ech an der Konventioun mat der Asti liesen, an Zesummenaarbecht mat de Leit ausgeschafft. Ech war ganz erfreet ze héieren, dass zum Beispill zu Bouneweg d'Eltereschoul soll en Elterecafé man. Mir schaffe jo scho laang mat der Eltereschoul zesummen an ech muss soen, dass ech déi Idee vun engem Elterecafé schonn 2012 ënnerstëtzt hunn. Allerdéngs mécht de Kader vun engem Tiers-lieu dat alles vill méi einfach. De Kader besteet an ass verankert am Quartier, et sinn och aner Aktivitéiten do. Dat ass also vill méi einfach, wéi wann een esou en Elterecafé muss vun A bis Z op d'Bee setzen a bekannt maachen. Grad just d'Elterenaarbecht ass immens wichteg an eiser Gesellschaft, well et geet ëm d'Kanner an also ëm d'Zukunft vun eis all. Vill Eltere sinn iwwerfuerdert, alengerzéiend Leit sinn oft eleng mat hire Suergen, anerer kommen aus anerer Kulturen a musse sech an eiser Gesellschaft mat hire Wäerter zurechtfannen. Viru 45 Joer hunn ech emol 3 Joer an Däitschland gelieft an do eng Form vu Gruppentraditioun kennegeléiert, un déi ech mech elo am Tiers-lieu zu Bouneweg erënnert hunn. Krabbelgruppe mat klenge Kanner, Liesgruppen, wou iwwert e Buch diskutéiert gëtt, d'Organisatioun vu Liesungen, déi an esou engem klenge Kader kënne ganz ureegend sinn, Gruppe vun eelere Leit, déi villeicht doheem isoléiert sinn, Aktivitéiten, déi vläicht an der Gesellschaft verluer ginn, wéi Strécken a Bitzen, an och Gespréichsgruppen zu engem Thema, sinn interessant Pisten an enger Gesellschaft, wou eben déi direkt Kommunikatioun éischter verluer geet. Allgemeng sinn ech der Meenung, dass en Tiers-lieu och sollt d'Kultur fërderen, zum Beispill duerch d'Organisatioun vu Liesungen, mee och duerch eng Informatioun an Orientatioun vun de Leit iwwer kulturell Aktivitéiten an der Stad. Ech wäert also dës Konventiounen, esou gutt déi mam Fonds de Logement wéi och déi mat der ASTI, ënnerstëtzen. Ech wollt just nach wëssen, wéi sech d'Kommunikatioun mat de Leit organiséiert a wéi d'Aktivitéite bekannt gemaacht ginn, fir dass se och Succès hunn. D'Schafung vun Tiers-lieux an der Stad ass immens wichteg an enger Stad wou nei Quartieren entstinn, mat grousse Residenzen, wou vill Leit zesummekommen aus ville Länner. Et héiert een och ëmmer méi oft, dass an engem neie Gebai mat Wunnengen en Tiers-lieu mat virgesinn ass, esou zum Beispill an der neier Residenz fir eeler Leit beim Pescator. Verschiddener ginn der privat animéiert, anerer brauchen d'Ënnerstëtzung vun der Stad oder enger Associatioun. An et ass sécher flott fir eis matzehëllefen, déi Raim, déi schonn existéieren, wéi zum Beispill och een um Cents, mat hëllefen ze beliewen. Soen ech Merci. Merci villmools och. An ech géing dann der Madamm Branca d'Wuert ginn. Merci Madame la bourgmestre pour la parole. Euh, effectivement, j'ai euh, eu la possibilité en, en tant que membre de la commission sociale et, et du vivre ensemble euh, de connaître un peu euh, le projet du tiers-lieu euh, de mm -hmm. Bonnevoie. Et euh, effectivement, je trouve que c'est une bonne idée euh, pour euh, ressembler les gens, euh, pour promouvoir justement le vivre ensemble et, euh, et aussi du partage parce que effectivement c'est nécessaire euh, ici surtout ici euh, dans la ville de Luxembourg. Euh, J'ai pu aussi être présente euh, pendant l'inauguration du, du tiers-lieu de Bonnevoie et euh, nous avons pu euh, témoigner euh, euh, la joie des personnes. Il y avait même euh, Corinne rigole, il y avait même une, un groupe des femmes portugaises qui disaient bah voilà, enfin nous avons trouvé un lieu où nous ressembler pour vraiment partager euh, des, des, des idées, euh, euh, des, des choses que nous avons en commun. Et je trouve euh, vraiment que c'est très très important pour la ville de Luxembourg. Euh, et aussi euh, par rapport au tiers-lieu de Moulimbar, euh, je trouve aussi euh, que c'est un, une, bon, euh, un, une belle convention que la ville de Luxembourg fait avec, euh, avec l'ASTI, euh, justement de créer aussi ce lieu euh, parce que ça va ressembler quand même certains quartiers, Moulimbar, Aich, euh, c'est très très Weimerkirch, si je ne me trompe pas aussi, ça fait partie. Euh, ça va créer aussi euh, justement ce lieu pour euh, mieux euh, que les personnes puissent se connaître, s'échanger sur les sujets qu'ils ont en commun. Et, euh, et aussi, euh, je trouve que c'est important, oui, la communication. C'est juste un peu, euh, un peu dommage que euh, le, la communication par rapport à la communication, euh, je trouve quand même que ça doit être euh, le service de, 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 de besoins spécifiques de la ville. Euh, son logo doit toujours être présent. Mais je trouve quand même, vu, vu le travail que l'ASTI va aussi faire, ça se peut que peut-être ça serait bien aussi au niveau de la communication, que je ne sais pas s'il y aura leur logo. Je dis ASTI, je dis aussi pour interaction, s'il y aura au niveau euh, de la communication, leur logo aussi, si ça sera affiché au niveau de la communication. Et justement aussi, comment ça va, ça va se passer par rapport à la communication euh, de, des habitants, parce que euh, je ne sais pas si ça sera juste euh, par Hopler ou c'est juste euh, entre les, les voisinages, euh, les gens, euh, je ne sais pas comment ça va, ça va vraiment se, se passer au niveau de, de la communication. Mais ce serait bien que, que le, la communication, elle, euh, elle soit vraiment euh, euh, partagée ou qu'elle qu'elle atteint l'objectif de tous les, les habitants. C'est juste c'est ce que je voulais dire. Merci. Merci, merci. Madame Afonso. Merci, Madame la bourgmestre. Euh, D'une manière générale, on soutient ces projets car c'est important pour notre ville et pour notre citoyens. On a déjà parlé tout de communication, j'étais là, heureusement. J'ai trouvé le, le projet très, très, très sympa parce que pendant toute notre campagne électorale, on a parlé de ça, ça venait notre projet aussi. On est tous contents euh, par rapport à ça. Ils ont parlé de communication, je pense que la communication n'est pas, pas bien passée. Parce que nous, comme la fraction socialiste, on n'a pas invité. J'ai tombé là par hasard. Mais bon, on soutenait quand même parce qu'on a trouvé que c'est un bon projet. Quand même, je voudrais poser quelques, quelques euh, euh, questions. Comment il choisit l'organisme qui gère le tiers-lieu Comment J'ai aussi aimé que les programmes comprennent une journée de soutien à lecture pour les enfants, les jeunes et les adultes. Aussi, ça veut dire qu'il est important que les gens puissent faire des propositions et mettre en place eux-mêmes les activités. Euh, le tiers-lieu, ok En nous disant, on a inauguré à Bonnevoie, très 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 belle idée, très très bonne initiative. Bientôt, à Moulenbach, c'est mon quartier. Est-ce qu'on a d'autres quartiers C'est prévu pour quand Je vous remercie. Merci beaucoup. An dann kritt den Här Weidig d'Wuert. Jo, merci. Mir wäerten de Punkt 9 matstëmmen, well en principe ass et eng gutt Idee. Mee den Nummer 10 wäerte mer net matstëmmen, well et steet och, do steet dran, de promouvoir l'interaction interculturelle dans un cadre neutre. Ech mengen, mir kennen alleguerten d'ASTI. Ech mengen, d'ASTI ass eng stramm lénk Organisatioun, déi elo wierklech vun allen ASBLen am Fong de gréissten Aktivismus gemaach hunn, och beim Auslännerwahlrecht. Ech hunn dat jo um eegene Leif materlieft, wéi staark a wéi aggressiv dat se hir politesch Vue bruecht huet, wat am Fong net deen ass enger asbl, déi de Leit soll hëllefen. Et ass richteg, dat se Leit hëllefen, hir Servicer, déi se konkret maachen, ass zum gréissten Deel ok, mee si maachen awer ëmmer nees politeschen Aktivismus. Natierlech hunn natierlech Infrastrukturen, fir dat ze maachen. Déi finanzéiere se och deelweis vun deene Projeten, déi se dann do hunn. An dat ass fir eis e Problem. Ech mengen, bei der Interaktioun zum Beispill, do hunn ech nach ni gesinn, datt déi sech elo iergendwéi politesch manifestéieren, Interaktioun, an och net, datt se iergendeng Partei géifen ugräifen oder iergendeppes anescht. Bon, mee bei der Asti ass op jidde Fall, dat gefält eis net. A mir stellen eis jo wierklech d'Fro, firwat dat d'Stad Lëtzebuerg, wa se gär esou en Tiers-lieu wëll maachen, dat se net, dat se dat net kënne selwer organiséieren oder op jidde Fall Veräiner do, vläicht Sportsveräiner oder iergendeppes, datt déi do mat hëllefen, well d'Stad Lëtzebuerg ass zu enger gréisser Neutralitéit verpflichtet. Ech fannen dat keng gutt Idee. Ok, elo hu mer déi do, déi kréien 200, méi wéi 200.000 Euro an do ginn dann, ech mengen, ee gëtt voll agestallt an zwee anerer. Bon, mir wëssen natierlech schonn, aus wat fir engem Milieu dat dat Leit natierlech kommen. Dann hunn déi natierlech nees eng Plaz an da kënnen se natierlech, an hirer Fräizäit a vläicht och an ärer, an hirer Zäit, wa se schaffen, wa se näischt ze man hunn, och dem politeschen Aktivismus nogoen. Duerfir, ech fannen dat doten ganz onglécklech. D'Idee ass en principe net schlecht, mee ech géing mer wierklech wënschen, datt d'Stad Lëtzebuerg, wa se esou Saache mécht, datt si dat soll iwwerhuelen, well se eben eng méi grouss Neutralitéit hunn. Ech wëll och nach eng Kéier drun erënneren, wat ech och scho gesot hunn, Zu der Commission du vivre ensemble, do gëtt jo och gesot, dat wär hir Idee gewiescht. An do wëll ech nach eng Kéier soen, do ware méi wéi 100 Leit Kandidaten an do sinn à la tête du client Leit erausgewielt ginn, déi halt dann genehm sinn. Déi, déi Kommissioun representéiert net d'Auslänner, déi hei zu Lëtzebuerg wunnen, déi an der Stad Lëtzebuerg wunnen. An ech mengen, mir missten do wierklech e Format fannen, dat sech do all, all déi eenzel Gruppe representéiert fillen. An et kann net sënn, datt vun 110 Kandidaten op eemol 20 iwwreg sënn, wou ech perséinlech net weess, firwat dat deen een an net deen aneren geholl ginn ass. Duerfir, vue datt dat Projeten och vun deene sënn, fannen ech, dat ass och net ganz effektiv. Duerfir wäerte mir dergéint stëmmen. Merci. Merci. Wann ech elo richteg verstanen hunn, bei dem 9 sidd Der d'accord a beim 10 sidd Der net d'accord. Voilà. Här Wagner. Jo, merci, Madamm Buergermeeschter. Mir wäerten och natierlech dat matstëmmen. Et freet mech souwisou och, och als anere Millebaacher hei am Gemengerot, Zesumme mat der Madame Afonso muss ech soen, datt dat wierklech eng ganz spannend Saach ass, quitte datt een tatsächlech och iwwert den autonome Charakter vun der Kommunikatioun vun deem Tiers-lieu muss diskutéieren, wéi dat sech och an der Zukunft kéint entwéckelen, well et ass awer och wichteg justement, datt och wann d'Stad selbstverständlech matmécht, datt och justement Associatiounen, Organisatiounen gestäerkt ginn, déi an deem Fall hei, wat d'Millebaach ugeet, justement eng laang Geschicht hunn. Ech menge jidderee weess dat. D'Asti ass, huet eng staark Implantatioun an deem, wat mer d'al Gemeng Eech nennen, also Millebaach, Eech, Dummeldeng, Beggen bis op Weimeskierch erop. Dat geet zréck an de siwwenzeger, achtzeger Joren. Zu enger Zäit och, well ASTI steet jo fir Association de soutien aux travailleurs immigrés, an dat waren Zäiten och, wou vill immigréiert Aarbechter op Lëtzebuerg komm sinn, haaptsächlech aus Portugal, och aus dem Cap Vert, a wou justement d'ASTI scho ganz fréi ugefaangen huet, de Kanner zum Beispill ze hëllefen, no der Schoul déi Servicer ze proposéieren, fir deenen Hëllef ze ginn. Ob dat lénksextrem ass, weess ech net, mee op jiddwer Fall war et immens néideg, well, well dat, well déi Kanner hunn dat gebraucht. Si koumen aus engem anere Land a si koumen aus der Aarbechterklass. Si kruten och Lëtzebuergesch geléiert. D'ailleurs, d'Asti huet déi Aarbecht gemaach viru, viru jiddereen hei am Land an och zemools viru Leit, déi haut blären, jidderee misst Lëtzebuergesch perfekt kënnen. Voilà, ech mengen, et ass immens wichteg, datt een dee Projet ënnerstëtzt. Deen ass, d'Asti ass staark verankert, grad am Norde vun der Stad Lëtzebuerg, huet do Know-how, implizéiert immens vill Leit, déi do liewen, déi do schaffen, kennt den Terrain ganz gutt an ech menge justement dofir muss een dat ënnerstëtzen. Natierlech wënsche mir eis och méi Autonomie fir deen Tiers-lieu a mir wënschen eis och, datt dee sech staark weiderentwéckelt. Dofir wäerte mer dat mat ënnerstëtzen. Merci. Merci villmools an ech géing dann der Madamm Cahen d'Wuert ginn. Villmools Merci, Madamm Buergermeeschter. Merci och schonn elo fir déi breet Zoustëmmung. Ech muss direkt soen, ech sinn e bëssen iwwerrascht elo iwwer verschidde Proposen, well an der Kommissioun ass unanime dofir gestëmmt ginn, och vun de Member vun der adr. Dofir, ech wollt dat awer emol direkt soen. Dat heescht, do schéngt Der Är Meenung en cours de route geännert ze hunn an ech verstinn och net direkt firwat. Ech verstinn allerdéngs, dass wann een an der Oppositioun ass, dass een natierlech e puer Froen opwerft. Merci fir all déi Froen. Bësse wat den Här Wagner elo gesot huet, also mir sinn elo an engem Prozess vum Léieren. Dat heescht, mir hunn elo offiziell den Tiers-lieu zu Bouneweg d'lescht Woch opgemaach, mee en ass awer schonn e puer Méint op. A wann d'Madame Branca et net gesot hätt, dann hätt ech et gesot, mee ech soen et dann nach eng Kéier, et war wierklech immens, wou déi portugisesch Dammen do gesot hunn, Oh, mais c'est le meilleur lieu que nous ayons jamais vu an esou weider. Déi ginn all Mëtteg dohinner iessen, da si se net jiddwereen eleng bei sech doheem, mee si huelen hiren Tupperware mat, dat heescht, si kréien do net gekacht. Mee voilà, dat ass zum Beispill dann eng Aktivitéit, déi si aus dem Quartier eraus maachen. Do gëtt et awer och elo schonn en English Book Club, mengen ech, do zu Bouneweg, well Leit dat eeben proposéieren. An et geet jo grad drëms, justement, wat Der gesot hutt, dass dat sech fënnt, dass d'Leit sech fannen an dass do verschidden Aktivitéiten eebe stattfanne kënnen. Dat ass einfach e Lieu, dee mir zur Verfügung stellen. Elo hu mer natierlech decidéiert, mir géingen dat ëmmer mat engem Partner maachen, deen dee Quartier, an deem mer et maachen, am beschte kennen. An dat ass zu Bouneweg nun emol Interaction. Si hunn de Streetwork do, si hu ganz vill Strukturen zu Bouneweg, si kenne Bouneweg wéi aus dem FF. Si haten och direkt eng Kommunikatioun gemaach. An ech géing do der Madame Brömmel gär direkt soen, mir wëllen hei net d'Hand op déi Kommunikatioun leeën. Mir wëllen just, dass mer eng Corporate hunn, dass d'Leit wëssen, hei dat ass en Tiers-lieu vun der Stad Lëtzebuerg an dee gëtt ebe geréiert vun, zu Bouneweg Interaction, zu, zu an der Billebaach vun der Asti, well si do den, de Quartier wierklech am beschte kennen. Ech mengen, dat, dat ass kee Geheimnis. An um Cents, do ass et eben eng, eng lokal Associatioun, déi sech fonnt huet, déi dat wäert geréieren, mee do si mer amgaangen drun ze schaffen. Dat heescht, Mir wëllen als Stad Lëtzebuerg éischtens emol net Big Brother sinn. Mir hätte gär justement, dass dat sech entwéckelt an dass dat bottom-up ass. Dat soll net vun ons elo vun uewen erof gekuckt ginn. Mir hu weder d'Moyenen nach d'Loscht am Service IBS, fir dat ze maachen. Mee ech mengen, dass dat eben, dass mer dat zesumme musse maachen. Dat, wat mer wëllen, ass einfach, dass d'Kommunikatioun, de Logo, dass dat eng Corporate ass, déi vum Tiers-lieu, dass awer dann och drënner steet, dat war jo eng Fro, dat ass vun Interaction respektiv vun der Asti, dat steet och dobäi, mee dass eben ëmgedréit, dass net grouss Interaction oder Asti, déi de Logo drop hunn an dann ënne sponsored by, mee dass eben Stad Lëtzebuerg an dann ënnendrënner steet awer och, ween ween dat Ganzt geréiert. A mir hätte gären, dass déi Kommunikatioun. Dass dat sech fënnt. Hoplr ass genannt ginn, et sinn och Flyere schonn ausgedeelt ginn. An da mierke mer, dass de Bouche à oreille awer wierklech ganz gutt funktionéiert. A vläicht, fir Iech ze soen, firwat mer dat esou decidéiert hunn, dat ass, well en Tiers-lieu fir jiddwereen ass, wéi d'Madame Mart gesot huet, fir Leit, déi räich sinn a fir Leit, déi arem sinn, fir Leit, déi jonk sinn a fir Leit, déi al sinn, fir Leit, déi nach ëmmer zu Lëtzebuerg gelieft hunn a fir Leit, déi nei heihinner geplënnert sinn. Esou en Tiers-lieu ass fir jiddwereen an ass net nëmme fir sozial Schwaacher oder net nëmme fir Auslänner an och net nëmme fir Lëtzebuerger an och net nëmme fir Räicher. An ech mengen, dat ass jo dat, wat mer an deenen Tiers-lieuen do wëllen, wëllen Bewierken, dat ass, dass d'Leit sech treffen, dass se mat Aktivitéite kommen. Ech hunn Iech der elo schonn e puer genannt. Dat ka sinn, dass vläicht Dammen, déi déi erwaarden, sech do mol treffen op e Kaffi, fir sech auszetauschen. Dat ka sinn, dass eeler Semester sech treffen, fir fir zesummen Aktivitéiten ze maachen. Dat kënne Spillerowenter sinn. Bref, also do ass wierklech der keng Grenze gesat der Fantasie an do ass et och un de Bewunner selwer, fir mat Iddien ze kommen a fir ze kucken, ob dat eben eppes wär, wat anerer och géing unzéien. An dat leeft bis elo ganz gutt, also wierklech immens gutt zu Bouneweg. Fir direkt och op der Madame Afonso hir Fro ze äntwerten, Den éischte Januar soll an der Millebaach do dann den Tiers-lieu ufänken. Et ass natierlech, also ons ass et jo à la limite egal, ob de Fonds du Logement dat mécht oder ob mir dat maachen. Bon, et ass fir ons méi bëlleg, wann de Fonds du Logement dat mécht, Mee dat huet eben net geklappt. Dat ass och net säi Core Business. An dofir sinn ech immens frou an dankbar, dass de Fonds du Logement un ons erugetrueden ass, fir ze froen, ob mir dat eventuell wéilten dann iwwerhuelen, fir, fir, fir deen, deen Espace do weider ze, ze beliewen. An ech sinn och frou, dass d'Asti, déi awer an deem Quartier wierklech sech extrem gutt auskennt, och bereet war, fir, fir dat dann do ze maachen. Wéi gesot, dat ass e Raum, deen et scho gëtt. Ech muss Iech éierlech soen, fir mech ass en Tiers-lieu jo ganz dacks historesch e bëssen eppes, wat een, wat sech esou ergëtt, esou iergendeng Ruin, déi enzwou steet oder esou. Hei si mer elo awer an e bësse méi quadratisch praktisch guut Räim, mee dat muss sech einfach fannen. Zu Jonglënster den Tiers-lieu zum Beispill, dat do ass eng al Zär, do sinn natierlech do ganz vill Aktivitéiten an där Zär gemaach ginn, Planzen an Tomaten uplanzen a wat weess ech wat. Mir hunn elo hei keng Zär, mee ech mengen d'Aktivitéite fanne sech einfach par rapport zum Lieu, wou deen, wou deen Tiers-lieu dann dee Moment dran ass. Dat heescht, et ass net de verlängerten Aarm vun der, vum, vum Service Intégration a Besoins spécifiques, wéi gesot ginn ass. Ech kucken, wat nach vu Froe war. D'Leit kënnen, wéi d'Madame Afonso gefrot huet, Saachen, se solle souguer Saachen accept, proposéieren a selwer Aktivitéiten, dee ganze Lieu do beliewen. Et ass net mir, déi diktéieren, datt elo haut um 5 Auer do Kaart gespillt gëtt, mee et ass eebe just de Contraire. A mir mierken och, dass dat immens gutt funktionéiert. An dofir sollen d'Leit dann och weider proposéieren. Jo, wéi gëtt den Organismus erausgesicht? Majo, mir hunn einfach gekuckt, wien de Quartier am beschte kennt, well mer mengen, dass dat eben awer sënnvoll ass, eng Associatioun ze huelen, déi de Quartier ganz gutt, ganz gutt Kennt. Voilà, ech mengen, ech hunn op alles geäntwert. Mir wëlle Learning by doing maachen. Mir haten dat och an der Kommissioun gesot. Mir, mir tappen nach e bësselchen do am, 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 am Hallefdäischteren. Mee d'Erfahrung elo vun deenen éischte Méint zu Bouneweg weist, dass et wierklech extrem gutt fonctionnéiert, dass dat immens gutt ugeholl gëtt, dass d'Awunner wierklech frou sinn, eng Plaz ze hu wou se esou kënnen Aktivitéite maachen a wou se sech kënne begéinen, souzesoen eng Stuff. fir si alleguerten, wou dann och eppes ka stattfannen. An dofir sinn ech ganz gudder Déng, dass dat och wierklech zu an der Millebaach wäert ugeholl ginn. Dann herno wäerte mer nach eng Kéier driwwer schwätzen um Cents. Ech mengen, mir hu Chance, dass mer elo déi Plazen do fonnt hunn a mir sinn absolut gewëllt, nach weider Plazen an anere Quartieren opzemaachen. Mer mussen ebe just emol d'éischt d'Plaz fannen an dann organiséiere mer de Rescht och nach ronderëm. Mee d'Awunner brauchen dat, si hu Loscht dorop an si hu Loscht sech ze begéinen. An ech sinn der Meenung, datt an enger Stad, wou 72 Prozent vun de Leit net Lëtzebuerger sinn, et nach méi wichteg ass, datt d'Leit sech begéinen, datt se hir Virurteeler ofbauen, datt se, datt se gesinn, datt net d'Nationalitéit oder d'Relioun dat Wichtegt ass, Mee dat, wat een am Häerz huet, an ech mengen, Här Weidig, Dir wunnt jo och zu Bouneweg, dann invitéieren ech Iech regelméisseg an den Tiers-lieu ze goen, da vläicht gesitt Der, dass dat wierklech eng ganz flott Saach ass an Dir léiert vläicht nach déi eng oder aner Frënn do kennen. Villmools Merci. Voilà, deenen Hoffnungsschimmere fir déi fir d'ganz Gesellschaft, géing ech dann déi verschidde Konventiounen zum Vott stellen. Fir d'éischt also d'Nummer 9. Ween ass mat där Nummer 9 d'accord? Unanimitéit direkt an éischte Kéier, wonnerbar. Dann Nummer 10. Ween ass mat der Nummer 10 d'accord? Bal, ween ass dergéint? Ween enthält sech? Bal Unanimitéit mat enger negativ. An dann d'Nummer 11, kann, kann ech déi zum Vott stellen? Ween ass derfir? Nee, eng Minutt, eng Minutt, hat ech eppes verpasst? Ech mengen, ech hat mer dozou d'Wuert gefrot. Maja, Dir hat gesot, Dir géingt alles matenee soen. Nee, 9 an 10 wollt ech mateneen huelen. Ah, okay. Entschëllegt. Madame Brömmel. Däerf ech, well ech hunn, ech hätt do befroet. Normalerweis ass jo d'Claudie Reyland, wat den Dossier Kultur suivéiert, Also vue datt si. normalerweis wier et och d'Sylvia Camarda, hein, dat hätt eis elo alles Ja, erzielt, voilà. hein. Mee, also, Mär stëmmen déi Konventioun mat. Dat ass jo eng Konventioun, déi d'Zesummenaarbecht tëschent der Stad an der an dem Établissement public Salle de concert Grande-Duchesse Joséphine Charlotte, also den Orchestre philharmonique vu Lëtzebuerg, betrëfft, wou fir d'Joer 2025 e Budget vun 800.000 Euro virgesäit, fir eng ganz Rëtsch Aktivitéiten ze maachen. Ech hat am Rapport vun der Kommissioun gekuckt, do Do war dat ganz kuerz ofgehandelt ginn, mä Gott sei Dank hunn ech d'Konventioun fonnt. An an der Konventioun ginn wierklech eng ganz Rëtsch wierklech ganz interessant Aktivitéite presentéiert, eebens vill musikalesch Aktivitéiten an Evenementer an ech muss och soen, fir all Typ vu Public. vun der Stad an ech mengen och doriwwer eraus. An deen, wou emol op der Kinnekswiss war oder an de Ciné-Concerten, dee weess dat och, datt et wierklech e ganz diversen Publikum ass. Begréissenswäert an der Konventioun fannen ech eems och, datt vill Efforte gemaach ginn, fir deen Typ vu Musek, deen jo vläicht awer éischter Kultur mam groussen C ass, an déi Jonk, also bei déi Jonk ze bréngen, fir Sensibiliséierungsaarbecht mat Kanner a Jugendlecher ze maachen, awer eems och d'Formatioun vun den Enseignanten, fir selwer dann Vermëttlungsaarbecht kënnen ze maachen. Erlaabt mir awer e puer Froe par rapport zu der Konventioun. Do steet och hei an eisem Dossier, La convention est conclue pour l'année 2025, une reconduction Duction tacite n'étant pas prévue, do wär ech frou fir mär dat ze erklären, och firwat mer d'Konventioun lo an der Rentrée, also am September hunn, wa se awer d'ganzt Joer betrëfft an réckwierkend ass. Jo, an, bon, dat ass awer elo vläicht e bësse vill gefrot, mee kann ee vläicht eng Kéier doriwwer iwwerleeën, ob Der do déi Zifferen huet. Do sinn jo vill Aspekter an der Konventioun, zum Beispill Kinnekswiss oder esou, wou den Deel vum Budget ebens iwwer den OPL, also iwwer déi hei Konventioun leeft, an en aneren Deel ebens vun den Servicer vun der Gemeng, notamment Fêtes et Marchés, assuréiert gëtt, wat den Apport vun der Gemeng dann zousätzlech do ass. Voilà, dat verlaangen ech awer elo net haut hei presentéiert ze kréien. Et wier elo einfach aus Interessi, fir eng Kéier ze wëssen, wat den zousätzlechen Apport vun der Stad ass, fir datt déi Aktivitéiten, stattfanne kënnen. Ma ech kann lech direkt dorop äntwerten, an zwar, vue datt de Kinneks, well dat ass nëmme fir d'Kinnekswiss Loves, all déi aner Saachen, déi maachen si dat, mee et ass just op der Kinnekswiss Loves, wou jo net nëmmen den OPL do spillt, mee wou och de Conservatoire, wou jo och de Conservatoire mat de Schüler aus dem Conservatoire do mécht, an et ass do eng, a mir maachen natierlech d'Bün. Mir maachen d'Bün, mee den OPL mécht natierlech, mir bezuelen déi net, fir eeben ze spillen. Dat ass jo eeben Deel vun der Konventioun. Mee mir, well eeben och nach aner Leit dovu profitéieren a well mir dat eng super flott Saach fannen, mir bezuelen effektiv d'Bün. Par rapport zu deenen anere Froen, also firwat déi déi Konventioun elo réischt kënnt a firwat keng Reconduction tacite virgesinn ass. Well Reconduction tacite, dat géing heeschen, da wier et ëmmer d'nämmlecht. Or, et weess jo net, wat kann, wat kann d'nächst Jor anescht sinn. Vläicht kommen do Saachen op een duer, vläicht froe se dann d'nächst Joer eng Erhéijung. A wann d'Aktivitéiten, déi se maachen, ons fannen, datt dat méi wäert ass, da soe mer vläicht jo. A wann net, da bleiwe mer heibei. Nach eng Kéier d'Fro dann, well se jo elo réischt op den Ordre du jour kënnt. Dat heescht, am Fong stellen ech mer vir, wa mer fir 2026 elo schonn denken, si plangen jo sécher schonn, da misste mer awer esou eng Konventioun méi fréi kéinten hei am Gemengerot hunn. Natierlech, ech géing och hoffen, datt mer déi fir 26 dann éischter, éischter kréien. Mee souwisou, wa mir de Budget elo stëmmen, a mir stëmmen de Budget jo virun, virun dem 31. Dezember, Do sti jo dann d'Suen dran. Do stinn d'Suen dran fir d'nächst Joer. An natierlech eben och déi hei, déi stinn och schonn am Budget. A wann, wa se éieren, wann éieren nëmme 750 da drastoungen, da musse mer et ebe mam Budget rectifié op 800 huelen. Dat muss ech éierlech soen, dat muss ech, dat muss ech elo nokucken. Mee dat hei ass eben dat, wat mer, wat, zu wat mer eis engagéiert hunn. An déi sinn am Budget scho virgesinn. Dofir, d'Konventioun ass am Fong just eng Präziséierung vun all deenen Aktivitéiten, déi si maachen en retour vun deene Suen. Jo. A mir maachen dat jo zënter vun Ufank un, oder bal vun Ufank un. Okay, stellen also déi zum Vott. Wien ass derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Unanimitéit. Merci villmools. Sou, da komme mer bei den zéngte Punkt vun eisem Ordre du jour. Hei geet et ëm zwee ganz flott a. Gelift? Wéi eng? Ah jo, pardon. Dat ass gutt, datt mer. An all déi aner, vun deenen, wou keen d'Wuert dozou ergraff huet, sidd Der och do dermat d'accord, datt mer do Jo soen? Ween ass dermat d'accord? Jo. Merci villmools. Merci, Sandra. Jo. Sou, dann komme mer awer zu dem zéngte Punkt vun eisem Ordre du jour. Hei geet et ëm zwee Projeten, definitiver, wonnerbarer, mat ville Wunnengen, 21, eng Kéier 21 an eng Kéier 15. Sinn dozou Wuertmeldungen? Madame Gaasch, jo. Jo, Fuert duer. Jo, merci. Ech wollt eppes zum éischte Projet soen um 46 Boulevard Konrad Adenauer. Dat ass e flotte Projet, wéi Der scho gesot huet, eng Residenz mat Logementer an och engem Commerce. En Deel wäert vun de Logementer wäert och fir Personnes à mobilité réduite accessibel sinn. An et steet och am Dokument, dass all d'Espaces communs esou geduecht sinn, dass se ouni Obstakel accessibel sinn. Mir haten an der Kommissioun eng Fro gestallt zum Vëlos respektiv och zum Poussettekeller. Do muss een nämlech fir eranzekommen duerch d'Garage. An dat ka geféierlech sinn, vläicht elo manner fir déi Leit, déi all Dag mam Vëlo op d'Aarbecht fueren, mee wann ech elo drun denken, dass do och Kanner hir Vëloen hunn, déi dann domadder wëlle raus spille goen, ass dat vläicht net optimal, wann een do muss duerch déi Garage fueren. Elo ass et och sou, dass de Vëloskeller och Poussettekeller ass. An do hunn ech mer och geduecht, dass et awer schwiereg ka si fir d'Elteren, déi eben net grad aus der Garage komme mat hirer Poussette, mee vun uewen erof an d'Poussette wëllen an de Poussettekeller stellen, fir e bësse Plaz bei sech dobannen ze spueren. Mir haten an der Kommissioun gefrot, ob een do net kinnt einfach déi aner Säit och eng Dier maachen, fir dass den Accès zum Lift ebe méi einfach wär an een net nach eng Kéier misst duerch d'Autosgarage goen. Mir kruten do gesot, et wär schwiereg, well de CGDIS do eng Porte coupe-feu verlaangt. Bon, dat versti mer natierlech, mee esou eng Porte coupe-feu och déi aner Säit wär awer net esou schwiereg oder komplizéiert oder deier ze maachen, soudass ech wollt froen, ob Der dat nach eng Kéier kinnt mathuelen, fir dass ee méi bequem an de Vëlos a Poussettekeller kinnt kommen, ebe wann een net just vun der Garage kënnt, mee och vum Rez-de-chaussée aus. Fir de Rescht fanne mer de Projet ganz flott a sinn och domadder d'accord. Ah, wonnerbar. Ech mengen, mir kënnen net nach eng Kéier nofroen, mee ech mengen, den Här Radu als President, jo. Wann ech däerf, awer fir d'Prezisioun hei, also mir haten eng relativ, mir haten eng gutt Diskussioun, also eng gutt Presentatioun an der Kommissioun. Mir woren alleguerten enchantéiert vum Projet. Mir hunn effektiv e bëssen iwwert d'Vëloskelleren an d'Poussetteskelleren an deenen zwee, mir hunn jo hei zwee flott Gebaier geschwat. Ech mengen, et sinn och nach Plazen en rez-de-chaussée. Hei hu mer och gesot, datt nach Plaz ass um Rez-de-chaussée fir Stänneren ze maache fir d'Vëloen, wann d'Leit déi, déi d'Leit méi oft benotzen. An effektiv ass d'Fro gewiescht am Keller. An d'Servicer hunn awer relativ kloer gesot, datt dat elo net méiglech ass, do elo eng aner Dier anzebéien. Well dat effektiv muss mer elo d'Pläng, misste mer also d'Pläng nei maachen an do ass eng, dat ass eng Dromauer an do muss eng Coupe-feux-Mauer, Dier erakommen. Déi ass dann esou schwéier, datt ee se och net gutt op an zou kritt, well se effektiv eng schwéier Dier muss sinn. Dofir mengen ech, mer awer wierklech an dëser Situatioun, an déi ass scho besser wéi bei anere Projeten, wou mer ons och alleguerten eens, well mer ëmmer erëm kucken, wéi, wéi vill Plaz ass do a wéi kënnt een eran an eraus op déi praktesch Aart a Weis. Dofir mengen ech, ass hei awer schonn wierklech e grouse Progrès gemaach ginn zu anere Projeten an ons Servicer hunn awer, mengen ech, erkläert beim beschte Wëllen, datt se hei elo net kéinten dat doten änneren. Dofir Dir kënnt se gären nach eng Kéier froen, mee mir kënnen dat net ëmmer, mir kënnen awer. net ëmmer erëm iwwer déi nämmlecht Saache fënnefmol schwätzen. Dat fannen ech awer elo e bëssen. Mee wann do e Kand fiert an do ee mat engem Suff kënnt an dee gesäit dat net, jo. Voilà, dofir mengen ech effektiv, datt schonn de Rapport vun der Kommissioun prezis ass à ce sujet. Merci. Merci. Mir hu ganz gutt verstan, wat Der gesot hutt. Dir hutt jo och gehéiert, datt ech an engem éischten Elan geduecht hu, jo, ma da kënnt een dat jo froen, wann dat, dat huet sech nämlech relativ einfach ugehéiert, esou wéi Dir et gesot hutt, an dat hunn ech och am Fong einfach fonnt. Wann ech awer elo dem Här Radu nolauschteren, an ech weess awer, datt ech dem Här Radu, wann en dat seet, datt dat esou war, datt se, datt Der dat richteg erklä-, datt Der dat duerchdiskutéiert hutt an datt eben d'Architekten awer op all déi Problemer higewisen hunn, déi dat géing mat sech bréngen. Dofir mengen ech, hätt dat also net vill Wäert. Ech kann awer perséinlech nach eng Kéier den Architekt froen, mee ech mengen net, ech mengen net, datt dat eppes hei um Projet kann änneren. Sou, mee et ass awer nach ëmmer e schéinen an e super Projet a mir sinn op alle Fall ganz frou doriwwer an ech wäert dat och maachen an ech kommen drop zréck. Sou, ech stellen also dee Projet zum Vott. Ween ass derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Unanimitéit. Villmools Merci. Da komme mer, mer kommen elo e bësse besser weider. Ech hat elo scho wierklech gemengt, mer kéimen net méi wäit. Komme mer elo op de Punkt 11, Urbanissem. Sinn dozou Wuertmeldungen, deenen zwee Punkten? D'Madame Gaasch, jo. Jo, also beim éischte Punkt, Modification ponctuelle du PAG, Complexe sportif Hamm. Mir ginn hei gefrot, fir eng Zone verte als BEP ëmzeklasséieren. An ech fannen et schued, dass mir an der Kommissioun eng Partie Informatiounen net kruten. Mir hunn nämlech gefrot, firwat dass dësen Ëmklassement muss gemat ginn, a krute gesot, dat wär, well de POS Findel dat verlaangt. An, bon, hunn du gefrot, firwat dass de POS Findel dat verlaangt, a krute gesot, dat misst esou gemat ginn, well dat halt vun der Hierarchie esou fonctionnéiert. Ech hunn mer dunn de POS Findel ugekuckt an ech hu mech gefrot, firwat muss dat da esou sinn par rapport zum Plan d'occupation Findel. An dunn hunn ech do Kontakt opgeholl, do kann een, do gëtt et esou Kontaktformular, an hu gefrot, aus wéi engem Grond dass de POS Findel dës Ännerung da verlaangt. Déi Äntwert, déi ech do krut, ass, de POS Findel ass op dëser Plaz op Demande vun der Stad Lëtzebuerg geännert ginn. Wat eng Informatioun ass, déi mer an der Kommissioun esou net kruten, wat awer wichteg gewiescht wier, fir dat och ze wëssen. Bon, dunn eng aner Saach ass, dass eis gesot ginn ass, dass keng Ëmweltimpaktstudie muss gemat ginn, an dat ass wuel wouer. Mir haten do de Courrier vum Ministère an der Presentatioun bäileien. Mee ech hu mech du gefrot, wat do konkret bei der UEP erauskomm ass. An do steet dran, dass schonn, dass ee scho muss mat mëttleren Auswierkungen op Mënschen, déi do wunne rechnen, och op d'Drénkwaasserschutzgebitt, wat do ass, a mat héijen Auswierkungen op Déieren an op Planzen. Elo gi mir hei jo och gefrot, esou steet et am Dokument, fir Akt ze huelen, datt et keng méi déifgräifend Analys am Kader vun engem Rapport sur les incidences environnementales muss gemat ginn. A meng Fro heizou wier, dat bezitt sech jo just ëm d'Ëmklasséiere vun der Zone verte als BEP, well wann ech mir de Plang zum Complexe sportif selwer ukucken, dann, dee mer iwwregens och dann an der Kommissioun net gewisen hunn, mee da vläicht an engem spéideren Zäitpunkt, jo, mee da gesinn ech do eng grouss Constructioun mat Tribün, mat engem ënnerierdesche Parking, bei deen en plus eng Strooss fiert, déi et aktuell nach net gëtt. An do wier meng Fro, do muss jo awer dann eng ÖIE gemat ginn oder op d'mannst gefrot ginn, ob eng muss gemat ginn oder net fir dee Projet selwer. Dat wär meng Fro dozou. Des Weideren hu mir hei och drop opmierksam gemaach, dass mer eben net ewech, wäit ewech vun där Plaz sinn, wou mer viru Kuerzem grouss Iwwerschwemmungen haten. Mir leien zwar wuel méi héich an der Elevatioun, mee vun der Distanz hier ass et net wäit. An hunn do d'Fro gestallt, ob d'Ëmklasséiere vun der Zone verte als BEP hei net méi Versigelung bedeit a méi Versigelung an och méi Iwwerschwemmungsrisiko bedeit, an dat grad eben op dëser Plaz, wou net wäit dovun ewech viru kuerzem Haiser mat Iwwerschwemmungen ze kämpfen haten. An der Kommissioun krute mer du gesot, datt d'Ëmklasséieren als BEP net onbedéngt géing heeschen, datt hei méi misst versigelt ginn an datt souwisou jo déi generell Ëmweltconsidératioune gräifen. Mee wann ech elo de Plang vum Complexe sportif selwer kucken, dann ass wéi gesot do eng Strooss geplangt, wat jo definitiv eng grouss Versigelung ass. Deemno wier hei meng Fro, ob ech dat richteg gesinn hunn, datt do déi Strooss fir bei de Sportskomplex geplangt ass, a wa jo, wat fir Moossnamen Dir virgesitt hutt, fir de Konsequenze vun der Versigelung op dëser Plaz entgéintzewierken. Generell wollt ech dann och froen, wéi et ass mat der Timeline vum Projet Complexe sportif, well mir kruten an der Kommissioun gesot, datt et wier fir d'Spiller vun de klenge Länner, dat ass jo net méi net méi esou éiweg, ob Der eis do e bësse méi kinnt dozou soen, well wann ech dat richteg gesinn, misst Der jo dann do mam fäerdege Projet och nach eng Kéier an d'Kommissioun kommen an dann och an d'Gemeng, an de Gemengerot. Ech fannen et wéi gesot spuet, dass mer an der Kommissioun hei net net méi Informatiounen dozou kruten. Mir si guer net géint géint de Projet vum Complexe sportif, mee géingen eis awer hei dann opgrond vun deem Manque d'information do enthalen an a géingen Iech natierlech biede fir eis iwwert de weidere Projet transparent ze informéieren. Ech soen Iech Merci fir Är Äntwerten op meng Froen, wéi gesot zur Timeline, zu de Moossname géint d'Versigelung, zur EIE an a generell iwwert de Projet. Merci. Merci. Här Addou. Merci, Madame Polfer, fir d'Wuert. Mir haten effektiv et heiten an der Développement urbains-Kommissioun, fir, fir dat, déi Modifikatioun hei ze aviséieren. D'Erklärungen, déi mer kritt hunn, sinn effektiv, datt mer ons musse konform maache mam, mam POS Findel, an dat en soi geet am Fong duer, fir, fir et ze justifiéieren. Bon, d'Fro, Nee, hei mir sinn net, mir sinn wann elo ech net, gelift, Dir mir, diskutéiert net ënnerteneen, Dir mir hunn elo diskutéiert net, zum mir hunn elo Conseil. net, mir hunn elo net d'Genèse vum POS Findel nach eng Kéier gemaach, duerchgeschwat, well dat effektiv awer relativ en gewaltegt, e gewaltegen Ouvrage och ass. Dofir si mer dorobber net agaangen, wat d'Madame, meng Virriednerin erwähnt huet, wat awer elo en soi och näischt un der Saach ännert. Mir wëssen, datt deem Site eppes, eppes soll geschéien an effektiv ass eng grouss, Effektiv ass e groussen Intérêt bei de Kommissiounsmembere gewiescht, an ech garantéiert och bei deene Memberen heibannen, fir esou fréi wéi méiglech awer e bëssen Detailer ze kréien iwwert wat elo op där Plaz do passéiert en phase. Well mir dat, wat mer, wat ech elo verstan hunn, also ech hunn och nach keng Pläng gesinn, mee ech weess awer, mir wëssen awer, datt et ënnerscheedlech Detailspläng gëtt. Well awer gemengt ass ze verstoen, datt dat de Liichtathletikstadion heivunner, mengen ech elo, net betraff ass, mee gläichzäiteg awer déi Phasen, déi derno sinn. Dofir, et wär gutt, wa mer provisoresch oder definitiv Pläng vun deem Deelprojet oder vum ganze Projet awer relativ no kéinten an d'Kommissioun kréien, och wann mer net fäerdeg si fir an de Vott, well awer, mengen ech, den Interêt grouss ass an natierlech dann och d'Décisioune vun de Leit an d'Motivatioun, fir dann déi Modifikatiounen, déi mer mussen alleguerte mat droen, éier de Projet ka gemaach ginn, méi einfach ze verstoe sinn. Bon, dat gesot, mir hunn awer, mengen ech, all verstan, ëm wat et geet, datt mer hei effektiv, mir bauen, mir kafe jo scho säit Jore sukzessiv hei Terrainen op, fir do déi Sportsinfrastruktur kënnen ze maachen. An dowéinst muss mer dann och klasséieren, also datt et kloer ass, datt et muss BEP sinn, datt mer kënnen dat drop maachen, wat mer wëllen drop maachen. An ech mengen, dat wor, dat wor déi wesentlech, dat ass déi wesentlech Ausso zum, zu der Modifikatioun. Déi, déi Froen, déi och opgeworf gi sinn, a meng Virriednerin huet se elo dofir och schonn erëm opgeworf, mee d'Erklärung, déi mer kritt hunn, an ech mengen, dat mécht och jiddwerengem Sënn, dass net eng Modifikatioun vun, vun engem, vun enger, vun enger Faarf, vun enger Kategorie vum Terrain, déi elo, déi elo beaf-, déi, déi elo mécht, datt elo méi oder manner Waasser an de Buedem kënnt oder, oder datt däerf versigelt ginn oder net. D'Oplagen, d'Ëmweltoplagen an d'Waasserwirtschaftsoplagen, déi um Ter-, déi op deem Site do sinn, déi bleiwen an déi musse während der Prozedur vun, vun der Autorisatioun A vum, an déi och elo schonn, do gëtt och elo schonn dru geschafft mat deenen, also zwëschen onse Servicer, den Architekten an den nationalen Autoritéiten, déi déi Saachen an hirer Kompetenz hunn, gëtt dru, gëtt dru geschafft an ofgeschwat, wat fir eng Modifikatiounen gemaach ginn a wéi déi gemaach ginn, fir den Impakt, sief et op d'Ëmwelt, sief et also d'Planzen an sief et d'Déieren an d'Ëm, an den Impakt op d'Waasserwirtschaft. En considératioun ze huelen an och eben och d'Effeten ze mitigéieren, esou gutt wéi et geet. An dat woren d'Erklärungen, déi mer vun onsem, vun onser Chef de service an Direktesch vum Service kritt hunn. An dat huet ons, mengen ech, awer och somme toute alleguerten awer rassuréiert, datt mer, datt eben déi, all déi Oplagen, déi op deem Terrain do sinn, all déi Oplagen, déi op deem Terrain do sinn, net duerch déi Modifikatioun hei betraff sinn an datt, an datt déi am Detail beschafft, ausgeschafft ginn, wann de Projet an der Prozedur ass. Voilà. Dofir si mir hei ganz d'accord mat deem heiten an och mat deem, wat hannendru kënnt. Mir hunn, meng ech, d'Lotissement, dat kënnt wahrscheinlech och, meng ech, nach hannendrun. Do si mer selbstverständlech och mat d'accord. Merci. Merci. Mer haten hei eng aner. Mä nee, ech hu fir déi zwee Votten. Nee, nee, ech soen, mee wann dat d'Sandra Mathes berouegt, ech hat gesot, den, dee Vott, dee mer virdrun fir de Punkt 10 haten, dat sinn déi zwee Devisen, ech sot, mer hunn déi zwee Devisen an och, wien ass domat d'accord? An dat, an d'Madame Mathes mengt, et wier awer méi richteg, wa mer zwee getrennte Votte géinge maachen. Mer hunn also deen éischte Vott gemaach. Dann huelen ech elo nach eng Kéier dee fir deen zweete Projet. Ween ass da mat deem zweete Projet d'accord? Voilà, merci villmools. Sou, sou, elo komme mer op, elo komme mer hei op d'Froen. Ah, entschëllegt, d'Madame Arendt. Oder, entschëllegt, ech hat lech net gesinn. Nee, ech wollt just nach eng kleng Prezisioun ginn. Ech als Sports-, als Presidentin vun der Sportskommissioun a meng Membere, mir wären och ganz frou, wa mer de Projet géife bei eis an d'Kommissioun kréien, de Projet vum Stadion. Natierlech, dat kann ech Iech direkt verspriechen. Dat kann ech Iech direkt verspriechen. Sou, komme mer vläicht elo der Rei no, versichen ech fir d'éischt, wat d'Madame Gaasch seet, Jo, mir, also elo, wat mir elo maachen, ass, mir adaptéieren eise Plang opgrond, fir datt e, datt e konform ass zum Post Findel, Aéroport, Aéroport. An da sot Dir, da sidd Der erstaunt, datt mir dat à la rigueur gefrot hätten. Jo, dat ka ganz gutt sënn, well mir schwätzen iwwert dee Projet hei jo awer schonn, ech géing bal gär soen, zéng Jor, vläicht net just, mä awer sechs, siwe Jor, nee, virun, jo, virun, virun dem PAG, virun dem PAG. Datt een dann, datt een da gesot huet, hei, dat kënnt eng Kéier, wann ech gelift, gesitt dat esou vir. An dann hu se dat esou virgesinn. Sou, elo musse mir ons awer och deem unpassen. Also ech mengen, dat ass, dat ass en Zeeche vu gudder Kollaboratioun zwëschent Administratiounen. Ech géing mer wënschen, se wier méi oft esou. Sou, dat dozou. Dat, wat allerdéngs wichteg ass, dat ass den Timing. An do ginn ech, ech verstinn do ganz gutt, an ech kann Iech elo schonn soen, mir wäerten esou schnell wéi méiglech, a wann ech soen esou schnell wéi méiglech, weess ech net, ob mer et fäerdeg brénge fir den Oktober, mee et muss nach dëst Joer, entweder wann et net Oktober ass, da wäert et November sënn, wäerte mer Iech déi éischt Phas, an dat ass einfach d'Preparatioun vum Terrain, wäerte mer hei an de Gemengerot kommen. Dat sinn awer schonn x Milliounen. Mee firwat komme mer? Well mer einfach effektiv in a hurry sënn. Mir sinn an engem gewëssene Stress, well mer, jo, mer wëlle fäerdeg sënn fir d'Spiller vun de klenge Länner Enn 28, ufanks 29. An dann, well normal wier et, mir géinge mat allem kommen, jo, mat den, mat dem Haapt, mat den Haapt, dem Stadion si mer awer nach net, quitte datt mer, quitte datt mer Fotoen, also datt mer Biller hunn, datt mer och Pläng hunn, mee se sinn awer nach net esou, datt mer Iech se hei kënnen als Projet zum Vott virleeën. Do brauche mer eeben nach e bësse méi laang. A fir dann awer d'Zäit net ze verléieren, Fir den Terrain schonn ze preparéieren, wäerte mer elo, wéi gesot, esou schnell an esou gutt wéi méiglech kommen. Dat soll ons dann awer net verhënneren, an dat soen ech dann, an datt mer net dra vergiessen, datt wa mer Iech weisen, wat eben elo déi éischt Phase de préparation du terrain, sollt Der awer och schonn gewise kréien, wéi dann dee Stadion soll ausgesinn. Quitte datt et net dann zum Vott nach kënnt, well en eben nach net prezis genuch, also d'Donnéeën nach net genuch prezis, an dat soll dann an deenen zwou Kommissiounen sinn, ganz, ganz bestëmmt, well mir, mir mussen a mir wëllen esou schnell wéi méiglech ukommen. Dofir mussen eben déi Saachen eben och gemaat hunn. Déi Ëmwelt, datt et mer, datt en net, dat ass jo awer ganz kloer, war souguer schonn 22, da wësst mer jo ween, da wësst mer jo wee mer awer du haten als Ëmweltminister, an ech mengen Dir huet deem jo och vertraut, datt se ebe gesot hunn, datt mer eben net missten zousätzlech eben déi Etüde maachen. An dat ass vum Bureau d'études, Ökobüro, dee war mandatéiert ginn, fir eben déi Evaluatioun vun den Incidences sur l'environnement ze maachen, däitsch Umwelt, Umwelterheblichkeitsprüfung, Phase I. Dat ass du och gemaach ginn an de Ministère huet ons dann eben och gesot, datt dat géing duergoen. Sou, da komme mer Komm mer huelen dat dankend un an a mir fueren, mir fueren weider. Während awer elo, wann d'Projete richteg do sinn, da muss natierlech, an de Claude Radoux huet dat jo awer elo ganz kloer gesot, da muss, well mir sinn an enger Zone de protection vum Waasser, dee ganze Plateau, dee ganze Plateau, da mussen natierlech déi, déi Etüden natierlech esou prezis nach gemaach ginn, datt jiddwereen déi kann akucken. Dat ass ganz kloer, jo. Madame Gersch. Jo, just eng Nofro, well menger, mengem Verständnis no war déi UEP just am Kader vum Ëmklassement, mee déi war jo nach net op engem fäerdege Projet gemat. An do, deemno wat dee fäerdege Projet dono awer verlaangt vun Impakt, muss jo dann awer nach eng gemat ginn. Nee, wann Si, si wësse jo awer firwat datt et BEP gemaach gëtt. Dat ass, also gëtt BEP gemaach, fir datt mer dee Projet kënne maachen. Et, et gëtt jo ëmklasséiert, fir datt mer de Projet kënne maachen. Mir maachen déi Ëmklasséierung net fir, well dat méi eng schéi Faarf ass um, um Plang. Dat ass eng schéi blo, hein, mee dofir maache mer et jo net. Mir maachen et, fir, fir e Projet kënnen drop ze maachen. An dat weess jo de Ministère och. Dat weess de Ministère. Mee wann awer muss nach eng zousätzlech gemaach ginn, ma da gëtt se gemaach. Da gëtt se gemaach. Mee wa se awer net muss gemaach ginn, da si mer och frou. Enfin, mir op alle Fall. Mee wa se muss gemaach ginn, dann, also mir hunn hei eng Ängste. Mir waren zweemol am Ministère, fir eeben ze kucken, wéi datt jiddwereen eeben sech och mat de Prescriptiounen sech wuel spiert, wäerten do alles esou maachen, wéi et muss sënn. An Dir kritt nach eng Kéier esou schnell wéi méiglech déi éischt Phas, a während der éischter Phas sollt Der och gewise kréien, wéi dat anert herno soll ausgesinn. Sou, kann ech dann déi Ëmklasséierung, kann ech déi zum Vott stellen? Ween ass derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Merci. Domat ass dat esou ugeholl. Dann d'Lotissement de terrains. Sinn dozou Wuertmeldungen? Wann net, ginn ech dervun aus, si mer d'accord dermat? Jo. Merci. Sou, eelefte Punkt. Da komme mer op den zwieleften, de Rapport environnemental 23. Wee wëllt dozou Wuert ergräifen? D'Madame Gaasch. Jo, den Här Werner. Madame Gaasch, jo, Madame Gaasch. Merci fir d'Wuert. D'Zil, fir déi global Erwäermung op 1,5 Grad ze limitéieren, kann net méi erreecht ginn. Esou hunn e Grupp vu Chercheuren eng Etüd resuméiert, déi virum Summer am Juni erauskomm ass, wéi mer dat heiten, bal wéi mer dat heite fir d'éischt um Ordre du jour haten, e bësse virdrun. Mir sinn also wäit dovun ewech, d'Engagementer ze erreechen, déi mir eis als Mënschheet zesummen zu Paräis geholl hunn, an dat mam Resultat, dass mir d'Klimakris ëmmer méi wäerte spieren. Mir schwätzen haut iwwert d'Stad, iwwert de Rapport environnemental 2023 an den Ëmweltaktiounsplang 2024. Virop, dëse Rapport huet immens vill Informatiounen an ech hunn ganz grousse Respekt virun der Aarbecht, deen den Délégué à l'environnement a seng Equipe hei geleescht hunn a wëll hinnen och op dëser Plaz e grousse Merci soe fir hir Äntwerten op meng sëllege Froen an der Kommissioun, well ech weess, dass et der vill waren. Wat mir hei feelt an dësem Rapport an am Plan d'action ass politesch Marschrichtung. Eist Objektiv si 55 Prozent Reduktioun vun den Emissiounen um Territoire vun der Stad bis 2030 an hei am Rapport vun 2023 si mir eréischt bei 15 Prozent. 2030 ass iwwermuer. Den thermesche Besoin vun de Gebaier, d'Hëtzen, mécht méi wéi d'Hallschent vun den Emissiounen um Territoire vun der Stad aus a mir hunn nach ëmmer kee klore Plang, wéi mir do wëllen dekarboniséieren. Den Ausbau vun erneierbaren Energien geet immens lues virun. Beim Ausbau vun der Photovoltaik si mir 2023 net vill méi wäit wéi 2014, wann een dat am Rapport kuckt, an dat ass éierlech gesot e bëssen traureg. Eng Wärmepompel installéieren dierf nach laang net jiddwereen. An amplaz lo direkt als Gemeng d'Bautereglement esou ze adaptéieren, datt et de Leit méi einfach gemat wier, waarde mir op den nationalen Niveau, wouduerch wäertvoll Zäit verluer geet. Mir produzéieren och nach ëmmer ze vill Offall, mir hunn nach ëmmer net genuch a keng zesummenhängend Vëlosweeër. Keen duerchgängege Plang fir d'Mobilité douce an esou weider. Ech wëll mech awer elo net an den Detailer verléieren, mee bei e puer grousse Punkte bleiwen. An der Klimaadaptatioun lafe mir hannendrun. Mir hunn wuel e Begrünungskonzept, mee währenddeems mer drop waarden, datt dat ëmgesat gëtt, stoungen d'Biergerinnen a Bierger, wéi et esou waarm war virum Summer, ouni Schied do, op hire Bus ze waarden, fir op d'Aarbecht ze kommen. An et ass souguer an der Press doriwwer geschriwwe ginn, Dir erënnert Iech vläit. D'Klimakris verdäitlecht och déi sozial Ongläichheeten. An et ass en Hohn, datt e Mënsch wéi de Jeff Bezos 96 Privatjets op seng Hochzäit zu Venedeg komme léisst an esou de Geck mat all klengem Effort mécht. Dofir maacht et net wéi hien. Maacht méi fir d'Biergerinnen an d'Bierger vun der Stad, déi wëllen erneierbar Energien notzen, mee duerch veraalte Reglementer dat net dierfen. Déi wëllen Schied hunn an dat duerch eis Stadtplanung net kënnen am Schied stoen. Déi hir Mobilitéit wëllen ëmstellen, déi an Zukunft an enger bewunnbarer Stad op engem bewunnbare Planéit wëlle liewen an déi ëmmer méi an de Schweess geroden. Mir sollen 2026 e Klimastrategiepabeier presentéiert kréien, wat vun engem externen Acteur wäert opgestallt ginn, a mir sinn do ganz gespaant dorop. Mee nach emol, politesch kënne mir net nëmme waarden, mir mussen och virpreschen. Dir hat an Ärer Schäfferotserklärung e grousst Bekenntnis zum Ëmweltschutz an zum Bekämpfe vun der Klimakris. An deemools huet dat mech optimistesch gestëmmt. Mee Pabeier ass gedëlleg a mir erwaarden eis méi vun Aktioune vun dësem Schäfferot, wéi dat, wat bis elo geleescht ginn ass. Merci. Jo, merci. Madamm Bartolini. Merci Madame la, la bourgmestre, pardon, chers collègues. Avant d'entrer dans le cœur de cette présentation, je souhaite commencer par remercier chaleureusement Pierre Schmitt et sa collègue Maude Laurent, ainsi que l'ensemble des équipes de la ville. Leur engagement quotidien est admirable. Grâce à leur travail, à leur détermination et à leur sens du service public, nous pouvons avancer concrètement vers une ville de Luxembourg plus durable, plus résiliente, plus humaine. Ce rapport et ce plan d'action environnementale sont le, leur fruit de leur mobilisation. Ils traduisent aussi l'efficacité d'une coalition politique qui fonctionne. Une coalition cohérente, constructive, ambitieuse, qui agit avec un objectif commun, améliorer durablement la qualité de vie de toutes et tous dans le respect de l'environnement. Oui, nous avons encore du retard à rattraper. Mais aujourd'hui, nous avons les outils, une vision claire et une volonté partagée pour accélérer la cadence dès l'an prochain. Le cap est fixé, les actions sont lancées et nous avons les moyens de nos ambitions. L'année 2023 a été marquée par des avancées concrètes, sur le climat tout d'abord. Les émissions de CO2 ont continué à baisser sur l'ensemble du territoire comme au sein de l'administration communale. Cela confirme que nos efforts portent leurs fruits. La ville a remplacé le gaz naturel par du biogaz. Ce geste est à la fois symbolique et structurant. Il montre notre volonté de sortir des, des énergies fossiles, d'investir dans des solutions durables et de montrer l'exemple. Dans le même esprit, des projets d'ampleur sont en cours pour développer la production d'énergies renouvelables, solaire, agri-photovoltaïque et même une étude pour explorer le potentiel de l'éolien. Même si la progression du solaire est encore faible selon les bilans de l'année 2023, nous avons des belles perspectives devant nous pour les années à venir, selon les explications données en commission. Parallèlement, notre engagement dans le pacte climat progresse avec une certification qui reflète des résultats concrets sur le terrain. Et surtout, nous démarrons notre plan climat qui devrait être finalisé pour fin 2026. Un plan structuré, chiffré, avec des objectifs clairs à l'horizon 2030, 2040 et 2050. Il ne s'agit pas seulement de réduire nos émissions, mais aussi de mieux nous adapter aux effets déjà visibles du changement climatique. La qualité de l'eau s'améliore, la ville poursuit des projets de renaturation de ses cours d'eau, comme ceux de la Pétrusse et du Drospar. afin de redonner vie à ces milieux naturels. Ces efforts rendent la ville non seulement plus résiliente, mais aussi plus agréable à vivre. La modernisation de la station d'épuration de Begen s'inscrit dans cette dynamique. Elle permet d'améliorer le traitement des eaux usées au bénéfice direct de nos rivières et de la biodiversité. L'approvisionnement en eau potable est également géré avec rigueur. Une large part de notre consommation provient de nos propres ressources. Et pour maîtriser cette ressource précieuse, la ville déploie progressivement des compteurs intelligents chez les consommateurs, des sondes à l'intérieur du réseau de distribution, qui permettront un meilleur suivi et une gestion plus efficace des consommations. Sur le plan de la biodiversité, la ville agit concrètement. Cela signifie que plus d'espaces naturels protégés, plus d'arbres plantés, euh, on vise 30 000 arbres jusqu'en 2030, et la mise en place d'un concept de verdissement de la ville, une gestion forestière durable et une attention particulière à l'endiguement de la propagation des espèces invasives. Des réserves forestières intégrales sont en cours de création. Les paysages ouverts sont mis en valeur et tout cela contribue à rendre la ville plus vivante, plus respirable et plus en harmonie avec la nature. La Louga constitue par ailleurs une occasion unique de promouvoir la nature en ville. Même dans un contexte de croissance démographique, la quantité de déchets par habitant a diminué. C'est le signe d'une mentalité qui change et de nos politiques publiques qui ont un impact. Le taux de recyclage se maintient, mais nous allons plus loin. De nouveaux projets voient le jour. Le projet du centre de ressources à Merle avance. La ville met en place la logistique nécessaire pour que la vaisselle réutilisable soit généralisée dans les manifestations publiques, dans les centres sociétaires, dans les clubs sportifs, etc. Et des collaborations sont nouées avec des restaurateurs pour lutter contre le gaspillage alimentaire. Toutes ces initiatives participent à une économie circulaire plus efficace et une consommation plus responsable. Nous savons que la réussite de cette transition dépend aussi de la participation citoyenne. C'est pourquoi nous avons renforcé nos actions d'information dans les réseaux sociaux par le biais d'une rubrique fixe dans le magazine City dédié à l'environnement. Je tiens à saluer ici la qualité de l'infographie environnementale qui accompagne ce rapport. Elle est claire, synthétique et lisible. Elle permet à tous les citoyens, en un coup d'œil, de comprendre les enjeux, les avancées et les objectifs. Et ce n'est qu'un début. En fin d'année, le rapport le plus récent sera publié. L'infographie complétée par des informations pratiques utiles sera distribuée en toute boîte à l'ensemble des ménages. Car informer, c'est aussi donner envie d'agir, c'est éveiller les consciences et renforcer le lien entre les politiques publiques et la vie quotidienne de nos concitoyens. En conclusion, ce rapport environnemental et le plan climat à venir ne sont pas de simples documents. Ce sont des leviers d'action, ce sont des preuves que collectivement, nous avançons. Ce sont aussi des outils qui nous engagent toutes et tous à continuer à faire mieux. Nous avons une responsabilité, mais nous avons aussi une opportunité exceptionnelle, celle de construire ensemble une ville exemplaire, une ville qui place l'environnement au cœur de ses choix, une ville qui respecte la nature et autant que ses habitants, une ville qui agit pour aujourd'hui et pour demain. Je vous remercie de votre attention. Merci, merci beaucoup, Madame Bertolini. An den David Werner kritt dann d'Wuert. An den Här Weidig dono. Merci, Madame Buergermeeschter. Merci och all deenen, déi un dee Bericht geschafft hunn, matgeschafft hunn. Dat ass eng ganz wäertvoll Aarbecht. D'Madame Gaasch huet et scho gesot, mir kënnen net vun der Ëmwelt schwätzen ausserhalb vum Kontext, an deem mir eis zurzäit, d'ganz Mënschheet u sech, beweegen. Dat ass dee vun der Klimakris. An et ass leider eben esou, datt mer schonn eis mussen op déi negativ Konsequenze virbereeden, déi schonn ugefaangen hunn, wann ee schonn déi Ziler net erreecht. An et gesäit leider net dono aus, wéi wann d'Mënschheet iwwerhaapt déi Ziler giff erreechen. Dat heescht, mir brauche Resilienz op verschiddenen Niveauen. Mir brauchen dann eben och Resilienz elo fir op verschidde Katastrophen, déi, esou wéi et schéngt, ëmmer méi och hei an der Stad schéngen zur Normalitéit ze ginn. wat zum Beispill d'Iwwerschwemmungen ugeet. Ech mengen net, datt mer nach virun enger, viru Joerzéngten konnten mat esou dacksen Iwwerschwemmunge rechnen wéi hautzedaags. Dat ass quasi normal, datt dat wéinstens eemol d'Joer a gewëssene Quartieren op jiddwer Fall stattfënnt. D'grouss Hëtzten och, dat ass eng Realitéit. Grouss Hëtzten, dorobber muss ee sech och virbereeden. An natierlech kann deen ënnert anerem net derlaanscht, fir e Maximum ze begréngen hei an der Stad. Et ginn nach Kachplacken, wéi hei zum Beispill grad virun eis de Knuedler, wou ee wierklech am Summer, an ech sinn een, deen Hëtzt gären huet an relativ gutt verkraft, mee ech muss soen, et fänkt ëmmer un e bësse méi komplizéiert ze ginn. Also begrénge muss ee kënnen. Och wann et net onbedéngt mat Beem ass, well ech weess, datt et problematesch ass wéinst dem Parking ënnen, mee et kann een nach aner Méiglechkeete fannen, och wat d'Gebaier ugeet. Begréngung vu Gebaier, dat ass keng Science Fiction, dat gëtt et schonn, dat muss ëmmer méi systematiséiert ginn. Ech mengen och de PAG an den nächste PAG ass och e ganz gutt Instrument dofir, Planifikatiounsinstrument dofir, fir kënnen och, dat wat mer hu vu grénge Flächen ze behalen an nach aner Plazen nach weider ze begréngen, och déi, déi urbaniséiert sinn. Mir schwätzen natierlech och vun der Energie. Et ass wichteg, datt ee sech dorobber virbereet. D'Stad Lëtzebuerg muss alles ënnerhuelen, fir e Maximum vun erneierbar Energien ze hunn. An dat ass net just Solar, et ass Photovoltaik selbstverständlech, et ass de Wand, et ass awer och d'Biomass, et ass d'Geothermie, wou mer der Meenung sinn, datt dat awer muss kënnen och erlaabt ginn, natierlech mat Konditiounen, datt och d'Nappe phréatique respektéiert ginn. Mee ech mengen, et ginn eng ganz Partie Mesuren, déi ee muss als Stad ënnerhuelen, fir esou vill wéi méiglech erneierbar Energien Energien ze hunn. Wat och wichteg ass, dat ass, an do hate mer esouguer och eng Motioun 2017 dozou deposéiert, déi och ugeholl gouf, dat ass, datt Bierger a Betriber ëmmer méi informéieren, sensibiliséieren iwwert déi energetesch Méiglechkeeten, déi hinnen zur Verfügung stinn. Och e grousse Plang zur Sanéierung a Renovéierung an Isoléierung vun de Gebaier muss ugeholl ginn, dat och an Zesummenaarbecht mam Staat. Do ginn et och Modeller a gewëssene Regiounen, a gewëssene Länner, notamment der Picardie, wou een net systematesch och d'Renovéierung an d'Sanéierung op Privatpersounen, sief et och mat Kreditter a mat Bonussen, begléckt. Dat ass natierlech gutt, mee datt een och e richtege Plang huet, wou d'ëffentlech Hand dat mat an de Grëff hëlt, well mir kënnen eis net erlaben, nach vill ze vill laang ze waarden. Dann ass d'Biodiversitéit, mir sinn, déi hëlt och global of. Et ass wichteg, en ekologesche Bilan fir all industriellen a landesplaneresche Projet z'etabléieren. Et ass och wichteg, datt d'Stad och e Virkafsrecht applizéiert fir ekologesch héichwäerteg Terrainen. D'Loftqualitéit ass och nach ëmmer e Sujet. D'Loftqualitéit hänkt ganz enk zesummen natierlech och mam Autostrafic zesummen. Do muss een natierlech och kucken, wou ee kann iwwerall den Autostrafic diminuéieren, och hei an der Uewerstad. Et gi wahrscheinlech Stroossen oder Haaptachsen, déi ee kann ganz staark dem Autostrafic limitéieren, voire einfach zoumaachen. Ech mengen, dat ass wahrscheinlech e Wee fir an d'Zukunft. Mee natierlech och dofir ze suergen, datt ëmmer méi 30 Kilometer an der Stonn soll kënnen gefuer ginn, datt dat ëmmer méi d'Reegel gëtt an net d'Ausnam. Dat ass, an dat wäert natierlech och besser sinn fir d'Liewensqualitéit. Et sinn also nach eng ganz Partie Saachen, wou mer als Stad kënne weidergoen. An domadder wëll ech och net soen, datt d'Stad guer näischt mécht, mee ech mengen, mir hunn awer nach ganz vill Saachen, wou mer kënnen eppes upaken. Ech soen Iech Merci. Merci och, Här Weidig. Jo, ech si bëssen iwwerrascht, well am Ordre du jour stoung dran, Rapport environnemental et plan d'action, Présentation. A fir mech ass Présentation heescht, dat de Rapport presentéiert gëtt. Jo, an an net diskutéiert gëtt oder ofgestëmmt gëtt. Duerfir, ech géif mech freeën, wa mer déi nächst Kéier vläicht do kinnten anstatt Présentation Discussion, ne, well ech, an ech mengen och den Här Wagner, ne, mir waren eis net bewosst, datt mer doriwwer vill kënne schwätzen. Dat ass dat Éischt, wat ech wollt soen. Dat Zweet, wat ech wollt soen, ass mam Klima, jo, mat den Iwwerschwemmungen a sou weider. Also, ech mengen halt, jiddweree kennt jo, ech weess net, wann en an de Grond erofgeet, do ass jo déi Tafel vun Iwwerschwemmungen, wéi héich dat Waasser scho war. An de Rekord, dee war 19, dee war den 9. Februar 1756 war dat. An dat war, dat war virun der industrieller Revolutioun. Esou ëm 1750 hu se déi éischt Dampf, Maschinnen an England, am Norde vun England. Ech war virun zwee Méint do an do hunn ech déi nei Lokomotive gesinn. Dat heescht, den absolute Rekord, absolute Rekord du jamais vu, dat war 1756. Dat war ëm Dimensioune méi héich wéi elo dat Héichwaasser, wat mer elo haten. Dat heescht, mir hunn hei ëmmer d'Tendenz, wann iergend wéi iergend eng Ëmweltkatastroph ass, datt mer dat direkt soen, datt Klimawandel, d'Welt geet ënner a sou weider a sou fort. An ech hunn an deem Beräich geschafft, ech hu wierklech an deem Beräich geschafft, ech hu missen de gréisste Réckversécherer vun der Welt hunn ech misse kontrolléieren an all hir Flooding-Modeller hunn ech misste kucken a sou weider. An do ass absolut, absolut keng Keng, kee staarke Beweis, datt sech dat dramatesch geännert huet. Dat ass, et stëmmt, dat op manche Plaze vill méi Iwwerschwemmunge sënn. Och a Spuenien hat mer eng Katastroph. Dat ass awer, well alt do vill gebaut ginn ass a well se halt den natierleche Flosslaf, deen hu se ignoréiert. Se hunn e Kanal gebaut an do, wéi emol eng Kéier extrem vill Waasser komm ass, All 100 Joer kënnt mol esou eppes, dass d'Waasser en anere Wee gaangen an du war et eng Katastroph. En anere Problem ass och, wann s de Flutmoossnamen hëls an iergend eng Flutmauer baus iergendwou e Floss no uewen. An de Problem ass, wann s de dat méchs, da geet natierlech d'Waasser nach méi séier an ass ja vläicht deng Stad, deng Stad ass gerett, mee déi Stad drënner, déi ass net gerett. Dat heescht, all déi, all déi Katastropheszenarien a sou weider, also ech kenne mech jo an den Domäne wierklech aus, dat ass einfach net esou dramatesch, wéi dat duergestallt gëtt. Ech bezweifelen net, datt et Impakter gëtt. Dat ass dat Éischt. An dat Zweet ass och, mee d'Reaktioun derzou, ech mengen, d'Reaktioun derzou, dat hu mer jo an Däitschland gesinn, do wëllen se eng Ëmwelt, eng Wende, hunn se Energiewende gemaach. D'Reaktioun am Moment ass, ass déi däitsch Industrie funktionéiert näischt méi. Vill Leit hunn hir Aarbecht verluer, well d'Energie ze deier ass, héich Energiepräisser, de Gas kréie se elo och net méi. Russland ass ëmmer méi kéng a si mengen elo, déi aner si vill méi schwaach. Dat heescht, dat Ganzt ass och do, jo, an och natierlech d'Nuklearzentralen all einfach ofgebaut, brauche mer alles net méi. Mee d'ganz Welt mécht dat awer, ausser mir hei zu Lëtzebuerg net. Ma dat heescht, mir liewen an enger Blos an ech warnen dervir, éischtens ze soen, datt dat Ganzt wierklech eng Katastroph sollt sënn. An dat Zweet ass, all déi Mesuren, déi mer huelen, sënn oft ganz kontraproduktiv. Mee bon, jo, dat ass op jidde Fall mol dat, wat ech wëll soen, jo. Merci, Här Ernaud. Merci, Madame Polfer, fir d'Wuert. Ech wär elo wierklech ganz verleet, an déi Diskussioun hei vu menge Virriedner anzegräifen, well dat ass e richtegen, dat gëtt richteg animéiert. Mee ech wëll dat net maachen. Ech wollt just d'Wuert froen, well meng Kollegin d'Anne Kaiffer, wat effektiv President ass vun der Ëmweltkommissioun, haut net kann do sinn an dat ons Positioun an ons am Detail zum Ëmweltaktiounsplang hei erläutert hätt. Ech wëll effektiv just vun der Geleeënheet profitéieren, fir effektiv engersäits ze soen, datt ech mengen, datt mer engem Klima, eng Klimathematik hunn, datt ech och net mengen, datt mer, mir alleng dat, déi kënnen änneren, mee datt ech dofir frou sinn, datt mer en awer ons Bescht maachen op eng, mengen ech, op eng ganz detailléiert, réfléchéiert, réfléch, iwwerlueten, detailléiert iwwerlueten Aart a Weis mat enger, mat ganz villen transversale Mesuren an déi effektiv weisen, wéi vielfälteg, op wéi ville vielfältege Pläng ee kann, kann agéieren an och soll agéieren, fir souwuel Ëmwelt wéi och dem Klimawandel gerecht ze ginn. An dofir fannen ech dat ëmmer erëm impressionnant, wann een deen, dat Buch gesäit vun deenen Aktiounen. An do muss een natierlech dem, dem Schäfferot, mee natierlech dem Délégué à l'environnement, dem Pierre Schmit, mä awer och all deenen anere Leit an all deenen anere Servicer, well et ass ganz kloer, datt hei an der Stad Lëtzebuerg ass net ee Mann an net een Service, mee et sinn all d'Servicer, déi hei mat dru schaffen. An dat fannen ech effektiv ëmmer erëm iwwerzeegend. An dat weist och, datt mer, mengen ech, awer wierklech hei ons Responsabilitéit, ons Responsabilitéit, awer och onse Mataarbechter hir Responsabilitéit, jiddweree seng hëlt. An dat fannen ech ëmmer erëm ze ënnersträichen an ze félicitéieren. Voilà. An dofir ginn ech, ginn ech net weider an d'Detailer an. Ech si mat all deene Mesuren natierlech, si mer alleguerten frou d'accord. A mir sinn awer surtout frou iwwert déi Transversalitéit an den Detail, wou all d'Leit mat abezu ginn a jiddweree säint derzou mécht, fir datt mer hei mat ville klenge Schrëtt weiderkommen. Villmools Merci. Merci och. An elo ginn ech dann dem zoustännege Schäffen och d'Wuert. Merci, Madame Buergermeeschter. Merci allen Intervenanten fir e Sujet, deen eis als Schäfferot ganz staark um Häerze läit. Dat ass eng kloer Prioritéit. D'Madame Gaasch huet et gesot, mir hunn et esou ausgedréckt an et ass et och esou a mir wäerten dat och esou poursuivéieren. Mee Dir hutt natierlech mat Recht gesot, Dat heiten ass den Ëmwelt, den Rapport environnemental fir 2023. Dat heescht, ech kéint Iech elo just soen, sidd ganz gespaant, wat op 2024 erauskënnt, well do wäerten déi éischt ganz staark Resultater vun deene ganzen Efforten, déi d'Stad hei mécht, dra sinn a sech doranner zrëckfannen. Ech wëll dem Här Radu och Merci soe fir de Rappell, well ech wëll haut hei 4.500 Leit Merci soen. Dat sinn all eenzelne Mataarbechterin a Mataarbechter vun dëser Gemeng, déi nämlech alleguerte sech mat eis op dee Wee gemaach hunn als Schäfferot, fir déi Stad hei méi resilient ze maachen, méi nohalteg ze maachen. An ech muss soen, et ass wierklech flott, wann ech gesinn, bei all de Projeten, déi mir am Schäfferot presentéiert kréien, wéi eng Roll dass do d'Begréngung vun der Stad spillt, wéi eng Roll d'Demineralisatioun vun der Stad spillt, well mer wierklech alleguerten Servicer hunn, déi wierklech och dee Mindset, dat ass elo wierklech e schrecklechen Term, mee déi deen Esprit do hunn, fir wierklech op dee Wee do ze goen, fir dat doten ze maachen. Mir hunn eis ganz ambitiéis Ziler gi, Madame Gaasch. Mir hunn eis als Zil ginn, d'Reduktioun vun den Emissioune vun CO2 vu 25, vu 55 Prozent, pardon, bis 2030 par rapport zu 2014. Den Taux d'énergie renouvelable geet ëm 37, soll ëm 37 Prozent an d'Lut goen. Den Taux de croissance de l'efficience énergétique, wéi effizient dass mer sinn, soll ëm 44 Prozent klammen. Mir wëllen eng Neutralité carbone 2050 hunn a mir wëllen klimaneutral an der Verwaltung sinn bis 2040. Ech mengen, dat si ganz ambitiéis Ziler an déi doten Ziler wäerte mir ganz sécher déi ganz Zäit am Aen halen. Mir hunn doniewent esou vill Saachen an ech muss soen, ech wëll wierklech elo hei deene 4.500 Leit Merci soen, un der Spëtzt an dësem speziellen Dossier de Pierre Schmit a seng ganz Equipe, déi wierklech eng fantastesch Aarbecht maachen, wou se eng Koordinatioun tëscht all de Servicer maachen. Mee wéi gesot, Hie kéint seng Aarbecht net maachen, wann net all d'Servicer wierklech géife matmaachen. An ech muss soen, ob et d'Waasserwierk ass, d'Kanal, se alleguerten, Hygiène, iwwerall si se amgaangen, wierklech do ze probéieren, an der Voirie, an der Circulatioun, iwwerall si se amgaangen ze kucken, wou se kënne maachen. D'Schoul Hefki begréngt. Mir hunn esou vill Aktiounen, déi mer amgaange sinn ze maachen, fir wierklech hei op dee Wee ze kommen, deen do amgaangen ass ze maachen. Mir sinn also on track am Moment mat eisen CO2-Emissiounen, mee dat huet eben mam Fait ze dinn, dass deen heite versat ass, dee Rapport annuel vun 2023 ass. Ech wëll och vun der Geleeënheet profitéieren, wierklech eng Kéier, an et huet elo schonn een, ech mengen den Här Radu huet gesot, ënnerstrach, dat Buch hei, dat ass wierklech e Buch vun 150 Säiten, wou op all Säit interessant Aktioune sinn, déi d'Stad Lëtzebuerg mécht, fir nohalteg ze ginn, fir méi resilient ze ginn. An dat Buch wär net méiglech, wann net all Service an där Stad hei sech wierklech do géif enorm engagéieren, fir dat doten ze maachen. Dir hutt an der Kommissioun jo och de Rapport virgestallt kritt. Ech ginn elo net am Detail do dranner, well ech menge mir sinn éischtens spéit an et ass immens interessant, dat doten ze liesen. Ech wëll der Kommissioun awer och villmools Merci soe fir déi produktiv an déi konstruktiv Aarbecht an notamment der Madame Gaasch fir hir vill Froen, déi eis och hëllefe fir ëmmer besser ze ginn, well ech mengen, dass och all Fro, déi mer hei kréien, ass och eng Fro, déi mer opgräifen, versichen ze äntwerten a versichen no vir ze dreiwen, fir dass mer och iergendwou besser ginn. Dowéinst sinn ech allen Intervenanten, ob et den Här Wagner ass, och dem Här Weidig, do. kritt ee vläicht eng nei Vue op d'Saach, mee dat ass awer egal. Et ass awer ëmmer eppes, wat eis erlaabt, vläicht weiderzegoen an där Hinsicht, an d'Mme Erradou och, fir all déi deen Input, dee mer gemaach hunn. Ech sinn och ganz frou fir déi Infographie, déi Der alleguerten an Ären Dossieren do gesinn hutt, déi Infographie vun enger Säit, wou e ganz staark kondenséierte Résumé vun der ganzer Aktioun ass, deen d'Gemeng mécht. Deen ass interessant, well mer d'lescht Kéier dee vun 2022 virgeluecht hunn, elo hu mer dee vun 23 virgeluecht an elo wäerte mer Enn des Joers, Ufank nächst Joer spéitstens dee vu 24 kënne virleeën an da kréie mer do wierklech eng, gesäit een eng ganz kloer Avance. Ech ginn elo een, zwee Beispiller. Mir hunn zum Beispill elo 2024 an all eisen Haiser, déi mer gemaach, déi mer selwer bedreiwen, si mer vu Gas op Biogas ëmgeklommen. Domadder si mer eigentlech schonn, wat d'intern Déngens ugeet, op deene 55 Prozent Reduktioun vun dem CO2 eigentlech scho bal ukomm. Mir sinn natierlech vill méi ambitiéis an dowéinst gi mer weider a spéitstens d'nächst Joer 2026, wa mer d'ganz Flott, Busflott, dank dem Patrick Goldschmidt sengen Efforten, wäerten elektrifizéiert hunn, da wäerte mer nach vill méi wäit kommen, soudass da wierklech nëmmen nach Reschter sinn, wou mer net CO2-neutral sinn. An dowéinster wäert dat eng wierklech eng Ambitioun sinn, déi mer weiderhi wäerte maachen. Mir mussen natierlech och ëmmer den der Populatioun, der Evolutioun vun der Populatioun Rechnung droen. An do hu mer elo, wéi gesot, e ganze Koup Saachen, déi mer och amgaange sinn ze maachen. Mir maachen Héichwaasserschutz, mir maachen eng Begréngung vun der Stad, do wäerte mer elo iergendwann eng Kéier och an de Gemengerot komme mat deene Projeten. Mir maachen Erosiounsschutz, mir bekämpfen invasiv Planzen, mir hunn eng Roadmap fir de Bësch, wou mer extrem vill Projeten amgaange sinn ëmzesetzen, déi dat doten erlaben. Mir hunn de Prinzip vun der Schwammstad am neie PAP. Mir hunn do Leitlinie ginn, wéi mer déi eenzel Haiser kënnen renovéieren. Mir sinn och amgaangen, mir hunn eng Lëscht opgestallt vun deenen ëffentleche Gebaier, dat ass och fir den Här Wagner, vun den ëffentleche Gebaier, déi am meeschten energivor sinn, déi mer elo wierklech amgaange sinn ze renovéieren. Do soen ech als Beispiller d'Victor Hugo Hal um Lampertsbierg respektiv d'Schwaarzt Haus um Cents, wou mer elo ganz konkret Projeten do leien hunn, fir déi wierklech kënnen energetesch esou ze sanéieren, dass mer wierklech hei och e ganze Schrëtt weiderkommen. Mir maachen, mir bauen ëmmer de System vun eise Subsiden aus. Mir sinn amgaangen e Plan Klima auszeschaffen, wou mer wierklech dee Moment kënne maachen. Mee, Madame Gaasch, dass en effet 2023 hate mer dat eréischt Konnte mer dat eréischt ausschaffen, well dat dee Moment eng vun eise Prioritéite war. Gitt eis dowéinster wannechgelift Zäit bis 2024, da wäert Der schonn éischt Resultater gesinn. Spéitstens 25 ass dat, gëtt dat Ganzt ëmmer besser. An, wéi gesot, mir si ganz optimistesch, dass mer eis Ziler wäerte kënnen erreechen. Mir hunn och mat der Renaturéierung vun der Péitruss zum Beispill, hu mer an der éischter Phas schonn elo gewisen, dass Héichwaasserschutz wierklech ganz konkret ka gemaach ginn. Et war, d'Situatioun war elo manner dramatesch, notamment am Gronn, wéi mer dat Héichwaasser haten, notamment och dowéinster, well hei d'Waasser d'Chance hat, aus sengem Bett erauszegoen a sech dee Moment do ze maachen. Dowéinst si mer och ganz gespaant an hoffentlech esou séier wéi méiglech weiderzekomme mat deem zweete, mat der zweeter Phas vun der Renaturéierung vun der Péitruss. Mir sinn och amgaangen, mir kréien zum Beispill, mir stelle fest op de Statistiken, dass d'Biergerinnen an d'Bierger vun der Stad Lëtzebuerg all Joers manner Waasser verbrauchen. Och dat ass eppes, well mer mam Simone Beissel eng ganz gutt Politik maachen, wou mer kënne wierklech d'Reduktioun vun dem Waasserverbrauch erofsetzen duerch Sensibilisatioun, duerch Mathuele vun de Biergerinnen an de Bierger. An ech mengen, dat ass e ganz, ganz wichtege Punkt. Et läit eis ganz wichteg, dass mer d'Biergerinnen an d'Bierger vun dëser Stad mathuelen op dee Wee, fir méi nohalteg, méi resilient ze ginn. An dowéinst ass dat eppes, zum Beispill ee vun deene Fäll, deen immens wäertvoll dat Ganzt do erlaabt ze maachen. Den, och mir mierken, dass och manner, dass vill méi triéiert gëtt, dass mer manner Restoffallmüll hunn an där Hinsicht. An dat ass och alles déi Saachen, déi hei mat dem ganze Schäfferot zesumme probéiert ginn ëmgesat ze ginn. Mir maache intelligent Compteuren. Mir probéieren en effet alles ze maachen, wou mer kënnen iergendwou eis Zertifikatiounen och ze kréien. Madame Gaasch, mir hunn zum Beispill d'Zertifikatioun vum Pacte Nature si mer vu 40 op 50 Prozent eropgaangen. Mir hunn d'Chance, dass mer An dem Plan Klima hu mer och elo eng Dénges, do si mer mengen ech och, ech weess net, ob ech dat elo schonn däerf soen, mee do hu mer awer eng nei Etapp erreecht, déi ganz gutt ass, wou mer wierklech och elo ausgezeechent ginn an den nächste Méint. Dat wäerte mer awer nach méi kommunizéieren. Mir sinn amgaangen, wéi gesot, och ze kucken, eis no eise Bëscher ze kucken. Mir probéieren an der Mobilitéit extrem vill Saachen ze maachen duerch d'Elektrifikatioun vun eiser ganzer Busflott, duerch de Mobilitéitsplang. Mir probéiere wierklech hei eng Sä alles ze maachen, wat mer kënne maachen. Mir sinn amgaang bei de Passeports énergétiques, si mer bal 99 Prozent vun de Bâtiments fonctionnels vun der Stad Lëtzebuerg hu mer a. 70 Prozent vun de Logementen, déi der Stad Lëtzebuerg gehéieren, hu mer déi Dénger ausgestallt. Dowéinst, also ech mengen, et geet, mir hunn an am City Magazine all Mount eng ganz Säit fir d'Kommunikatioun zur Nohaltegkeet ze maachen. Ech, et sinn esou vill Saachen nach, déi ech elo nach géif wëlle weiderfueren, mee vue datt mer e bëssen an der Zäitdrock sinn, halen ech einfach elo emol domadder op. Mee ech wëll Iech einfach soen, mir wäerte sécherlech ëmmer dat doten als héchst Zil do probéieren ze poursuivéieren, fir eis Stad méi virzebereeden. A mir wäerten natierlech de Gemengerot zu all Moment iwwert nei Avancéen och mat grousser Freed ënnerstëtzen a begleeden. Et ass och esou, datt mer jo dat Klimateam hunn, wat elo gläich erëm eng Kéier wäert zesummekommen, wou mer dann och erëm eng Kéier kënnen déi weider Etappe maachen, déi dann dee Moment elo an der Realitéit sinn an net wéi elo hei am Plan d'environnemental 2023. Ech soen Iech villmools Merci fir Är Attentioun. Et deet mer leed, datt ech e bësse séier gaange sinn, mee et ass, voilà. Merci. Ganz gutt. Här Weidig, hei muss elo net driwwer ofgestëmmt ginn. Voilà. Sou, dann eng Fro, well do sinn elo Saachen, déi musse mer virum Oktober huelen. Dat heescht, de Plan de gestion des forêts, ass dat deen? Nee, virun allem de Projet de plan d'action de lutte contre le bruit, dee muss virum éischten Oktober eran. Ah, ma dat ass jo den nächste Punkt. Da si mer jo ganz richteg. Da si mer jo ganz richteg. Hu mer dann do e Vott? Do steet just Avis. Jo, mir mussen den Avis, mir musse votéieren iwwert den Avis. Mir mussen den Avis émettéieren. Den Avis steet, Dir hutt en am Dossier. Hei, den Dossier, den Avis. Dat ass en Avis. Ofstëmmen. Mir ginn en Avis. An Dir musst ons soen, ob dat, wat mer proposéieren, an der Rei ass. Doriwwer muss mer ofstëmmen, jo. Voilà, kënne mer doriwwer ofstëmmen? Ween ass derfir mat eisem Avis? Ween ass mat eisem Avis d'accord? Entschëllegt, ech wollt elo e bësse laachen, well ech hu gemierkt, ech hu gemierkt, datt verschiddener awer am Gaang sinn e bëssen. Sou, wee wëllt zum Avis, dee proposéiert ginn ass, wee wëllt dozou schwätzen? Den Här Weidig, den Här Werner, d'Madame Miltgen, d'Madame Gaasch, d'Madame Bartolini. Madame Bartolini. An voilà. Majo, da fänke mer un déi Kéier mat der Madame Miltgen. Mer hunn si haut nach net esou. A well se hir Fro net konnt stellen. Jo, merci fir d'Wuert, Madame Buergermeeschtesch. Mir droen den Avis au Plan d'action de lutte contre le bruit natierlech mat, well d'Bekämpfe vum Kaméidi immens wichteg fir d'Gesondheet vun eise Bierger a Biergerinnen ass an natierlech domat d'Liewensqualitéit an de Quartiere verbessert gëtt. D'Pläng enthalen och verschidde Moossnamen, déi mer ënnerstëtzen, wéi Verkéiersberouegung, méi staarke Fokus op ëffentlechen Transport a Mobilité douce. An et ginn och an deem Avis vill verschidde, vill kritesch Punkten opgezielt, viran de Fait, dass d'Stad Lëtzebuerg net richteg an d'Aarbechtsgruppen agebonne ginn ass, dass d'Datebasis veraalt ass, wärend d'Populatioun staark wiisst, a virun allem, dass den Nuetsfluchverbuet ze oft net agehale gëtt, well d'Sanktiounen net wierksam schéngen ze sinn. Mir droen den Avis also wéi gesot mat. Mir fannen et ganz wichteg, datt d'Stad dann och wierklech esou schnell wéi méiglech déi offiziell Ufro un de Ministère mécht a vläicht vu senge gudde Kontakter zum Minister profitéiert, fir an all Aarbechtsgrupp agebonnen ze ginn a sech staark dofir asetzt, datt endlech deen Nuetsfluchverbuet agehale gëtt. An doriwwer eraus hu mer eis och gefrot, ob et net méiglech wär, datt d'Stad hir Strategie vun de Subsiden am Ëmweltberäich ausbaut, fir zum Beispill akustesch Isolatioun, also Subsiden ze gi fir akustesch Isolatioun, jo, an dann eng Kéier, jo, vläicht eng Kéier d'Informatioun un de Bierger, fir se eng Kéier nei, also nach méi, nach méi kloer a proaktiv informéiert, wéi d'Leit déi Subsiden ufroe kënnen. Voilà, villmools Merci. Merci. Madame Gaasch. Merci. Jo, ech hu mer am Virfeld natierlech déi verschidden Dokumenter ugekuckt, iwwert déi mer och en Avis ginn. An do ass mer opgefall, wann, do ginn et da sou theoretesch Zuelen, wéi et de Leit geet duerch de Kaméidi. An ech, also ech fannen déi relativ schlëmm, well. Ech da kucken, esou highly annoyed duerch de Kaméidi, reng wa mer Strooss a Flughafen zesummen kucken, si méi wéi 50.000 theoretesch Persounen dann an der Agglomeratioun, also Stad a ronderëm. Highly sleep disturbed si méi wéi 25.000 Leit a souguer Risk vun Häerzkrankheeten, do ass da just op eise Stroossen, dat sinn 56 Persounen, ok, dat sinn theoretesch Persounen, mee dat sinn awer, also dat beweist awer, dass wierklech de Kaméidi och ka krank maachen an dat vläicht eppes ass, wou mer heiansdo éischter als négligeabel gesi bei lauter anere Problemer, déi mer hunn, mee wou mer wierklech net dierfen als négligeabel gesinn. A mech, also mech hunn dat, huet dat wierklech e bësse schockéiert vun den Zuelen hier. Stroossen hu generell e groussen Impakt op d'Bevëlkerung an do wëllt ech nach eng Kéier drop hiweisen, dass den Apaisement e vill positiven Impakt kann hunn an dat och géint Problemer duerch de Kaméidi. D'Begréngung ass och nëtzlech am Schutz géint Kaméidi an Dir hat virdru jo och scho vum Begréngungsplang geschwat an dee war och an der Kommissioun heizou ugeschwat ginn. Dofir wollt ech profitéiere fir ze froen, ob Der scho wësst, wéini mer do eng Kéier kënne méi dozou gewuer ginn, zu deem ganze Plang vun der Begréngung, well jo och d'Vegetalisatioun och wéinst, och fir Schutz géint de Kaméidi eppes ka bréngen. An dann bei de Mesures préventives, do si mer ganz frou, mir haten do Suggestioune gemat, fir verschidde Saache matzehuelen, notamment och e Guide, deen iwwert d'EIE erausgeet, wat am Avis scho selwer vum Délégué à l'environnement stoung. Well et jo net all Projet, wou et, et ass jo net all Projet, wou et eng Incidence notable gëtt, an awer kann Kaméidi e Problem sinn, soudass ech mer virstelle kann, dass generell Guidelines do wierklech och nëtzlech wieren. An dofir si mer ganz frou, dass dann de Rapport vun där Kommissioun och mam Avis matgeschéckt gëtt an dofir all déi Suggestiounen, déi mer do gemat hu, matgeholl ginn. Voilà. Ah, an eng lescht Saach, wou ech nach wollt soen, ass, dass ech denken, an dat steet och an eisem Avis dran, dass natierlech déi Effekter si vun der Accumulatioun vu verschiddenen Zorte Kaméidi an dass mir och als Stad, mengen ech, musse wierklech méi maache fir déi Quartieren, déi einfach méi impaktéiert sinn, wou Stroosse, Flughafen, lauter Sourcë vu Kaméidi zesummekommen, an dass mer do och wierklech musse kucken, dass mir fir eis Biergerinnen a Bierger eppes maachen. Merci. Merci och. Här Werner. Jo, da ganz kuerz, well mir hunn net vill Zäit, mee da wollt ech och nach kuerz op zemools de Volet aéroportuaire agoen, op dee mer vläicht och nach herno bei der Motioun wäerten ze schwätze kommen, datt et, datt et wierklech wichteg ass, an dofir wäerte mer den Avis natierlech och mat, mat ënnerstëtzen, datt d'Stad och déi Demande mécht, fir eben an där Aarbechtsgrupp kënnen matzemaachen. Et ka jo net sinn, datt mir als Stad, déi justement, plus natierlech och d'Agglomeratioun ronderëm, mee mir als Stad jo justement an d'Bierger am meeschten ënnert dem Kaméidi vun den Nuetsflich mussen, musse leiden, wat ëmmer zu engem gréissere Problem hei, hei gëtt. Dofir saluéiere mir och, datt d'Stad an der Aarbechtsgrupp ka mat agebonne ginn. An ech mengen, muss nach weiderhin Démarchë maache bei der Regierung, fir dee Problem endlech ze léisen. Merci. Merci, Här Weidig. Jo, mir begréissen och de Projet d'action, datt eppes gemaach gëtt, fir d'Lärmbelästegung an der Stad halt ze reduzéieren, esou vill wéi méiglech. Mee et ass natierlech och kloer, mir musse pragmatesch bleiwen. An dat heescht elo net, wa mer eppes géint de Kaméidi wëlle maachen, datt mer da elo bemol einfach soen, maache mer nëmme Zone 30 iwwerall hin, hu mer manner Kaméidi. Ech mengen, mir mussen do och realistesch a pragmatesch bleiwen. Mee et ass scho richteg, datt mer eppes musse maachen, fir halt de Kaméidi halt ze reduzéieren. Ech wëll och nach eppes anescht soen, dat ass halt d'Lut, d'Lutbelästigung oder Verschmotzung. Mir fält op, vue datt mer ëmmer besser Luten hunn, nuets ass ëmmer alles ëmmer méi hell. An ech froe mech, ob mer do net och heiansdo musse kucken, datt mer net ze vill iwwerdreiwen, fir alles hell ze maachen. Ech mierken dat a menger Strooss zum Beispill, do ass alles esou hell op eemol, et huet een iergendwéi keng, nuets ass et net méi däischter genuch. An ech mengen och, dat fir d'Déieren och net oder d'Vigel och net gutt ass. Dat heescht, Ech appelléieren och un Iech, datt Der eng Kéier kuckt mat der Luutverschmotzung, ob net do och e Besoin ass, fir sech dat eng Kéier unzekucken. Merci. Här Schäffen. Villmools Merci, Madame Buergermeeschter. Villmools Merci Iech alleguerte fir Är Interventiounen, déi, mengen ech, grosso modo jo an d'Richtung ginn, wann ech dat richteg verstinn, dass Der den Avis ënnerstëtzt, well en och zum Deel kritesch ass. Vläicht net dowéinst, wou Der en ënnerstëtzt, mee Dir sidd awer d'accord dermat, dass mer do och eng gewësse kritesch Analys maachen. An ech mengen, de Pierre Schmit mat senge Servicer si wierklech gewëllt, fir sech do méi mat anzebréngen an den eenzelnen Aarbechtsgruppen. An ech huelen ee Beispill eraus, Do sinn dann d'Stro, do gëtt et dann de Routier, wou d'Stad Lëtzebuerg net dran ass. A se sinn, dowéinst sinn dann, an deem ginn awer nëmmen d'Staatsstroossen da geholl an déi ginn net an der Agglomeratioun vun der Stad, ginn déi net matgeholl. Dat ass jo eigentlech net ganz kohärent. Dowéinster ass, mengen ech, wierklech déi Froen, déi hei opgeworf ginn an deem Avis, mengen ech, ganz interessant. A mir wäerten, wéi gesot, mat deem Avis och elo déi ganz Informatiounen, wéi d'Madame Gaasch och gesot huet, nach matschécken, dass mer do wierklech och Gehéier fannen an der Zukunft, fir do nach méi mat agebonnen ze ginn. Ech mengen, dass déi Aarbecht, déi gemaach gëtt, fir déi Plan contre le bruit do auszeschaffen, awer eng ganz wichteg ass. Dat ass eppes, wou mer wierklech och probéieren, iwwer méiglechst méi Kanäl do kënnen derbäi ze sinn. An ech mengen, dass et, wéi d'Madame Gaasch och gesot huet, mat der Kommissioun, dass, an der Kommissioun ass dat och gesot ginn, dass déi betraffe Bevëlkerung ass d'Agglomeratioun, net nëmmen d'Stad. A fir esou e Guide ass et och kloer, dass esou e Guide soll gemaach ginn, mee dee Guide, dee soll natierlech am beschten national sinn, well et einfach och en nationale Plang ass. An där Hinsicht, mengen ech, ass dat schonn eppes, wat wichteg ass. Dass och eben d'Geschicht mat Subside géint d'Akustik, ech mengen, och dat ass eppes, wat um nationale Plang soll nach ausgebaut ginn, well et einfach wierklech eng national Fro, mengen ech, an där Hinsicht och ass. Dir hutt och gefrot mat dem Begréngungskonzept. Do ass et esou, datt mer dat elo amgaange sinn finaliséiert ze finaliséieren. A soubal mer dat finaliséiert hunn, geet et natierlech an d'Kommissioun an da gëtt et natierlech och presentéiert. Dat ass evident, well mer si vill ze vill frou mat deem Begréngungskonzept, datt mer dat net wëllten iergendwéi dobaussen och weisen. Voilà, ech mengen, dat ass dat. Da soen ech Iech alleguerte Merci. Mir wäerten natierlech, wéi gesot, all Är Remarken och do mathuelen an där Hinsicht dann den Avis eraschécken. Ech soen Iech villmools Merci. Voilà, an da stëmme mer iwwert den Avis of. Wien ass derfir? Wien ass dergéint? Wien enthält sech? Unanimitéit. Merci. Da géing ech Iech proposéieren, mer géingen elo net d'Motioun huelen, vläicht komme mer drop zréck, mee mer huelen de Plan de gestion des forêts, well dee muss och virun x am Oktober muss deen dobanne sinn. Wëllt een dozou eppes soen? D'Madame Gaasch, den Här Philippart a ween nach? Soss keen? Merci. Dann ginn ech emol dës Kéier dem Här Philippart fir d'éischt d'Wuert. Voilà. Fein. Merci, Madame Buergermeeschtesch. Ech wëll de Kollege Cheminal an d'Servicer vun der Stad Lëtzebuerg Merci soen fir hire Plan de gestion annuel vun der, vum Bësch. Am Kader vum Klimawandel, der Suerg vun der Biodiversitéit an der Liewensqualitéit vun ons alleguer weist dëse Plang eng wäit gefächerten Approche, déi d'Revalorisatioun vun Agrarzonen, de Bësch vun der Zukunft, de Projet vun der Reserve naturelle op dem Reckendaller Kopp mat abezitt. Méi Resistenz, nei Essenzen, de Soin vum Bestand a Valorisatioun vun de bestehenden Essencen sinn immens wichteg. Och d'Sensibilisatioun fir de Bësch ass ausgebaut ginn an d'Sécherheet vun de Weeër gouf Rechnung gedroen. Besonnesch wichteg ass d'Approche iwwert d'Paysages ouverts an d'konsequent Ëmsetze vun de Richtlinie vun der Convention du paysage européen vum Conseil de l'Europe. Fir d'Zukunft ass et do och wichteg, weider matzezéien. Den Europarot erweidert nämlech dës Conventioun a Richtung Gesondheet a Bësch an Landschaft. Santé physique, Santé psychique, Santé sociale sinn déi nei Zilsetzunge vun der Conventioun. De Bësch huet bei ons och vläicht méi eng grouss Bedeitung, wéi dat bei aner Stied mag de Fall sinn. E wiisst nämlech bis an den historeschen Zentrum eran. An ons Stäerkt läit grad an der historescher Stadlandschaft, déi de Patrimoine culturel an naturel mateneen harmonesch verbënnt. Domat ass de Soin vun onse Bëscher net nëmmen eng Ëmwelt a Klimasuerg, mee och e Geste patrimonial. Ech begréissen et, datt Zonen a fräier Entwécklung virgesi sinn, wou de Bësch op natierlechem Wee kann al ginn. Inselen erhalen, wou Beem stierwen, schafen nämlech Liewensraim fir Déieren a Planzenaarten, déi op al Beem ugewise sinn. Si stäipen d'Biodiversitéit a ginn d'Närstoffer zeréck an de Buedem. Ech begréissen de Soin vun den ekologesche Korridoren an de Feuchtzonen, déi mat am Plang abegraff sinn. Ech kann dem Plan de gestion des forêts communales nëmmen zoustëmmen. Villmools Merci, Här Philippart. Madame Gaasch. Merci. Jo, d'Reuniounen zum Bëschplang sinn ëmmer immens flott an interessant. Ech konnt dës Kéier leider net derbäi sinn, mee gouf vu menge Kolleegen aus der Kommissioun gutt informéiert. Ech schléisse mech de Mercien un a widderhuele lo näischt, wat scho gesot ginn ass. Ech willt just zwou Froe stellen. Dat éischt ass zu der Réserve forestière intégrale. Do wollt ech froen, wou dee Projet drun ass. Zum Moment vun dëser Kommissioun war en duerch de Conseil de Gouvernement, mee nach net duerch de Schäfferot. An do wollt ech froen, wéi, wéi, wou deen drun ass, wéi dat weidergeet. An déi zweet Fro wier zum Holz fir ze hëtzen, de Bois de chauffage. Do ass och an der Kommissiounssëtzung doriwwer geschwat ginn. An der Zäit ass et jo do eng Kollaboratioun mat Collabor ginn an d'Méiglechkeet fir dann do d'Holz selwer kleng ze maache bei hinnen. Lo huet vläit do net jiddwereen d'Zäit oder d'Méiglechkeet fir dat selwer ze maachen, mee et kinnt ee sech jo eng eng Kollaboratioun virstelle mat a Collabor an engem sozialen Acteur, dee sech dorëmser këmmert, dass een d'Holz da schonn fäerdeg geschnidden huet an et kann esou kréien. Mee Ech denken, dass et wierklech sympathesch ass fir Leit, déi mat Holz hëtzen, fir dat kënnen am Circuit court ze kréien, also fir dat mat Holz vun der Stad Lëtzebuerg ze maachen. An et war, wéi gesot, ëmmer esou. Dofir wollt ech froen, wéi Dir dat gesitt. Ass do virgesinn, fir dës Aktivitéit, déi jo aktuell à l'arrêt ass, wéi mer an der Kommissioun gesot kruten, weiderzeféieren? Ech géing dat op alle Fall eng ganz flott Saach fannen. Merci. Merci. Här Schäffen. Merci, Madame Buergermeeschter. Merci een, zwou Interventiounen. Also, ech si ganz frou, dass mer hei, mengen ech, bei deem Plan de gestion och ëmmer erëm eng Kéier d'Geleeënheet kréien, mat der Kommissioun a mat all den Interesséierte wierklech och de Punkt ze maachen, wou mer dru sinn. Ech muss soen, ech sinn immens dankbar, well mer eise Service Forêt vun der Stad Lëtzebuerg, déi maachen eng fantastesch Aarbecht an engem Risegebitt, an engem Domaine vun der Sylviculture, wou et awer vill Problemer ginn, well de Bësch einfach wierklech krank ass, si se, hu mer wierklech do eng ganz ambitiéis Roadmap ausgeschafft, fir wierklech de Bësch ze hëllefen. Niewent deenen 30.000 Beem, déi mer wëlle bis 2030 souwisou an der Stad och nach bäisetzen, ass einfach déi Roadmap do eppes, wat ganz wichteg ass an där Hinsicht. An dowéinst sinn ech ganz frou, datt ech spieren, datt ech hei awer d'Ënnerstëtzung vum Gemengerot hunn, fir dat heiten ze maachen. Dir hutt zwou Froe gestallt, Madame Gaasch. Déi eng ass iwwert d'RFI. Do ass et en effet, ech weess, ech mengen net, datt mer bis elo schonn, mir sinn nach net weiderkomm, datt mer elo schonn déi definitiv Décisioun hunn, mee mer sinn awer iwwert duerch de Conseil de Gouvernement schonn duerchgaangen. Dat ass scho mol déi ganz wichteg Etapp. An elo kucke mer, dass mer dat esou séier wéi méiglech ëmsetzen. Eng RFI, eng Réserve forestière intégrale, ass eigentlech fir déi Leit, déi elo net esou Connaisseur sinn, dat ass en Deel vum Bambësch, wou eigentlech virgesi gëtt, fir nëmme dran wirtschaften ze goen. Dat heescht, dee gëtt einfach ganz sécher op sech selwer belooss. Dann däerfen och keng Leit méi eragoen eigentlech, well et einfach soss ze geféierlech ass. Mee wat wierklech och fir de Bësch, fir deen, dass deen sech kann erneieren, ass dat eng extrem wäertvoll Fläch, well do wierklech d'Biodiversitéit extrem gestäerkt gëtt. An dowéinst ass dat och eppes, mir muss sinn do amgaangen ze kucken, ob mer vläicht kënnen awer iergendwou op engem Deel dovunner vläicht e gesécherte Léierpad maachen, fir och de jonke Mënsch an den Leit, déi interesséiert sinn, vläicht do och eng Méiglechkeet ze ginn, dat sech unzekucken, wéi dat evoluéiert, wann esou e Bësch einfach sech selwer iwwerlooss gëtt, fir sech do ze erneieren an där Hinsicht. Mee do hale mer Iech op alle Fall och au courant, wann dat ass. Dat ass ee vun deenen Deeler vun der Roadmap. An dann de Bois de chauffage, dat ass en effet, do hu mer opgehale mat der Collabor, well et u sech eng Geschicht war, d'Collabor huet dat ëmmer fäerdeg gemaach an da sinn d'Leit dat selwer an de Bësch siche komm. A mir hunn domadder e Problem, well déi Leit dee Moment oft net geséchert sinn, net an deenen, also dat ass eppes, mir mussen dat kucken, wéi mer dat kënnen nei organiséieren. Mee de Problem ass, mir hate bemol esou, datt eng Rëtsch Leit privat an de Bësch gaange sinn, fir do dat Holz sichen ze goen, ouni datt déi entweder, éischtens war et net gutt, wann déi mam Auto an de Bësch gefuer sinn, wat wierklech net soll esou sinn, an zweetens ass eben och eng e Sécherheetsaspekt, dass déi Leit dann oft, ech weess net, an den Turnschlappen do koumen an esou weider. An eis Leit sinn do, hunn do awer gewësse Sécherheetsustrengungen gemaach, déi mer do brauchen, wann se wëllen dat Holz do récupéréieren. Dowéinst, mir sinn amgaangen do ze kucken, wéi eng nei Léisung dass mer kënne maachen, dass dat doten de Leit och weiderhi kann zur Verfügung gestallt ginn. Mee et ass awer och eppes, wou mer wierklech och musse soen, dass et finanziell, Jo, do musse mer och kucken, wéi mer dat da finanziell kënne regelen an där Hinsicht, well et jo och dee Moment muss der Allgemengheet, da muss all Mënsch kënnen do seng Kandidatur stellen. An dat ass eben all déi Saachen, dat musse mer elo wierklech kucken, datt mer dat op iergendwéi uerdentlech Féiss setzen, dee Projet, an da kënne mer dat maachen. Sou, villmools Merci. Madame Gaasch, nach eng. Jo, just eng Nofro, Ass et net esou, datt se och d'Holz prett verkaf hunn? Mir hu Kouerte verkaf, mir hu Kouerte versteet regelméisseg, mee dat war dann eise Service Forêt, deen déi preparéiert huet. Mee hei mat der Collabo, dat war awer ëmmer, dass dat esou Brennholz, dat war eigentlech esou schlecht, also net schlecht Holz, mee dat war esou Holz, wat net an enger Kouert konnt gemaach ginn, wat einfach zesummegedroe ginn ass, wat aus dem Bësch erausgeholl ginn ass an där Hinsicht. Ech hu geduecht, Collabor hätt och bei d'Leit heem bruecht. Ech mengen net. Dach, ganz sécher. Bon, tant mieux. Mir kucken dat, ech kucken dat no an da kommen ech op Iech zréck. Ok, merci. Wa se dat gemaach hunn, tant mieux, da kann een dorop zréckkommen. Sou, ech dat, dës Kéier muss mer effektiv eng Approbatioun ginn oder eben och net. Ween ass mat deem Plang esou d'accord? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Unanimitéit. Sou, solle mer elo versichen, schnell bis zum Schluss ze kommen? Ech mengen, dat géinge mer an enger Zäit nach bréngen. Och zum Beispill den nächsten Octroi de subsides. Sinn dozou Wuertmeldungen? Et si lauter gudder, schéiner. Eng, eng, eng kuerz. Här Philippe, jo. Wann Der erlaabt, Madame Buergermeeschtesch. Mir hunn eng ganz Rei vu ganz flotte Subsiden, wou ech mengen, datt mer alleguerte wahrscheinlech déi wëllen och ënnerstëtzen. Mee et ass ee Subsid derbei, dee besonnesch an d'A spréngt, dat ass deen un de Comité Alstad, well dat ass e Subsid, deen eenzege Subsid vun all deenen, déi zum Vott stinn, dee sech mat engem patrimonialen an net mat engem kreative Sujet ofgëtt. Dat ass eng Initiativ vum Comité Alstad, fir beim 200. Gebuertsdag vum Staatsarchitekt Charles Arendt un deem säi Wierk ze erënneren. Als Staatsarchitekt huet hie matgewierkt beim Ëmbau vum Palais, bei der Extensioun vun der Chamber, der Vergréisserung vum ale Palais de Justice, dem Bau vun der Clausener Kierch, der Glaciskapell, der Synagog, Seminärskapell an eng ganz Rëtsch aner Privatbaute. Villes wou hien matgewierkt huet ass bis haut erhalen a charakteriséiert ons Stad als Haaptstad. De Charles Arendt gëtt och als Viollet-le-Duc vu Lëtzebuerg genannt, mat senge sëllege Restauratioune vum Dënzel, dem Veianer Schlass, awer och der Quirinuskapell. Seng vill net realiséierte Projete weisen, wat d'Ingénierie deemools am Bau hat kënnen leeschten. Et ass e flotte Projet, deen och an Zesummenaarbecht mam LUCA entsteet. Dës Kollaboratioun hëlleft nämlech och en aktuellen a méi e kritesche Bléck op de Charles Arendt seng Aarbecht ze weisen. Ech si frou, datt de Gemengerot dësem Projet zoustëmmt, schliisslech huet jo d'Stad Lëtzebuerg selwer eng Rue Charles Arendt op hirem Territoire. Merci. Voilà, ech mengen, dat huet ons och nach méi iwwerzeegt, fir déi Subsiden d'accord ze sënn. Ech stellen déi Subsiden zum Vott. Wien ass derfir? Wien ass dergéint? Wien enthält sech? Da komme mer op de Punkt 17, Congregatioun. Hei ass et just, gi mer en Avis, gi mer e favorablen Avis fir déi puer Punkten do. Stellen se zum Vott. Wien ass derfir? Also, wien ass d'accord, fir e positiven ze ginn? Wien enthält sech? Domat ass dat esou ugeholl. Dann den Office social, Vente vun enger Parzell. Gi mer och do en Avis? Si mer d'accord, fir e positiven Avis ze ginn? Jo, wien ass d'accord? Merci. Ass een dergéint? Enthält ee sech? Nee, Unanimitéit. Merci. Affaires judiciaires, sidd Der d'accord, datt mer eis Sue kënnen akloe goen, déi ons geschëlt sënn? Wien ass dofir? Wien ass dergéint? Wien enthält sech? Wonnerbar. Den 20 hate mer schonn. An dann nach Création de poste. Sinn dozou Froen? Wann net, da stellen ech se zum Vott. Wien ass derfir? Wien ass dergéint? Merci. Elo kënne mer nach fir d'Motioun nach awer kuerz drop zréckkommen, well am Fong, am Fong passt se jo bei dat, wat mer elo just diskutéiert hunn iwwert de Plan d'action de lutte contre le bruit a besonnesch an dem Kader vun dem Plan d'action de lutte contre le bruit provenant du Trafic aérien, dat ass jo ee vun de Punkten. Ween wëllt e kuerz vun Iech virstellen? Ah bon, pardon. Jo, entschëllegt. Tant qu'à faire maachen ech et. Mee jidderee kann natierlech schwätzen. Ech hat et schonn beim Dépôt gemaach, dat war am Mäerz, mengen ech. Mee ech mengen, zënter Jore gëtt an der Stad iwwert déi Problematik vun den Nuetsflich diskutéiert. D'Situatioun huet sech bei wäitem net verbessert. Schonn nëmme fir d'Joer 2023 ziele mer 2.553 Nuetsflich. Mir hate schonn eng Motioun 2012, hate mir och als Lénk deemools deposéiert. Si gouf och ugeholl deemools vum Gemengerot. Deemools hate mer festgestallt, datt 55.000 Leit dorënner giffe leiden. An der Tëschenzäit, mat. der Croissance och vun der Bevëlkerung si mer op 84.000 Awunner, notamment déi, déi och an den Aschleissgebidder liewen, dorënner och Gaasperech, Bouneweg, Hamm an Cents, déi si ganz staark betraff, déi dorënner leiden. Ech brauch net dorop anzegoen, wat de Kaméidi, deen d'Nuetsflich verursaachen, op Dauer Schied op d'Mënsche verursaachen, zemools och op kleng Kanner, déi riskéiere laangwiereg auditiv Problemer ze hunn an dat ka sech och herno op hir Léierkapazitéit zum Beispill och reflektéieren. Mee net just natierlech kleng Kanner, mee déi zemools. Mir wëssen och, datt dës Motioun jo net a Kontradiktioun mat der Politik och vum Schäfferot ass. Mir sinn eis deem bewosst als Gemengeréit. mengen ech, mir all gi regelméisseg och, an dat och zu Recht, vu Bierger kontaktéiert, fir datt sech eppes an deem Dossier beweegt. Nuetsflich tëscht 6 an 23 a 6 Auer moies si jo net komplett verbueden, do ginn et jo och Derogatiounen. Allerdéngs wësse mer jo all, datt déi Derogatiounen net méi respektéiert ginn. Dat limitéiert sech och net just op d'Cargolux, mee op de Persounentransport. De Problem ass jo och nach deen, datt ëmmer méi Flich grad esou eng Véierelstonn virun 23 Auer ukommen an da musse se dann och landen. Et gi Stied, déi et fäerdeg bréngen, dat an de Grëff ze kréien, Zürech notamment, wat jo kee klenge Flughafen ass, ech mengen esou eendeiteg méi grouss wéi eisen. Dofir ass et och wichteg, bon, virdrun hu mer driwwer geschwat, datt d'Stad och iergend eng Kéier endlech an der Aarbechtsgrupp Aéroportuaire gëtt, mat agebonne gëtt. Also déi Motioun, déi fuerdert ganz einfach, datt d'Stad erëm eng Kéier matdeelt, dem Mobilitéitsministère matdeelt, datt se hiren strikte Refus ouni Derogatiounen, also datt se hiren strikte Refus vun Nuetsflich ouni Derogatiounen matdeelt, datt mer och der Meenung sinn, datt weiderhin och déi Penalitéiten, déi erofgesat goufe viru Joren, datt déi erëm eendeiteg méi eropgesat ginn, fir datt se, fir datt se ofschreckend awer och wierken. Also de Stat muss seng Aarbecht maachen. Et ass eng Demande eben erëm eng Kéier iterativ, datt d'Stad bei de Stat intervenéiert. Vläicht muss een och eng Kéier an der Chamber doriwwer diskutéieren, dat ass eng aner Fro. Ech weess, datt och an der Kommissioun gouf gesot, et ass u sech superfétatoire, vue datt mer eppes fuerderen, wat d'Stad mécht. Mee ech sinn awer der Meenung, datt een awer en Zeeche ka setzen, wa mer se all giffen zesummen unhuelen, wa mer där Meenung och sinn. Merci. Merci. Ech kann ech direkt dem zoustännege Schäffen d'Wuert ginn. Oder wëllt nach en aneren? Jo? Okay. Här Weidig an dann d'Madame Gaasch. Jo. Jo, ech wollt just soen, ech war an der, op der leschter Assemblée générale vum Syndicat zu Hamm an ech war deen eenzegen vum ganze Stater Gemengerot, deen do war. An do hu se och geschwat iwwert déi Problematik. Dat heescht, ech géif schonn d'Leit, déi sech elo derfir asetzen, ech géif et gutt fannen, wann Der dann och géift an Interesseveräin, zum Beispill och vun de Leit, déi halt zu Hamm wunnen, goen an hinnen nolauschteren. A wat se gesot hunn, si sënn halt an Interaktioun mat der Luxair an och mat der Cargolux. Si haten och Meetinge mat deenen. A si hu fonnt, datt hatt d'Leit méi konstruktiv waren ewéi soss. Dat heescht, ech mengen, datt et och wichteg ass, datt een dat net soll vergiessen, datt halt déi Interesseveräiner och Kontakter hu mat der Luxair a mat der Cargolux an datt och halt duerch dee Wee eppes ka passéieren. Merci. Merci, Madame Gaasch. Jo, merci. Also, ech war net op där Reunioun vun deem Interesseveräin, mee ech hunn natierlech och Kontakt mat de Leit. Et ass och net just Hamm, mee do sinn natierlech och aner Quartieren, déi betraff sinn. Dobäi wollt ech och kuerz soen, dat hu mer virdrun net gesot beim Avis vum Kaméidi, mee do waren och verschidden Interesseveräiner, déi do hiren Avis dozou ginn hunn. wou ech ganz frou sinn, dass mer als Stad Lëtzebuerg och eng Äntwert drop ginn hunn an och do de Kontakt halen, well ech mengen, dass do verschidden Awunner och et ganz wichteg fannen, net nëmme fir kënnen eppes ze soen, mee fir och e Retour ze kréien. De Kaméidi vum Flughafen huet en Impakt. Ech hat virdrun och scho gesot, do déi ganz Leit, déi highly sleep deprived sinn, do sinn der eng Partie dovunner, wou dat och vum Flughafe kënnt, an dat sinn déi faméis Nuetsflich. Ech denken och, dass et eis Kompetenz ass, well et awer eis eis Biergerinnen a Bierger impaktéiert. An et ass virdru schonn ugeschwat ginn, et war och rezent an der Press, dass ëmmer ganz vill Arrivéeë fir kuerz virun 11 geplangt sinn, well déi dann net all virun 11 ukommen a wat da mécht, dass der do awer eng ganz Partie dono ukommen, wat mat System dee Moment ass. Et kann natierlech sinn, dass emol e Fliger Verspéidung huet. Et seet och dann keen, dass deen net dierft landen. Mee wann et ëmmer erëm mat System geschitt an do effektiv en Impakt op déi Leit huet, déi do ronderëm wunnen, déi dat matkréien, kënne mer dat net gutt fannen a mir sinn deemno ganz d'accord mat där Motioun. Merci pour la parole. Je souhaite tout d'abord rappeler que le CSV prend très au sérieux les nuisances sonores liées au trafic aérien et leur impact sur la qualité de vie des riverains. Le repos nocturne est essentiel et nous avons toujours défendu un équilibre entre la protection des habitants et les besoins de développement économique du pays. D'ailleurs, ce n'est pas nouveau. En 2012 déjà, notre parti avait déposé une motion claire sur le sujet. Nous avions alors réaffirmé notre opposition à une ouverture totale de l'aéroport 24 heures sur 24, tout en soutenant le principe d'un couvre-feu. Nous avions demandé des contrôles renforcés, un suivi précis de l'évolution du trafic nocturne et une flexibilité limitée uniquement pour les avions modernes moins bruyants. Autrement dit, nous avions toujours défendu une approche pragmatique, équilibrée et cohérente. Depuis, deux compagnies nationales ont considérablement investi dans une flotte plus modérée, moins bruyante et plus respectueuse de l'environnement. La rapidité et les altitudes de décollage ont été ainsi changées afin de causer moins de nuisances. Aujourd'hui, la motion de Daylink ne nous semble pas apporter de valeur ajoutée. Pourquoi Premièrement, les restrictions existent déjà. L'aéroport du Luxembourg est fermé entre 23h et 6h du matin. Les dérogations sont exceptionnellement encadrées et assorties de taxes importantes pour empêcher tout abus. Deuxièmement, un plan d'action bruit est déjà en place et il est en cours de révision par l'administration de l'environnement et les autorités compétentes. La motion redemande donc des choses qui ont déjà été traitées, qui sont déjà traitées. Troisièmement, n'oublions pas le rôle essentiel de l'aéroport dans notre économie nationale et locale. Plus de 6 500 emplois directs et indirects, un secteur logistique stratégique pour le Luxembourg et une concurrence internationale forte. Les aéroports voisins de Liège, Anne ou Amsterdam sont ouverts 24 heures sur 24. Si nous imposons des contraintes supplémentaires qui existent déjà dans les faits, nous risquons de fragiliser inutilement notre compétitivité. En conclusion, le CSV reste cohérent avec la position qu'il a défendue depuis plus de dix ans. Oui, il faut protéger le repos des habitants et limiter les nuisances sonores. Oui, il faut renforcer la transparence et le suivi du trafic de nuit. Mais il n'est pas utile d'adopter une mention redondante et purement symbolique. C'est pourquoi, tout en réaffirmant notre attachement à un couvre-feu équilibré et au respect des riverains, nous ne voterons pas en faveur de cette motion. Je vous remercie. Merci. Pardon. Äh, Här Radu. Ech profitéieren dann och, fir e Wuert dozou ze soen. Effektiv, ech si scho laang am Gemengerot an ech wor nach schonn e puer Joer virdrun, ier ech am Gemengerot wor, op Wahlversammlungen a bei Biergerversammlungen. Effektiv, den, de Sujet vum Kaméidi vun Flughafen ass säit 30 Joer, mengen ech, e Sujet a vill Leit, déi nach méi laang da wor, warscheinlech scho, scho vill méi laang. Dat wëllt awer net soen, datt ee sech natierlech net mat där Fra, mat där Fro soll befaassen. Ech hunn eng Kéier déi, déi, ech soen, de Witz gesot, et wär, ech, fir mech kënnten d'Fligeren esou laang fléien, wéi se wéilten, och an der ganzer Nuecht, wa se kee Kaméidi géife man. Mee dat, dat wor natierlech e bëssen e Witz à l'extrême. Mee do hannendrun wollt ech soen, datt dat, an dat ass och dat, wann ech, wat aner Stied maachen a gemaach hunn, ass ze soen, mir erlabe bis esou vill Auer Fligeren, déi déi dote Lärmnormen anhalen, zum Beispill Genève an och Zürech. Dir hutt virdrun Zürech erwähnt, ech hu just eng Kéier nogelies, ech ginn elo net an d'Detailer eran, mee déi hunn ganz aner Fluchzäiten, wéi wat den Här Wagener virdrun hei gesot huet, well effektiv do kann een och, wann, also bis 23, mengen ech, ass et, Jiddwereen, an dann zwëschen 23 a 24, wann d'Fligeren net esou vill Kaméidi maachen, kënnen se nach landen. Och déi, an och déi Flughäfe Genève an Zürech hunn Ausnamen, wann d'Fliger Retard hunn, souwuel bei der Landung wéi och beim Start. An dowéinst mengen ech, wa mer, wa mer déi Diskussiounen hei wéilte féieren, wa mer mengen, mir wäeren derzou kompetent, wou ech awer mengen, datt mer et am Fong net sinn an d'Regierung soll sech deem Sujet unhuelen, mee gläichzäiteg mengen ech, muss d'Diskussioun awer detailléiert gefouert ginn, wéi vill vun deenen Zuel vu Fliger, vu Vollen duerch Retard kommen bei der Landung oder beim Start. An do ginn et Retarden, déi onofhängeg si vun der Fluchgesellschaft. Ech sinn e puermol geflunn dëse Summer, also d'Luxair hat all Kéier op all Vol, wou ech wor, wor et moies an owes all Kéier Retard. Natierlech landen se owes dann ze spéit. Dat ass net gutt, mee mir mussen se awer heem komme loossen. Mir wëllen och net, datt d'Leit dann herno iergendzwousch soss an Europa sëtzen an d'Nuecht musse verbréngen. Dofir, mir mussen ons Fligeren och kënnen heembréngen. Mee, an dofir musse mer Verständnes dofir hunn, och do musse mer awer zielen, wéi vill där Fligeren et sinn. An dat nämmlecht, meng ech, zielt awer och fir, fir, fir d'Cargosaktivitéit, wou mer awer, meng Virriedner, d'Madame Polini huet gesot, wéi wichteg dat awer ass, ass fir onse Finanz-, fir onse Wirtschaftsstanduert. Fréier huet d'Cargolux Sue verluer, entretemps verdénge se Suen an si beschäftege Leit. Dofir mengen ech, muss een och do pragmatesch sinn an, A kucken, datt se, wann, wann et noutwenneg ass, datt se nues, an déi kréie jo Ausnahmebewëllegungen, déi sinn da motivéiert. An ech mengen, dat ass och, och do muss een zielen, wéi vill et där sinn a firwat. An an Zukunft eben och Fligeren asëtzen, déi Lärmnormen anhalen, déi fir e City Airport verträglech sinn. An ech mengen, et ass nëmmen esou, wéi mer kënnen d'Virstellung vun an an d'Liewensqualitéit vun onse Bierger an Aklang bréngen, awer och mat den mat den Ufuerderungen, déi am Fong onse Wirtschafts a Finanzplaz huet, well mir mussen, a mir sinn och nach eng europäesch Capitale, mir mussen erreechbar sinn, mir mussen e Flughafen hunn, deen deen dee fonctionnéiert, dee wettbewerbsfäeg ass, dee Sue verdéngt an deen effektiv am an der an der Groussregioun seng seng Nummer eent Plaz ka behalen. Villmools Merci. Merci och. An da géing ech als Ofschloss, kréinenden Ofschloss, dem Maurice Bauer d'Wuert ginn. Merci villmools, Madame Buergermeeschter. Villmools Merci all den Intervenanten. Merci och dem Auteur vun der Motioun, dem Här Wagner, fir d'Motioun eranzehuelen. Ech mengen en effet, an Dir hutt et selwer jo ugedeit, Se ass eigentlech superfétatoire, well et eigentlech eng Position constante ass vun dëser Stad, fir dat eigentlech ze soen, wat Dir och hei frot, nämlech mir maachen et, oh dach, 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 dat ass awer elo hei an deene meeschten Interventiounen ass, dat ass an de meeschten Interventiounen awer ganz kloer komm, dass mer net wëllen hunn, dass eng Augmentatioun vun deem Trafic do kënnt, mee dass mer eben awer och ëmmer mussen d'Ofweiung mat den ekonomeschen Interesse vun dem Land an der Stad och maachen. An dowéinster ass et fir eis net elo, mengen ech, den opportune Moment, d'autant plus wou, an dat ass eppes, wou elo Dir net derfir kënnt, Dir hutt Är Motioun eragereecht zu engem Moment, wou en effet de Plan contre le bruit nach net public war. Dat heescht, haut gesäit een awer, dass hei wierklech och eng ganz oppen an transparent Aart a Weis gemaach ginn ass vun der Administratioun. Et muss een och soen, dass déi meescht Leit, déi am Moment mat der ANA ze dinn hunn, soen, dass d'ANA vill méi oppen ginn ass, fir nozelauschteren. Si sinn, si hu jo och schonn eng Charte ausgeschafft, souwuel mat der Cargolux wéi eng mat der Luxair, déi zwar eréischt d'nächst Joer a Kraaft trëtt, mee wou se wierklech och probéieren, wierklech hei de Phänomen méi an de Grëff ze kréien. An dowéinster, mir hunn elo och eis jo engagéiert an eise Projet de plan d'action contre, de lutte contre le bruit, fir wierklech och ze insistéiere bei der Administration de l'environnement, fir dann och an déi Aarbechtsgruppen ze kommen, wou mer dann an och an der Déngens aéroportuaire, an dee Groupe de travail aéroportuaire eranzekommen, fir dass mer wierklech och do kënnen als Stad Lëtzebuerg mat eisem ganze Poids intervenéieren an dass mer och géife proposéieren, einfach elo dës Motioun vläicht net unzehuelen, mee awer och eng Entrevue bei der Ministesch ze froen, fir wierklech dat heiten och ze klären, wéi mer do kënnen, si gewëllt ass a wéi mir dee Moment do kënnen zesummeschaffen, fir déi heite Situatioun am Intérêt vun de Biergerinnen an de Bierger vun dëser Stad an awer och am Aklang mat den Interessen, déi all Mënsch awer och hei huet, fir déi Situatioun do ze klären. Dowéinster géif ech proposéieren, dës Motioun net unzehuelen. Merci. Ech stellen dofir déi Motioun zum Vott. Ween ass fir déi Motioun? Ween ass géint déi Motioun? Domat ass déi Motioun net ugeholl a mir hunn et fäerdeg bruecht, Punkt véierel vir siwe. Jo, ech géing awer, jo, pardon. Ech géing awer do wierklech bieden, Dir wësst jo souwisou, wéi et geet, Se geet fir d'éischt an d'Kommissioun. Naja, eeben, kënne mer dat do dann net awer wierklech am Oktober mathuelen? Well elo wollt ech just soen, véierel, mir hätten et elo fäerdeg bruecht, véierel vir siwen, awer dee grousse, grousse Prang, nee, entschëllegt, mee mir huelen et, a mir huelen et doudsécher en Don, am Oktober mat an da kënnt Der se presentéieren. An dann, well hei leeft jo elo näischt fort, mee mir, mee mir kommen. Här Benoy, Dir waart ëmmer déi, déi sot, awer spéitstens um véierel vir siwe musse mer ophalen. Bon, wann all d'Kollegen domat d'accord sinn, dann ass et. Bon, ech héieren net. Här Benoy presentéiert se. Villmools Merci, Madame Buergermeeschter. Jo, mir hunn eng Motioun deposéiert, fir dass d'Stad Lëtzebuerg giff an d'Allianz vun de Gemenge géint d'Verlängerung vun der Lafzäit vun der Zentral vu Cattenom antrieden. Eppes, wat engersäits an der an der Traditioun ass vun der Stad Lëtzebuerg an anerersäits och elo schonn iwwer 30 Gemenge gemaach hunn. Mengen, et wär awer just gutt, wann e puer Leit mer nach géifen nolauschteren, well soss ass et den, soss ass den, den Exercice awer iwwerflësseg, soen ech just. Merci. Ech hat gesot, dass et eng Motioun ass, wou et drëms geet, dass d'Stad Lëtzebuerg géif an d'Allianz vun de Gemenge géint d'Lafzäitverlängerung vun der Atomzentral vu Cattenom sech do géif an déi Allianz mat eragoen. Dat ass eppes, wat an der Traditioun vun der Stad Lëtzebuerg ass, dass mer eis géint de géint Cattenom wieren. An et ass och eppes, wat am Moment am ganze Land an de Gemenge passéiert. Et si schonn iwwer 30 Gemengen, déi an déi Allianz bäigetruede sinn. An dofir giffe mir mengen, datt et och ganz gutt wär, datt d'Stad Lëtzebuerg dat giff maachen. 30 ass de Stand, deen aus engem Zeitungsartikel aus dem August war. Ech ginn dervun aus, datt et der mëttlerweil ganz vill méi waren. Wann ech soen, datt et an der Traditioun ass vun der vun der Stad Lëtzebuerg, dann wëll ech Iech drop hiweisen, datt et am Joer, datt de 25. Mee 2020 deen heite Gemengerot eng Motioun vu mir ugeholl huet, wou et drëms gaangen ass, fir sech ze wiere géint en Endlager, wou et ëm Atomdreck gaangen ass an der Belsch. Do huet de ganze Gemengerot, wéi gesot, eng Motioun vu mir hei ugeholl, déi mer awer nach liicht ugepasst hunn, mee déi dunn awer ugeholl ginn ass. An schonn am Joer 2011, deemools war ech nach net am Gemengerot, do gouf et och eng Motioun, déi hei deposéiert ginn ass, déi unanime ugeholl ginn ass. Dat war kuerz no dem Accident vu Fukushima, wou kloer gesot ginn ass, dass d'Stad Lëtzebuerg sech giff engagéiere géint d'Cattenon, alleguerten d'Moyene giff notzen derfir, dass se sech och aktiv giff an der nationaler Plattform géint d'Atomenergie asëtzen an esou weider. Déi gouf, wéi gesot, unanime hei ugeholl, nodeems den deemolege Buergermeeschter och e puer Ännerunge proposéiert hat, genausou wéi d'Madame Polfer och e puer Ännerunge proposéiert hat bei menger leschter Motioun. Superfétatoire ass déi ganz Motioun trotzdeem net, well se en aneren Objet huet, nämlech den Objet, dass d'Stad Lëtzebuerg, wéi gesot, géint d'Lafzäitverlängerung ass vu Cattenom an eben där Allianz vun de Gemenge sech engagéiert. Dat Ganzt, well Lëtzebuerg, wéi gesot, ganz kloer an hirem ganzen, an hirer ganzer Aart a Weis ze fonctionnéieren, kloer seet, datt mir géint nuklear Energie sinn a kloer op erneierbar Energien an d'Energieeffikassitéit eis setzen, datt mer och wëssen, datt mer et eng, datt de Reakter vu Cattenom wierklech alles anescht ass, wéi datt et do net giff Dysfonctionnementer a Problemer ëmmer erëm ginn, an dass en um Enn vu senger Lafzäit ass, eben dofir fir sech derfir anzesëtzen, géint déi Lafzäit verlängeren. Wëssend och, dass mer net wëssen, dass net kloer ass, wéi ee mat den Déchets nucléaires kann ëmgoen, wëssend och, dass duerch d'Atomzentral vu Cattenom d'Waasser an der Musel méi waarm ass, an wëssend och, datt d'Regierung de Plang huet, fir iergendwann eng och eng Waasseropbereedungsanlag dohinner ze bauen, direkt nieft déi nieft déi Zentral, wëssend och, datt et alleguerten d'Etüden an d'Exempelen och kloer soen, datt wa mer mat den erneierbar Energien plus Energieeffizienz dat och ganz gutt esou hikréien. An deem Sënn villmools Merci, dass Der mer déi puer Minutten nach ginn huet. Ech giff mer mech freeën, wa mer gären och mat Adaptatiounen un där Motioun, fir dass jiddweree kann dermat liewen, mee dass mer an der. d'Traditioun vun der Stad Lëtzebuerg, an ech hunn Iech virdrun zwee Beispiller vun enger Motioun, vu Motioune genannt, déi an deem Gemengerot hei unanime ugeholl gi sinn, och déi heite Motioun giffen unhuelen an dass mer giffen als Stad Lëtzebuerg alleguerten deene Gemengen, déi schonn an der Allianz sinn, giffe bäitrieden. Villmools Merci, Madame Buergermeeschter, a villmools Merci, léif Kolleegen, dass Der nogelauschtert hutt. Merci och, Här Benoy, dat war ganz tiptop. Déi geet also, déi geet also, déi geet also an d'Commission de l'Environnement an dono kënnt se heihinner zréck fir Diskussioun. Sou, ech wollt Iech just elo nach eng Kéier drun erënneren, datt mer eis jo hoffentlech den nächste Freideg hei gesinn um géint eng Auer, géint eng Auer, mee scho virdrun kommen aner, déi déi Gäscht, déi bei dem, déi am an der Chamber och sënn, dat heescht den hollännesche Kinnek, de belsche Kinnek mat hirer Famill an hiren hiren Héritieren an d'Geschwëster vum Grand-Duc, déi kommen allegueren hei mat heihinner. De Gemengerot gëtt herno, wann den neie Grand-Duc kënnt, dee gëtt den, de ganze Gemengerot gëtt dem neie Grand-Duc virgestallt a geet dono natierlech, dat kritt Der gewisen, op der Tribün. Voilà. Ech hoffen nëmmen, ech mengen, et ass alles organiséiert, et ass just eppes, wou mer den Daum net drop hunn, dat ass um Wieder. Ech hoffen nëmmen, datt d'Wieder iergendwéi e bësse matspillt. An dann deen aneren Dag, Dat ass jo dann e Samschdes, do ass dee groussen, do ass op der Rouder Bréck, iwwert déi mer jo elo scho genuch geschwat hunn, dat gëtt net vun der Stad Lëtzebuerg organiséiert. Mir organiséieren, also mir hunn, mir sinn um Glacis, do ass eng Tribün, déi ass iwwerdeckt. Mir hunn och fir jiddwereen e Coussin an eng Decken. Dat heescht fir e Samsdeg den Owend, well ech sinn dat gefrot ginn, wéi soll een, wat ass do un, also komm mer kucken do wéi e Wieder et ass an do dech just virun allem waarm un, well et dauert laang. Ech mengen déi, déi do sëtzen vun hallwer 8, 8 Auer un, déi gesinn alles wat leeft op dem, op der Rouder Bréck, gesinn do op Schiermen dat. Op Schiermen an dann wäert de richtegen Concert, also de richtegen Concert, all déi aner sinn och richteg, hein, mee de Concert, dee wäert dann esou géint 10, 10 op 10 ufänken an dauert annerhallef Stonn. A just virdrun war nach d'Droneshow iwwert dem, iwwert dem Kierfecht. Fir Iech ze soen, et wäert awer laang, also et wäert awer daueren an dofir. Dot iech waarm un. A fir déi, déi dann dono vläicht ze kal sënn an déi wëlle bougéieren, dono ass Party vam DJ Noisy. Mee do ginn, do ginn d'Invitéen, déi Royals, déi dann do sënn, fort a mir maachen, wéi mer wëllen, esou wéi een et, esou wéi een et dee Moment spiert. An Dir krut, wéi et schéngt, jo gëschter och geschéckt, datt de Parking Robert Schuman, also datt de Schuman op ass. Mee den Parking, ech war selwer erstaunt, muss ech soen, well de Parking ass zwar op, mee Dir musst awer nach gesot kréien, wéi Der dohinner kommt, well iwwer, Dir kënnt net iwwert de Boulevard de la Foire kommen, et muss een also schonn vun uewen, vun uewen oder vun ënnen erëm dohinner kommen. An den Tram, dee fiert nëmme bis hallwer 6 Bis op d'Place de l'Étoile, also deen, dee vu Bouneweg oder esou kënnt, bis hallwer 6 kënnt ee bis op d'Place de l'Étoile an dann ass ee och relativ schnell do uewen. Voilà, fir all aner si mer nach ëmmer do, mee ganz schéinen Owend an eng schéi Woch a wa mer kënnten eppes maachen, da géinge mer et jo maachen, fir schéi Wieder ze kréien.